Тарскай бэйэтин Үтүө күннэн буолтун, күндү Саха сирин олохтоохторо, күндү спорду таптааччылар уонна көҥүл тустуук фанаттара, ол курдук оттон Саха көрдөрөр онно компания каналыгар эһиги Мээх Хаҥас кииниттэн Аллараа Бистээхтэн быһа биэриини көрөҕүт. Бүгүн манна оттон Парус олус кырыһыбай спортивнай дыбарыстан биһи көҥүл тустууга республика чемпионата Николай Тарскай сырдык кэриэһигэр сырдык аатыгар ыытыллар. Дьэ олус үчүгэй уонна тэрээһиннээх, оннуттан олус кырыһыбай хамсаныылардаах көҥүл тустууттан быһа биэргэ таххабыт иһинин бүгүн бииргэ үлэлэттэр спортивнай комментаторда Дьулустан Захаров уонна Александр Посельскай. Үтүө кэһэнэн, үтүө кэһэнэн икки күнү укту диэххэ 293 бөҕөс 29 хамаандаттан да күн көрүстүлэр уонна бүгүн биһини битэр 10 ыйаһаҥҥа бастыҥнары билиэхпит 2021 сыллаах Саха сирин хаҥа чемпионнарын. Оннук оттон кыдьык даҕаны үс көбүөрүнэн бэһээ бүгүн олус интэриэһинэй уонна тыҥааһыннаах эрбии биитин курдук тэбис тэнниҥҥэ бырахсыылардаах киисилэри көрдүбүт, халбархай хамсаныылардаах бүтэһик күннэргэ ыраас уурааһыннаах, онуттан хотторон иһэн кыайыылары эмиэ барытын көрдүбүт. Онуттан бэйэ караңгыда ортон эһиги бу биһиги Ньурба улууһун аҕа баһылыгын уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун аҕа баһылыгын ону таһынан аатырбыт тустукпут Василий Гоголевы көрө олороҕут. Онтон манна олус элбэх таһымнаах да дьоннор кэллилэр. Бу манна наһаа элбэх көрөөччү кэлэн толус толору гына залы толорон кэбистилэр. Маары онтон күрэхтэһиибит төрт чаастан буоларыттан үс чаас курдук толус толору зал. Оттон манна хаамый оттон биһиги киисини элбэх киһи билин кэтэһэ олорор буохтаах ол курдук Виктор Рассадин уонна Станислав Чебановой күрэхтэһиибит хаамый бүтэһик хамсыһыта буолуоҕа. Ол курдук оттон программаны билиһиннэр булахха 125 килеттен саҕалыахпыт 125, 97, 92, 86, 79, онтон дьэ 57, 61, 65, 70 уонна хаамый бүтэһик түмүктүүр хапсыһы 74 киилэҕэ буолуоҕа. Ону отто билин манна элбэх баай фанаты көрүстүм, элбэх баай дьэ киһини көрүстүм, хаддар миигин бары бардым билэр киһи курдук дьэ ый ый ыйт булаллар. Дьулустан Станислав кыайырду, Виктор кыайырду, Петр Константинов кыайырду, Дьулустан Федотов кыайырду дииллэр. Онтон мин туох диэн кыһым суох, биһиттэн кырадык анализтаан ырытан эрэ көрүөхпүтүн сөп курдук Механавар, Механавар да 74 Виктор Рассадин да бу Станислав Исевнобоев олох убай-убай курдук киирэн элбэх албастары оҥортулаан кэтэһэн манаһан туллакка тустара буолуо. Оттон Станислав Сибиновоев дьэ бу Виктор Рассадин албастарын бардын өтө көрөн, оннотон атахха киирэригэр үчүгэйдик көмүскэнэн обратнай албастары үчүгэйдик туһунан оҥордоҕуна дьэ туох баар буолан хаалан сөп. Дьэ, оннук онтон интрига хас биирдии ыйааһыҥҥа барбыта. Оннооҕор 125 килоҕа ким Никита Хабаровту, Эдуард Максимовту кыайар диэҥҥэ билин билиҥҥи туругунан ким да эппиэти билбэт. Онтон күнүс даҕаны уота чалхатык таҕыстылар 125 килоҕа неделя наатыгар 10 күн аннаатыгар бу Эдуард Максимов Миндешвили күрэхтэһиитигэр улахан дьоҥҥо бу 125 килэ финалга тахан тустубута ол эмиэ элбэҕи этэр. Оттон Никита Хабаров манна тирек көрсөн бэһэ бүгүн дьэ абытайдаах уолтары кыайталаан курдук Евгений Алексеевы, Андрей Ароновы барыларын дьэ кыайталаата. Ол курдук оттон Кузьма Сивцев курдук норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара бүгүн медаль киирбэт. Онтон Евгений Алексеев медаль туста тахсыбат. Иннигинэн Андрей Аронов бу 125 кило быһа кыайыыны ситиһэр. Оттон тоҕо хэттэ кинилэри кылгастык кэпсири кулахпытына манна команда капитана биһи Кеп диэн отон ааттыыбыт. Кеп диэн отон хадара норуот онук диэн ааттыыр буолла бу Ньургун Сергей Никоники Саха Республикатын сүбэлдем командатын капитана тон Ньургун Сергин олус үчүгэй тустан манна барыларыттан олох биир төбө биир икки төбө үрдүгүн көрдөрдө онотон барыларын уонна олохсаанынан кыайталаан финалга таҕыста кинини утарыттан эдэр кэскиллээх Чурапчыттан Никита Софронов тахса киисэ тахсасаат олору кини туста таххыбат буолбут. Ота кини путевкатын ылла, дьыалатын оҥордо. Иннин оттон Ньургун Сергин быһыт кыайыыны сорунууга. Манна оттон тоҕо хэтигилэ интрига оттон Сергей Семенов уонна Никита Валеев дьэ киирсилэр. Интрига буолууга. Боросу медаль иһинити. Боросу медаль туһуга. Онтон 92 килоҕа, 92 килоҕа дьэ икки Бүлүү Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ дьэ Игорь Софронеев ону таһынан Нам уонна Нам уонна Үөһээ Бүлүү Олгомото иккиэн Бүлүүгэ күн сирин көбүт уолаттар Игорь Софронеев уонна норуоттар икки ардыларынан кыластаах спорт маастара, эдэрдэр ортолоругар Европа үрүҥ көмүс призера, Азия континенын икки төгүллээх призера Иннокентий Иннокентьев тахханнар дьэ бүгүн күөн көрсүөхтэрэ, онтон сытыы хапсыһыыны оҥоруохтара. Тоҕон Аҕа алты кинилэргэ. Оттон дьэ, Оо, манна дьэ. элегальдьытын тустар, ырааханытан бырахсар, прогибтары оҥортулуур, онтон бэһэн күттүбүгүнэ хаамыы элбэх кырыһой бросоктары оҥортулаабыт Револий Самсонов киириэҕэ уонна кини утары ким киирэр Кини утары оттон Лампочка. Герман Осинов. Ону маны норуокка еще батык аттаабыттар эбит. Бу финал лампочка кыйырды, бестилет кыйырды. Лампочка, лампочка тыгарду, бестилет ытарду Да, оннук кисти болар. Абытай кисти болуга. Отто мен ханавартын манна Герман Осинов кыйара. Хэтте 15 бырыһым була. Отон улахан дьарыкка сбордары хайаларга сылдьыбыт киһиттэн ари. Онто биэрэ технада Герман Осинов хаамы тустар хыллара кини хэтте 14 кило кисер эбит булана Революция суна хаамы дьэ муҥутаан тустууту яһана 6 кило болар. 6 кило ха. Онон ити курдук балаһанины этер буллахтана ини курдук отта хэтте 19 кило мана дьэ вечный финал да. О, манна буолаттар бу. Тимур Николаев уонна Константин Власов. Онно. Кэлин сылларга ити уолаттар олох эри-дэхси тусталлар. Бэйэн сэттэ килоттон Петр Копылов улахан мастер утары Россия сүүмэрдэммит командатын чилиэнин утары дьэ эдэркээн Сунтаар уола Лев Павлов туох утарсыны оҥорор биһи бүгүн көрүөхпүт. Бэһэтон Лев Павлов үчүгэй уолтары утуу субуу кыайталаан полуфиналга Айсен Винокуров курдук күүстээх бөҕөһү кыайан дьэ элбэх киһини сөхтөрдө. Элбэх киһи дьэ бу билигин Лев Павлов биһи тустуу инникитэ эбиттэн бэһэ элбэх киһи суруйсарын көрдүм. WhatsApp нөҥүө интернет ситиминэн. Онтон бүгүн Лев Павлов кырдьыктыы дьэ улахан экзамены ааһыаҕа Петр Копылов салтатыгар 6-11 килота Дьулус Федотов. Дьэ бу серияҕа иһэр опытуотан контуэптер биристэрин Мендешвили бириһин кыайда. Мендешвили бириһин кыайарыгар орто кини Россия аан дойду күүстээх боостарын кыайтылаан дьээрлээтик бастаата. Уонна кини утарыттан биһиги биир эмэ хаамы эрэлбит Петр Константинов киириэхтэрэ. 6-15 килоттон кылгастык этэрэ буоллахпытына ыйа ааспыт Тарскай кыайыылааҕа Семен Владимиров Тааттаттан уонна кини утары Европа континенын призера билиҥҥи туругунан Польшаттан тустар Сахабыт Республикатын биир хаамай тарбахха батынан тустууга Эдуард Григорьев тахан киисиэхтэрэ хэттон килэҕэ дьэ бу эдэр уолтар Константин Коврудов уонна Айсен Потапов. Айсен Потапов төһө да эдэр сааһыгар кини номнуо республика кыайыылааҕа буолан баран дьэ. Оннук. Хэттон төрт килэҕэ оо деттон Куркаттан быһа күрэхтэһии биир хаамы главный афишата этэ. Ол курдук оттон Станислав Сибинобоев уонна Виктор Рассадин көбүөргэ тахханнар бүгүн хаамыы бүтэһик паарынан киирсиэхтэрэ. Күрэхтэһииттэн барыта биир көбүөрүн тыллыга, ортоку көбүөргэ, онон дьэ көрөөччүлэр тугу да сүтэрбэккит, тугу да куотарбаккыт. Оннуга. Дьэ, биһиги Петр Тимофеев Хаҥаластан тахсан эрэр. Кини утары Леонид Попов Таатта тылы талах курдаах уола. Ото бэһэ Петр Тимофеев олох олус эмоциональный хапсыылары оҥордо. Кыайа-кыайа. Полуфиналга тустубута. Полуфиналга тахан тустубута. Кыайа-кыайа ыһыы-ыһыы. Онуттан олох киһэҕэр диэри тустан бу Петр Христофоров Петр Тимофеев олох үчүгэй киисэлэри оҥортулаан оттон биһи харахпыта хатанна. Бу оттон мин наар бэлиэтии көрөбүн куруук улахан күрэхтэһиигэ буоллун, хапсаайга буоллун наар төрдүс миэстэ буолар. Онтудан дьэ бүгүн адьытын наада. Оттон дьэ Леонид Попов диэн Леонид Попов Таатта биир күүстээх тустууга буолар. Дьэ уолтар киирэн эрэллэр, киирэн хапсаһан көбүөр турунан кэбистилэр. Уруоһунан, уҥуоҕунан арый даҕаны Петр Өндөс эбит. Тимофеев арый улахан курдук Марын оттон Ленин Попов хотторон иһэн бүтэһик күндээҕэр киһитин араастык уран кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Онон дьэ көрүөххэйиҥ. Оттон Леонид Попов уонна Петр Тимофеев ыйааһыннара дэтэн курдук туораттан көрдөххө. Онон хаддара быһыы-таһаа мааны уолтара сүүс бэс килэҕэ. Леонид арый ити тустуу оскуолатын өттүнэн лобулахына арый опыттаах, кылаастаах тустуук буолуон сөп. Оннук. Ото бу Петр Тимофеев бэйэтэ эмиэ Таатта дьиҥинэн. Ол эрэн да бу үөрэҕин бүтэрэн Хаҥаласка үлэлиир, иннигинэн Хаҥалас чиэһин көмүскээбитэ олох ыраатта. Онно Хаҥаластар олор бэйэлэрин биир уоллара буолар, тумус туттар уоллара. Ыарахан ыйааһыҥҥа федерация кубогар, Манчаары оонньууларыгар, барытыгар орто бу киирсэр. Онтон олус чиэстээхтик тустар киһи уоллаахпын диир уола. Дэрэ, ахсааммыт нул-нулга. О, хана уота. Хада уота. Арый уоскуйуохха наада. Оннук. Дана, şu уоттар тахан тустаа дьаллар. Леонид Попов 1994 сыллаах кулаана кино торсааччыта Петр Тимофеев икки ылаҕа. Нere? Бу кэнниттэн Эрдии Леонид Попов хоту сүгүнэлээх ок Леонид Сердин тэтэбистэҥҥэ Тарсааччыны көбүөт таһааран бастакы баалы сурунар Ахсаан биир нолга өр көмнөргө депутаты улууттан ыарахан ыйааһыҥҥа. Дмитрий Арахалеев дэ манна күннэн тустар этэ. Оннотон кини куруук республика иһигэр тон олус үчүгэй тустааччы. Үчүгэр оҥорооччу. Билигин дэ кинини солбуйан көрөр бу бу Леонид Попов кэлэн олус соргулаахтык тустааччар. Оннотон үһүс миэстэһин хапсыһааччар. Таатылар ыарахан яһаҥа кэнники кэмнэргэ ме олох үчүгэй тустааччылар. Онно манна холобур бу Леонид Попов дэ мэтэл ылар түмүгэр үчүгэй солбук кэлбит диэбит диэн эрэллээхтик этиэххэ сөп. Онно. Дэрэ хапсыһыы салҕанар. Уопсайынан бу 125 кило бу быйылгы Николай Николаевич Тарскай чемпионатыгар олох элбэх киһини сэргэхситтэр буолла. да, утары таһаннар бардылар. Леонид Попов икки балл сыллар, Ахсаанья үс нолга. Накат оҥорон барар. Сүрбэ алта саха ириттэн дьэ бухатыырда кэлэн күөн күрэстилэр. Олор быстары норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт мастера. Дьэ, оннук. Онтон финалга оттон бүгүн киирсиэхтэрэ Эдуард Максимов уонна Никита Хабаров. Үрдээх үчүгэй финал күүтэбит. Оттон Россияҕа билигин 125 киломен көрдөхпөлөх аһаҕас ол курдук оттон Бурятия уола оннооҕор Балдан Сыжипов куруук отто үс ыйыгар олоро сылдьар оннуттан Олимпиадаҕа даҕаны барар кыахтаах этэ кини бара ыспыта бара ыспыта оннуттан бу улахан мировой көбүөрдэртэн бу 125 килоҕа Россияҕа ситиһиигэ бэтэх олох ыраатта. Оттон онно икки адьырҕа Давид Мазманашвили уонна Таха Агуль аҥардасты арбардыы сыдьыбытай кулактарына быйыл оттон олох үчүгэй Америка холбоһуктаах штаттарыттан Гено Петрашвили. Гено Петрашвили бырасты гына. Оттон Давид Мазманашвили эмиэ олох үчүгэй буолла. Олимпиада призера, аан дойду призера. Онуттан кинилэри биһиги наар кыайар-хотор диэһи онуттан быйыл кэлэн оннук буолбата Америка холбоһуктаах штаттарыттан үһүгө биир хаастаах дьэ уол киирэн барыларын эрэлээхтик кыайталаан Дэн Гейбл Стивенсон олох эрэлээхтик бастаата. Оннуттан Таха Гули кыайан бу грузины кыайан Гено Петришвилини сирэй көрсөн кыайан олор истэригэр биһиги айаа Лазарев эмиэ кыайан хоппута онуттан сүүс сүүс кэлини биһиги эмиэ бэйэбит ыйааһыммыт диэтэхпинэ сыыспаппыт тоҕо өтөргөр бүтэһик икки олимпийскай циклга биһиги уолбут Айаал Лазарев 16 күүстээх бөҕө чиһигэр киирэр Онон эмиэ биһиги ыйааһыммыт буолар тустар ыйааһыммыт буолла. Ол ону ситтэрэн дакаастаан диэбиккэ дылы бытта саха сиригэр кэлиҥҥи сылларга дьэ бу улахан ыйааһыҥҥа арый хамсааһын баар курдук күүстээх хамсааһын олох баар. Эдэр уолаттар тахсан иһэллэрэ олох үөрдэр. Холобур бу Кенияҕаскы сылларга дьэ Евгений Алексеевы ким да кыайбат эбит буолан дьэ билигин манна уолаттар үсүһэ киллэрбэтилэр да. Онно. Ото билигин Андрей Оруна, бите Данил Иванов, ити бу бүгүн финалга тахсан кисе кисэрэ Эдэр уолаттар. Эдуард Максимов, Никита Хабаров, ону таһынан Харысхал Баппаҕай Николаев. Николаев Баппаҕай диэн арспаан уларытарбыт. Иннигинэн олох Ону таһынан Максим Толмачев. Максим Толмачев бу сүбүөр саахтарга диэри Россия призера, онуттан Мухановсыга хардык курдук кинигистердеме көрдөбүт. Эти курдук, уолта Ньургун Сергиммит, капитаммыт, Еревин призера. Онуттан өссө биһи бары билибит, оттон биллэр спортивнай тустууктар династиялары Чукуровтар, биир Николай Захарович уола Ньургун диэн эмиэ улаатан эрэр, 125 килэҕэ бэйэтин сааһыгар дьэ кэккэ ситиһиилэрдээх Россия. Россияга Сатьевскай кросс иккис место буолла. Онон дьэ хайдах эрэ биһи хайысхабыт эмиэ барыта бары өттүнэн баран иһэрэ үөрдэр. Ол курдук Станислав Семеновы эмиэ орто ыйааһыҥҥа дьэ эмиэ биһини үөрдэ сылдьар кытта. Онто бу ыарахан ыйааһыҥҥа бусунан тренердэртэн Иван Николаевич Сивцевы бэлэтэн этиэххэ наада. Бу уолтан ытыктабыллаах биһиги киһибит бу ыарахан ыйааһыннаах улахан бөтөн хаҕан уолтары кытта үлэлээн дьэ көрдөрүү кэллэ онно сахалар даҕаны бу аан дойду түһүлгэтигэр кыттыахпытын сөбөбүт диэммит биһиги бары итэҕэйэ билэ көрө сылдьабыт Жарахсан үс нолга ол кэмҥэ дьэ Леонид Попов кыайан иһэр эрэллээхтик Улья сатахтыыр уонна сөкөбүт таһар таһарын ахсааны 5 нолга оҥордо икки баалы биэрдилэр судьялар Дьэ билигин Петр Тимофеев атыннык хаддары тугуруп токкуйдаан бырахсан билигин оттон тактический тустар манна туһата суох тоҕо этэргэр оттон тактический тустаҥын биримээ сүтэрэҕин манна Петр Тимофеев тоҕута хайыта түһэтэлээн хаддара бэйэтэ бастакы нүөмэринэн үлэлиэн наада. Оттон Петр Тимофеев эр киһи быһыытынан кини хаачыстыбалара, кини көрөрө-истэрэ, билэрэ-көрөрө олус элбэх. Онтон уолтар кинилэри үчүгдүк билэбин. Икки онтон дьоһун уолаттар ол эрэн дьэ кини эйэлэрин тыыттаххына дьэ бу уолаттар тугу баҕарар оҥорор оннуттан ханна курдук күүскэ хамсаналларын көрөҕүт. Хамсаага даҕаны тоҕута эстэн үчүгэй бадык тустар уолаттар. Дьэ, дьэ, Леонид Попов бэйэлэрин тэбиилэрин оҕорон көрөр. Леонид Попов даҕаны, Петр Тимофеев даҕаны мин билэрбинэн республика үчүгэй киирэр депутаттар көҥүл тустууга. Онон дьэ билигин ортолоругар аан маҥнайгыларын киириэхтэрэ уолаттар. Онно дьэ Попов арыы олох чугаһаан быраһан дьэ. Ол Петр Христофоров Петр Тимофеев бырастыгынан бырастыан баҕарар. Онтон арыы хойутаан кыттыспыт көрөөччүлэр баар буолуохтарына санатабыт. Улахан иһантан программа хааланна бүгүҥҥү финалга. Оо, дьэ кэннин таҕыста. Уонна бириэмэтэ бар. 5-2 буолла. Стойка. Дьэ, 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 дьэ. Арый, эрэл кыыма. Ахсаан 5-2-ге. Бу олтороттон кеннерин Эдуард Максимов олох арындатык кыйбыта. Сион болтун оптоҕор тустубата дии. Бу сүбэ бес килоҕа эмэ киирсибитэ буоллар элбэх киһиэхэ таһаҕас буолар киһи. Дьэ Петр Тимофеев билигин 10 күндэлэ балаһынньаны көрдөрөргө. Время. Барыты курдук бесик саанын кыайан олоҕор аамманы кытынча эр дьоннор ортолоругар республика көҥүл тустууга призерун үрдүк аатын сүктэ Леонид Попов. Хапсаай улахан маастара. Леонид Попову бары ардамевич оннотон ааттааталарга бастакы боруонса медаль барда. Иккис боруонсаны тобуйаһаҥҥа санатабыт Андрей Аронов ылла. Харлааны көрөбүт Петр Чефеевича баадык забегание оҥордо. Атахтарын иһэн чувствуйдаан. Да билигин оттон Андрей Аронов Андрей Аронов билигин өрө уунахтара билигин утарсааччытыттан Евгений Алексеев Саха Республикатын элбэх төгүллээх кыайыылааҕа Саха Республикатын биир күүстээх тустууга көмөҕө тахпатынан сибээстээн Андрей Ароновка быһа кыайыы бэриллэр. Онон дьэбиһ Андрей Аронов үс миэстэ буолбутунан эмэ аҕатылаан кэбиэхэйиҥ уол олох тустан дьэ бэһэ Никита Хабаров киһитэ Дьэ олох элбэх киһи эмиэ интэриэһин таппыта. Онно Никита Хабаров кыайан дьэ Никита биир албаска түбэһинэрэн дьэ киһитин лапа икки лапа хатыр ура туша кыайбыта. Дьэ биһи оттон Никита тахсан эрэр көбүргэн онно таҕыста. Оны Эдуард Максимов, Эдуард Максимов эдэр уол тоҕоро көстүбэт. Билин тахсыаҕа сотору кэминэн Никита Хабаров бэрлээтин тахсан турунан кэбистэ. Никита бэйэтэ атын Момотон төрүттээх бу Тарскай чемпионатыгар кини СБФУ университет хамаандатын көмүскэ сылдьар. Уол саа сүүрбэккитэ кини кыдыһынча сыллаах төрүөх, онтон кини утарсааччыта Эдуард Максимов Никитаттан биир сыл балыс буолар. Оны билин кэтэһэбит. Кэтэһэбит. Это Эдуард бар. Эдуард бар. Туруорсаҕа. Бу кэнники кэмнэргэ онно ыарахан ыйааһыннаах уолтар кытта Алексей Некрасов үллэһэр. Уол үүрэн иһэр дьэ. Эдуард Максимов дьэ киирэр. Эһиги иннитер Миндешвили бириһин үрүҥ көмүс призера Эдуард Максимов тахсан турунан кэбистэ. Төрөппүттэрэ Эдуард төрөппүттэр олох бэдьигэсээхтэн дьэ Горнайтан Маҕарас эбитэ дуу. Көрө дьэ көрө олороллоро боло үрдээҕин атын хайыыллар олорор ыалдьаллар биллэн туран ыалдьаллар була. Онно дьэ ким кыайара биллибэт. Бүтэһик киселere биир-бииргэ ахсааннара Горнайга бырааты Контоевка турнирдары Хабаров кыайбыта. Онтон ол не Онно тустуулахтара Горнайга. Тустуултара. Эдуард Максимов Данил Иванов кыайбыта. Иккистэн тустуултара. Точно тустуултара да? Өйдөөбүнэ тустуултара. Онтон ол иннэ Эдуард Максимов дьэ город ити контрольный курдук буолбута бутта. Контрольный хапсыылар курдук. Онно. Онно дьэ шоуса кинигэр Город чемпионата. Эдуард Максимов пьедестал үрдүгү үктейе тахсыбыта. Онно. Уолаттар иккиэн эдэр уолаттар, оннуттан биһиги ыарахан ыйааһыннаахтарбыт инникилэри сылдьаллар. Өр кэмнэргэ Увар Тимофеев ыарахан ыйааһыҥҥа Россия чемпионатыгар эмиэ Саха Республикатын бэркэ көмүскүөр этэ. Онуттан Увар Тимофеевы хайаан даҕаны бу 125 кило уолтур туста таҕыстахтарына хайаан даҕаны ахтан ханаан ааһыахпытын наада. Онуттан Ньукун Чукров, Николай Чукров оттон оҕолор ортолоругар Россия абсолютно кыайылаах буолла. Онно кини Артур Таймазовы үс төгүллээх Олимпийскай оонньууга кыайылаахтарын туша уура турарда. Онон дьэ киирсии салҕанар. Уолаттар эбээ-эбэлэрин аһары сүрдү билсэллэр. Товарсылар наар бигэ оҕор даттартан паралара оҕолор наар бигэ дьартын ебатта. Үрдээх иккиэн холку, иккиэн көҕүстээх уолаттартан улахан дьоннорну буолар. Үчү байытилаах уолаттар төрөппүттэригэр оттон бу оҕолорун маннык үчүгэй ииппиттэригэр биһиме барҕа махталбын тириэрдиэххэ наада. Культурно үөрэ-көтө сылдьаллар. Айаҕас, сымнаҕас дьоннор. Дьэ, киси. Максимовкаттан секундомер бара турар 19 секундэнэн баал ылбатаҕына Хабаровка барбыт. Хабаровка, оччоҕо Максимовка биир баалы биэриэхтэрэ. Ити эмиэ тактика олох күүстээх бу улахан иһанарга дьэ орох тэҥ бөҕөстөр көрүстэхтэринэ дьэ барыта биир-икки очконан баалынан быһаарылааччы. Онтон Александр өйдөөн көрө буохтаахын бэһэ Никита Хабаров барылан ыгырда киддигират. Блин, бу Эдуард Максимов ыктарбат эбит. Көбүр ототор төттөрү кини турар курдук бытта. Киһититтэн көрөн буолу Максимов Максимов боруоба ыган көрөр да. Олох. Тугара хамсанан сөптө. Тимир ааҥҥа кетилер курдук буолуохтаах хардара хэрийэн көрдөххө. Онно. Дьэ хапсыһыы салҕанар, уолаттар киирсэллэр, ахсаан биир буолла. Никита Хабаров оттон Муомаҕа төрөөбүт эбит диэн истибитим. Ол да Эдуард Максимов атаха киирэн көрөр. Никита Хабаров олус үчүгэй көрүстэ уонна билигин сүнньүттэн хам баттыы сылдьар. Төрдүн сүгүндэ бар. Төрдүн сүгүндэ дьэ Эдуард Максимов маны толуйсуон наада. Никита Хабаров кэнние сүүрэн баҕарар. О, бэккэ көмүскэнэр эбит Эдуард бу. Дьөрө, баалым биэрбэтэ. Линден төттөрүтүн Никита көбөр таһыгар таххары. Ыарахан балаһыня турар. Зонаҕа дьэ, зона аттыгар дьэ. Оннук. Туга сылдьар. Хасыы түмүктэрэ, бастакы түһүмэх түмүктэрэ 15 күндэ хаалла. Бырастыы гынан 15 күндэ хаалла. Дьэ, Хабаров кыра биир толохон шансы бота да диэххэ сөп. Бытта улахан уолаттарга биир балл үрдээх олох көмүскэ тэҥнээх буолуохтаах. Дьэ. Дьэ, онно бу уолаттар эмиэ олохторо раманныгыларын таханнарыгар ханьаһаҥҥа эр дьоннор ортолоругар бастакы миэстэһин киирсээдэлэр. Онон дьэ уолаттары көрүөххэ эбиллэн иһэр уолаттар онтон убайдара Кузьма, Евгений, аны эһиил, онтон эһиил өссө кинилэргэ ыарахан буолан иһэр уотта тусталларыгар бу уолаттар эбиллэн иһэллэр, бу бэлэх уолаттар. Онтон бу хаамай отон билэн көрөрбүттэн бу уолаттарбыт эдэрдэр. Астарынан. Онто балары кытта тэбис тэҥ тустар Николай Хлопков диэн Иван Хлопков диэн бар. Иван Хлопков диэн эдэр уол бар. Уус Алдан уола. Эми балаттан бу уолтартан арый даҕаны өндөс уҥуохтаах оннуттан арый сааһынан сааһынан балыс балыс лаппа балыс олзамадя кинини эмиэ аҕай сылдан күтэбит Ото кэринде илилерин тутуһан бистилер. Хапсыһыы салҕанар, хапсыһыы саҕаланар. Бу Эдуард Максимов китигират көрөр бу. Эмиэ гынар эрдэ. Эмиэ гынар. Билигин оттон баалы бу Никита Хабаровка 30 секунда аастаҕына биэртэрин сөп этэ. Онуттан Эдуард Максимов барытын өйдүүр. Иннигэнэн дьэ билин бастакы нүөмэринэн үллээнэр. Дена, тэн хапсыһыы буолар. Кисиде салҕанар. Уолаттар тэбис-тэннэ Эдуард Максимов хардара арый даҕаны хамсаныылаах курдук олорон Никита Хабаров күүһэ-уоҕа. Дьэрэ Хабаров Максимовка бас 30 секунда ахтардылар дьэ. Дена Ыарахан хадаачы буолла Эдуард Максимовка билигин. Никита Хабаровтан бааллары олох уустук. Бит даҕаны буолатта бааллар икпалаабыта Никитаттан дьэ. Аронов бэһэ кибаалыла сылдьыбыта. Олох бары долгуйан көрө тураллар Александр Савельевич Окнешников, Леонид Николаевич Спирдонов. Барыта көстөн турар олох. Александр конечно олох бу кустама дьэ олох хайдах курдук долгуйара оннуттан интэриэстээхтик көрө турар эмиэ көстөр биһиэхэ. Оннук Уотар туманнык элбэх киһи көрөн олордоҕуна икки сылы быһа кисиэтэх уолтар булаабы. Онон дьэ билигин хапсыһыы курдук күрэхтиһии буолбакка олох дьэ манна оо хода уоттар тоҕото хайта Ахсааммыт биир бииргэ буолбута бу түгэҥҥэ дьэ Хабаров кыайыылаах иһэр. Эдуард Максимов дьэ билигин хамсыан наада. Дьэ, онно тобу уолтар, ону 10 сыл. Как минимум маннык республика таһымыгар киирсэллэр була. Бэйэлэри кытта. Улахан ыйааннаахтар это уһун үйэлээх буолаллар диэн этээчилэр. Оо, хобу. Алхас, алхас, алхас. Ото биир Россия чемпионатыгар өйдүүргү поло Евгений Алексеев маннык Азирет Шыгынов диэн Россия хасытыгылаах призер аан дойду кубогын кыайлаан кытта үчүгэй батык кыайан иһэн бу аҕыйах күн хаалбытын кэннэ муннун тоһуппутай. Оннуттан Бристан местэ тиксибэккэ хаалбыта. Игорь оннуттан Евгений Алексеев местэлээн да кибэн сөбөтө тоҕон этте киллэҕэ. Ожо манна ийэ ийэ хүрөхтөһөр ыарыйда. Дьэ. Эдуард Максимов. Эрэ уолаттар хамсанан эрэллэр. Икси буолан эрэ Максимов дьэ үлэлиир. Мүнүүтүнэ кыйбат хаалла. Это бириэмэ эһиэхэ эмиэ. Максимов да күс абыдай хамсанан көрдөртөөтө. Дьэ, 4-5 секунда хаалла. Хабаров көмүскэнэр. Ото бу балаһыанньаҕа холобура туох эбит Бастакы балалар куһаҕан эбит төттөрүтү. Бу тэбис тэҥ дьоҥҥо эмиэ оннук буолааччы баҕар Никита хоруйан даҕаны бастакы периодка Ари тустуута буолуо. Дьэ, 15 секунда хаалла. 16 секунда. Ана, О, киирэн көрө Эдуард Максимов тохтоо. О, күндэ. О, када, атака киирэр. О, да. Ба, ох, я вот хамсыды болон оҕордулар да. Ырган ханна болоттар. Уонна, уонна, уонна Никита Хабаров. Никита Хабаров, новый король. Саха эрин дьэ, Корола. 125. Ырган ханна болоттар дьэ, хамсыды болон оҕордулар бу, Александр. Онон дьэ Никита Хабаровы кыайытынан эҕэрдэлиибит. Онуттан Кызыктан Никита Хабаров бүгүн күннээххэ ыарахан секкаттан арый даҕаны ыарахан секкаттан таҕыста. Онуттан бүгүн кини тактическай өттө тустан арый даҕаны кини дьарыга үчүгэй хитэлэ хитэри дьарыктаммыт буолан Момоларга улахан эҕэрдэ. Онуттан Никита Хабаров дьонугар төрөппүттэригэр кинини билэр дьоҥҥо майма барылары эҕэрдэ. Онуттан чуолаан Никита Хабаровка биһи эҕэрдэлээн кэбиһэр. Онно. Тус бэйэбит ааппытыттан. Уоту төбөлөрүнэн көрсө сылдьаллар олор. Үчүгэй хамсыһыны көрдүбүт Дьэ, олох. Уота тигинэши үллээтилэр. Онно. 125 киллээх бу Олор бу бэйэлэрин олус үчүгүйдүк билсэр буоланнар ким даҕаны баал биэрбэтэ. Дьэ доҕоор, интэриэһинэй хамсыһыы буолла. Оннуттан биири бэлиэтиэхэ хайаан даҕаны. Никита Хабаров быйыл быйыл барсыгынан үрбэт кыһыллаахха бу бүгүн республика көҥүл тустууга чемпиона буолла уонна кини хапсаҕайга эмиэ сүбэ биир сыллаах улахан ыйааһыҥҥа сүбэ биир сыллаах дьэ билиҥҥи чемпиона буолар. Онно онон дьэ золотой дубль диэххэ. Бу көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга республиканы биир сыл кыайбыт киһи аҕыйах буолла. Олох аҕыйахтар. Онтон Никита Хабаров биһи аҕатылаан кэбиэххэйин уол кыдьык даҕаны билигин хааммыт таккылаах кэмэ буола сылдьар эбит. Онтон мантан тохтообокко кини манна тотон хаалбакка өссө таххан бара турарыгар биһиги киниэхэ баҕарабыт. Онтон кыдьык үс үрөхпүт дьабыт эдэр уол өссө сайдыаҕа диэммит эрэнэбит. Дьэ билигин тоҕун хэттэ килэҕэ. Байбал Дорофеев Сунтар уонна кини утары Николай Николаев Бүлүү дьэ хапсаҕай биир классиката диэн этиэххэ сөп. Бүлүү эҥэр уолтара дьэ тахханнар билигин ортоку көбүөргэ дьыалаларын баһарсыахтара. Манна оттон биир кыайбыт дьэ Николай Тарскай бирииһигэр үс миэстэҕэ тахсыаҕа. Байбал Дорофеев уонна Николай Николаев. Байбал Дорофеев оттон хапсаага эмиэ биир күүстээх хапсаадьыт буолар. Эмиэ оттон тарбахха батынар биир күүстээх тустуукпут. Оттон Николай Николаев диэн республика артахнаатын кыайыылааҕа буола сылдьыбыта хапсаҕайга. Ону таһынан республика хас төгүллээх чемпиона уонна кини көҥүл тустууга саха спортивнай оонньууларын үрүҥ көмүс призера. Дьэ. Юрий Старостига таххан хотторбута. Дьэ хапсыһыы саҕаланан эрэр. О, хада Байбал Дорофеев китигират олох күүскэ үллэн хаҕалаата. Нена, тоҕо хэтти килэҕэ. Бу маннык урут оттон көрөр эрдэхпитинэ арый лишентээх уолаттар тусталлар да билиэн бу көрбүккэ олох барда былчыҥ тып-тап уолаттар таххан киисэ дьыллара киһи көрөргө эмиэ ол үчүгэй бутта. Дьэ. Николай Николаев олох хаддара баана хаддара көстөр. Бэһээттон манна киргитиргэ Николай Николаев олох күһүн уоҕун биһи чувствуйдаабыппыт хадда курдук уолтары өрө баһан таһаара таһаара бырааттаабытын но бу уолтар иккиэн Никита Софроновка сабыртардылар. Дьэ Никита Софронов олох ами соһуччу соһуччу. Отом Чурапчылар эрэнэллэр эбит. Эрэнэллэр эбит. Оннотон наһаа соһуччу бодох диэн этэллэр. Сопрун биһи Сопруноппутугар эрэнэр этибит. Оннотон кини хайаан да медальга олоро диэн суоттаммыппыт дииллэр. Суоттаналлар эбит. Оннук онон дьэ Никита Сопрунов манна финалга таҕыста олорон кини билигин Ньургун Шергины кытта киирсэ таххы уһуоҕа. Байбал Тарифеев уонна Николай Николаев. Уолтар дьэ бэйэ-бэйэлэриттэн кырдык сэрэнсэр курдуктар. Тоҕуон сэтик илээто аан дойду лидердарын бэккэйэн билэр буолуохтааххыт аан дойду сулустара. Ол курдук оттон Кайл Снайдер Америка Холбоһуктаах Штаттарыттан кытыһынча 16 сыл 16 сыллааҕы Олимпийскай оонньуулар кыайыылаахтара буолар. Тоҕуон сэтик илээ кытыһынча сүбэ сыллаахыттан бары билэргэ курдук Абдул Рашид Садулаев былырыын оттон сүбэ биир сыллаахха ыытыллыбыт Олимпиадаҕа кини финалга Кайл Снайдеры кыл мүччү кыайбыта. Дэрэ Николай Николаев билиэн төбөтүттэн умсары баттаан үлэлии сылдьар. Байбал Дорофеев билигин кого тустубутун иһин Николай Николаевка биир баллы биэрэхтэрэ. Оок, дьэ Николай кэнниэр таххар уна дьамантан дьалатын оҥорор уолу, билиэн накаттыыра уолу. Кини хада күүскэ эрийэрин элбэх киһи көбү буолтаах свисток. Дэрэ ахсаан суолуска. Николай Николаев оҕо дьонтон аҕыйах күрэхтэһиигэ улуус эрэ иһигэр тустуут буолуохтаах дии саныыбын. Онтон Байбал Дорофеев оҕо дьон көҥүл тустууга оттон улаатан бара улаатар диэри тустубута, оскуоланы бүтэрэр диэри Николай оттон туох була? Кини базата хапсаҕа була. Эрэ умса баттааман дьэ, өссө түгүл кэннэ тахсар буолла, таҕыста. Ахсаан 5 нолга. Дьэ доҕор, биир түгэҥҥэ олох уларыйа түстэ. Соторутааҕыта оттон тэбис-тэҥҥэ туста хачахтаһа дьылтара билигин көрөрбүт курдук 5-0-га Николай Николаев хапсыһыыны кыайан иһэр. Байбал Дорофеев да билигин тугу токуйдаан, хаттары мындырдаан, арыы аббастары оҥортолоон мүччү туттаран киисиэн наада яһыныгын аҥардастыы маннык күүһүнэн Ньукулайтан Кыайар киһи аҕыйаҕы булуо. Бастакы түһүмэх. Отумана Байбал хайдах гынан сөп диэхинэни Дьулустаан иккис периодка. Хайдах гынан оҥортолоон бэһэ Никита Сопоронов бүшө баадыгыча бүлгүрүтэн киһитэ үлэлиир кэмигэр умсары тардалаан кэннигэр забегание оҥортолоон онон кыайбыта дии. Ону Байбал Дорофеев эмиэ барытын бэйэтэ да өйдүүрэ буолуо. Бүлүүлэр оттон хапсаайга буоллун, бу көҥүл тустууга буоллун Николай Николаевтар олох күүскэ эрэнэллэр. Бу Байбал Дорофеев атаха киирэн маҥ хаалан хаалла. Бу милиция киирэн көрдө, Байба. Дьэ, саҕаланна, Байбал Дорофеев Киирэн шулунга оҥортолоон Чөбатык активныйдыы сатыыр көбө ортотугар билиҥкини турар. Махсааммын диэн ол бэске. Эмиэ ыарахан задача. Ото туораттан көрдөххө Николай Николаев бутан мощный курдук арый кини күүһүнэн-уоҕунан баһыйар курдук. Ол эрэн Байбал Дорофеев медиа күүс уоҕутунан дьэ күүстээх киһи. Киниэхэ эмиэ барыта баар, рост да баар, баҕа санаа да баар, уһун тыын да баар. Дьэ, Николай Атаха кирэр. Кирэн аатан аһар билсэн ылла. Холбоото. Оо, Сапкин албаһа оҕушутук оҥордо, уонна ахсааны нул хаттаҕа оҥордо. Оттон Николай Николаев херей көрсөн хамсаага Евгений Алексеевич да кыайа дьубута Никитин Никентьевы да хоппута. Айаал Лазаревна атаха кирэн суллабытын эмиэ бары өйдүүр буолуохтааххыт. Онон дьэ ити атаха кииритинэн кини элбэх киһини сулларан кыайыы өрөгөйүн элбэхтэ билбит киһи буолар. Яна Николай Николаев олох улахан школалаах уол кудуу тустарбыта. Оксана 09-ка. Николай Николаев дьэ. Байба отто бырахсан көрүн наада була. Манна балаһынньаа били. Бүтэрэрэ оһох. Ох, Ох, хада. Ох, Николай Николаев дьаһана. Түт балга түһэрэн дьэ. Алгы. 13 Кайда. Онна ыраастык кыйан. Ыраас кыйан этистэ. Онна дьэ көҥүл тустууга Боронсу медали түһүгэр кэтэр чиэскэ тигистэ. Николай Николаев. Онна Николай Николаев кыйытынан адлан кэлэннэй. Уонна бу уолаттар бүгүн финалга кыттар уолаттар уонна өссө түөттүү хас биирдии ыйааһыҥҥа дьэ бөҕөстөр быйыл сайын Бороҕоҥҥо ыытыллыахтаах Саха Эрин спортивнай оонньууларыгар дьэ путевка ыллылар. Биирдии ыйааһыҥҥа уонну аҕыстыы путевка. Онтон ол өссө аҥардара түөрт путевка кулун тутарга Дьокуускайга оонньонор үһү. Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатыгар, онтон өссө түөрт путевка Бэрдьигэстээххэ лицензионнай күрэх ыыталлар эбит. Онно дьэ, оннуга дьэ Николай Николаев үрдээҕин үөрбүт. Ото холобура кыччы кыччы Александр Николаевич мин олох сөпсөһөбүн. Холобур ыарахан яһаҥа Кузьма Сивцев биир эги кэнтэн 16 киирбэккэ кини холобур хаалан хааллай. Онно Биһи Спартакиада кинини киирсэрин эмиэ көрөхпүтүн баҕарып, кини билин квалификациялаан путевка ылыан сөп буолла. Дere Сергей Семенов буна Никита Валеев. Бу мен тренер киси. Никита Валеев дьэ олох. Үчүгэй хапсыгылары көрдөрө сылдьар эмиэ. Онно Бөҕөстөрү ааспыта. Дьэ уотта сүүстэринэн эмиэ оҕустаһан эрэллэр бу. Сүүстэринэн, төбөлөрүнэн көрсүһүү, хатыһыы. Бу уолаттары ким Ньургун Сергин хотуталаабыта. Отолох аралаатык кыйталаабыта. Туох даҕаны бөккөр биэрбэккэ. Никита Валиев күн тулусу дуу иэппит эмиэ уон баҕалынан чорбойон Эрлээтик баһыйа туппута. Ахсааммын диэн улнууга Сергей Семенов оттон ааспыт спортивнай оонньууларга 125 килэ тустубута. Онтон дьэ билигин көрөбүт курдук бу тоҕуһун сэттэ килэ киирсэ сылдьар. Байыр Коев Дьокуускай куораттан кэлбэтэ. Кини кэлбитэ буоллар манна эмиэ үчүгэй бырагылары көрдөртүөн сөп этэ. Никита Валеевыгар уонна бастакы 30 секүндэни Сергей Семеновка биэрдилэр. Ото бу Дьокуускай куорат аҕыс куратиитигэр эдэр Данил Иванову бу Никита Валеев олох ыраастык кыайбыт этэ. Онон дьэ Никита Валеев билигин даҕаны тустуон сөптөөҕүн көрдөрөр. Кини эмиэ олус спортивнай сыдьаантан төрүттээх. Кини бииргэ төрөөбүт ини-биитэ убайа Дмитрий Валеев биһитин эмиэ элбэхтэ үөрдүбүт, элбэхтэ миэстэлэспит. Дмитрий Петрович Коркин билигин призера буола сылдьыбыт. Уол буолар. Хомойуох иһин билигин Дмитрий Валеев тустубат. Кини улахан эчэйии ылан ылбытын бу спортивное общество, бу спорт фанаттар бары бэркэ билэҕит. Биир баал Никита Валеевка. Жана Никита Валеев Сергей Семеновы ыга Бу Никитаны кытта олох тустар удобнай оһох. Ынырык уһун, тугу да оҥотторбот. Ону туран ынык цепкэ күстээх баҕайымын бэйэм эппинэн хаамынан билэбин. Бу оттон модуҥҥа кэллэҕинэ паара көрдөөн эрэй боҕо көрөөччү ким даҕаны паараҕа туруон баҕарбат Никитаны кытта. Ол быһан биэр киһини. Аҕыйах мүнүүтэ икки ардыгар. Толору оттон күүһүн Никита Валеев көрдөрбөккө сылдьар диэн этиэх баҕарабын бэйэтин 100 бырыһыаныттан дьэ кини бэйэтин 60 эрэ бырыһыанын көрдөрө сылдьара буолуо бу Саха сиригэр олох күрэхтэспэт биирдэ эбитэ киирсэр оннуттан Марна Александр Савельевич Оконешников эмиэ бэйэтин аһарбыта олох биирдэ эбитэ кэлэн дьарыктанар диир үчүгэй фанаттара буолар то бу тэннэҕин булуо суоҕа этэ кырдьык оннук улахан тустуу школалаах оҕо үс нүмердээх спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара. Онтон тустар да даҕаны урут хомойуох иһин билигин биһиги кэккэбитигэр суох этэ. Юрий Волоскону кытта тэбис-тэҥ отут Онно. киирсэр этэй. Дмитриев бирииһигэ. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан дьэ 0-1-гэ Дмитрий Валеев буолла. Уус бэппин диир. Көрөн көрөн күһүн олох форматыгар сылдьар. Оттон ханна эрэ мудьурау кудук те. Онно. Буганники сылларга. Дьоһуннамма курдук. Сергей Семенов муннугар ортон Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын тренерскэй штаб начальнига Вадим Семенов ону таһынан кини кытта дьэ намнар биир эмиэ бөрөлөрө Кэнники ылларга дьэ кэнники ылларга дьэ бу тустуу буолан хапсаҕай буолан дьэ хамаанда салайааччыта Дьэ, иккис период салҕанар. Биир, но ол биир ахсаанынан Никита Валеев иннигэр иһэр ол гамматтан үлэлээн баалылбатаҕа, манна тахудила биэрбиттэрэ. Никита Семенов Ари кимэн киирэн үлэлээбит иһин. Сергей Семенов Эментон олус спортивнай сыдьаантан төрүттээх кини Биһиги төрөөбүт эдьиийэ Сардана Осипова буолар мас тардыһыыга оттон бары бэккэ эмилэҕит биир эмиэ чаҕылхай улус Никита Никита Гератича Чубадых Мосешклаан үллээн көрөр. Дьэ, Сергей Семенов ахсааны тэннэ. Оо, хана икки баллы биэрдилэр дьэ. Икки баллы биэрдилэр. Куораттар челлендж бырахпатылар. Ото кыдьык икки баал баарта. Сергей Семенов оттон бу иннинэ Виктор Вавиловы кытта киирситэ эмэ тыҥаһыннаах буолла. Буолбута маарын санааны көтөҕөр хапсыһыыларга. Онто Сергей Семенов тыын билигин олох ханна эрэ такылаахтык киирсэ сылдьар федерация кубогар оттон Александр Халыевы кыайан дэгини Нам хамаандатыгар кыайыыны аҕалбыт киһи ол. Оннук. Дьэ, Никита Семенов. Никита Валеев үлэлиир. Оҥо сүүстэринэн хасыһыы олоттор. Характеры туох Никитигин жестко хос характердаах. Ок, олоттор дьэ. Күүскэ үлэлээн Никита. Олох киһитин наарга сылдьар, уһун тыыннааҕынан биллэр Никита. Тарбахтаһыы, дьэ бу сүүстэринэн көрсүһүү, хоннох былдьаһыыта, бу барыта толох тустуу, ыарахан хапсыһыы буола турар. Туораттан көрдөххө, баҕар, чэпчэки курдук ол эрэн тустууга киирдэххэ, манна дьэ тыын былдьаһыы. Оннуттан Эрэ бириэмэ өссө да арыйыһын баар диэххэ, мүнүүтэттэн ордук. Баара. Биир мүнүүтэ 10 күн 10 күндэ курдук хаалла. Никита лоҕыгар дыга. Оо, дьэ хаала хаала. Бэйэтэ. Этик сан көбүстэ дьэ. Онатан ахсаан түт бииргэ буолла. Эргэ химэнэ. Хо-хо. Республика чемпионатын бу пьедесталларга дэлбэхтэ улахан яһанарга. Онно. Наараттан үс үс миэстэттэн үс ыйыттан түспэт диэххэ сөп. Кэлиҥҥи сылларга. Хэтте он төрт килетте хагалаан дьэ. Хэтте он төрт, аҕон алта. Басты да дьытылаабыта. Ахсаан төрт бирге ол. Дьэрэ. Икки баллы биэрдилэр өссө. Икки баллы Ахсааммыт алта бииргэ буолла. Айылҕа уаз бар киһи олаха. Сергей Семенов. Бу хаалбыт сүрбэ күндэ иһигэр дьэ Сэмэнэ биэс баалы биэрбэт. Баалы харыстыырга, көмүскүүргэ дьэ олох кинтэн ордук киһини дьэ олох билбэппит дьэ. Буларга ыарахан буолар. Хапсаага даҕаны баалын биэрэр. Дьэ. Мээнэ биэрээччи да Дьэ, ахсаан алта иккигэ буолла. Билин дьэ түөрт баллаах бырыгыра. Быһыр. Никитаны быһыыра. Никита бу атаҕын баан олорон дьэ манна токуйдуулара буолтаах. Хайдах киирэбиний уҥа таҥар дуу, хаҥас таҥар дуу. Хонноҕун хайа хонноҕор охсобун дьэ онтон токуйдуулара буолтаах диэн биһи сэрэйэбит. Онтон дьэ Сергей Хименев эмиэ барытын өйдүүр. Дьэ уотта билин кирэттэрэ. Тоҕу ханты килэ саантын харуот эһиги бэйэ караңытыгар Николай Тарский бириһин көрөлөрөт республика чемпионата. О, кикки баалылар. Онно манна эргитэргэ бириэмэ бар дьигинэн. Дere Боробалан көрүөн сөп. Оо, бириэмэ тиийбэтэ. Ол дьэ бу Прором Мастокаллен көрөтөллөр. Сергей Семенов дьэбиһи Намнара Гадалевич, Сергей Семенов Гадалевич. Ол ошуй кыйыны ситиһэн дэ Сергей Семенов олоҕор дьэ Бэһис төгүлүн боруоса билэлэр ылбыт. Онон дьэ Сергей Семенова эҕэрдэлиэххэ. Намнарга оттон олох наадалаах очкону оҕолло онтон аны хайын дьэ кини саха норуоттарын спортивнай оонньууларыгар тоҕуон хаттыкилэ ох курдук оҥостон кэлэр буолуохтаах онон дьэ. Тоҕуон хаттыкилэҕэ бастакы иккис бастакы иккис боруонсалар быһаарыннылар Николай Николаев Сергей Семенов уонна оттон финалист эмиэ манна билэн олорор. Чемпион. Ол курдук Ньургун Сергин бастакы миэстэ, иккис миэстэ Никита Софронов, үһүс миэстэ Николай Николаев уонна биир үһүс миэстэ Сергей Семенов буоллулар. Токобер ортотугар манна билин Ньургун Сергини ыҥыран эрэллэр. Кини форматын кэппит, ол гамма дьэ утарсааччыта тахсыбат. Тахсыбат. Үс төгүлүн Ньургун Сергин дьэ Николай Тарскай кыайыылааҕа буолла. Аны уонна этэҥҥэ ахтаҕына Дмитрий Шадрин рекордугар даҕаны холоһон көрөн сөпкө. Оннук буолла дии. Дэрэ баран иһэбит. Салгыы барабыт. Билигин оттон 92 киллээхтэргэ билигин кыайылаахтары наҕаралаһан буолуоҕа. Оннуттан биһи кыайылаахтары наҕаралаһан кэнниттэн финалистары бастакы миэстэни киистилэргэ көрдөрүөхпүт. Биһи билигин кылгас оттон интервью ылыахпытын баҕарабыт. Дьулустаан дьэ ол кэмҥэ ыалдьыттары ыҥыран дьэ иннигитигэр кэпсэтиэхтэрэ. Директор күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ маннаттан билигин ыалдьыттыы кэллэ. Бэйэтин санаатын оноотун кэпсиэҕэ, онотон бу күрэхтии хайдах тэриллибитин, бу күрэхтии хайдах курдук үрдүкү таһымҥа барарын эрэрин бэйэтилэ харахпытынан көрдүгүт, онтон бу күрэхтиини тэрийбит биһиги Мээх Хаҥалас улуун аҕа баһылыга Николай Прокопьевич Старостин. Дьэ, Николай Прокопьевич, хайдах күрэхтии ааһан эрэрий, онтон бэйэ ханаҕар уолтар таһымнара хайдахтарый? Үтүө күннэн телевизоры көрөөччүлэр Сахабыт сирин олохтоохторо. Оттон мин бэйэм оттон сыанабылбынан маннык тэрээһин ыытыллыбатаҕа даҕаны бу дьон интэриэһин олус күүскэ тардарыттан биһиги бу икки күннээх олох хака дьонугар эргэтигэр спорду таптааччыларга, тустууну таптааччыларга улахан бырааһынньык буолар диэн сыаналыыбын. Оннуттан бу тустуу таһымын этэр буоллахха, үчүгэй диэн оттон бу эдэр уолаттарбыт эдэр уолаттарбыт олох үчүгэй кыраһыабай тустуулары көрдөрөллөрүттэн биһи тустууга ыалдьааччылар саха тустуутун тахсыытыгар ис сүрэхпиттэн эдэр дьоннор олуһун үөрэбит. Уонна кыдьы манна бэйэлэрин командаларын чиэһин көмүскүүр почти ветеран буолбут спортсменнарбыт эмиэ ол иһигэр ото быймааһын оҥосоруйун командатыгар улаттарбыт эмиэ элбэхтэр Витя Вавиловтаахтар хаалаан. Онон мен бэйэм оройуонун командата сөптөөхтүк бэлэмнэнэн уопсай сыалы-соругу туран уонна манна бүгүн үчүгэй кыраһыбай тустууннары эмиэ көрдөрдүлэр диэн сыанабыл биэрэбин. Оннук оттон Николай Прокопьевич билигин элбэх улуус дьэ ыйыталаһара буолуо бу Мээх Хаҥаластарыттан Манчаарыны кыайдыгыт, Мээх Хаҥаластар бу Хапсаайга федерацияҕа үһүс буоллугут уонна бу хамаанда түмүгүнэн бүгүн Николай Тарский бирииһигэр түмэҕэлэр эмиэ кыайдылар диэн эттилэр. Онуттан сигарета туохха ытыр яханаҕар? Оттон холобура том Мээх Хаҥалас историяттан былыр былыргаттан бу спортивнай оройуон буолабыт. Биһиги урукку аҕам табаарыстарбыт, убайдарбыт, аҕаларбыт, эһэлэрбит бу спорт бары араас хайысхаҕа барытыгар инники дьылларыттан оттон бу көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэн иһэр диэн көрөбүн бэйэм. Ол гынан баран иһин биир оттон бу халалта түттэн биһи түттэн эмиэ биир эбэһээт болҕомто баарар буоллаҕына тэрээһин өттүгэр үлэ-хамнас барар дии саныыбын. Бу манна холобура бу аҕыйах ыллаата тэрийбит спортивнай школабыт бу объегы саҕалыыр. Билигин директорбит Алексей Карлович Балламов эти аан дойду класстаах спорт маастара буолар. Кинеттэн бу маннаттан этте көрүҥ бар билигин. Бу уоннаттан тустуу эмиэ манна киирэн турар. Онон бу улахан спортивный комплекс киирбитэ биһиэхэ улахан күүс төһүү буолар. Буолуо өссө иннибитигэр дии саныыбын. Оннук. Оттон Николай Прокопьевич бэйэн эмэ мин билэрбинэн эдэр сылдьан көҥүл тустуунан күүскэ эрчиллибит киһигин. Бу көҥүл тустуу дьэ төрөппүттэр бөҕө истэллэрэ буолуо бу политикаҕа бу улахан таһымнаах үлэлэргэ төһө көмөлөһөр? Уопсайынан мен учуталым, тренерим Баһылай Петрович Баров, Николай Галич Петров буолаллар, Петр Дмитриевич Нестроев. Тон ол оччотооҕу үлэлээбит биир команда Баһылай Афанасьевич Сидоров, Михаил Григорьевич Кожуров. Итинник ааттыахпын сөп элбэх киһини. Онон манна биһи элбэх буолан бу биир көлүөнэ ыччаттар бииргэ эрчиллэн турабыт. Аан дойду биһи кэккэбитигэр аан дойду чемпионнаахпыт Герман Фантоев, Алексей Варламов. Ону ону тэҥинэн оттон бэйэбит бииргэ Федоров, Артур Федоровпыт, Олимпиец уонна биһиттэн балыс аҕа ыччаттар оччолорго олус күүскэ маннаттан Мэҥэ Хаҥаласка улаханнык бу спорт хайдыбыта диэн. Ол гынан баран туохха төрөппүттэргэ этэр, этэр буоллахха то кырдьык бу тон тустуу диэн ыарахан спорт буолла. Ону тулуйуохха наада, эккин хааҥҥын үөрэтэн самое главное это бу тохсус онус кылааска тулуйан сырыттахха халгы уже бэйэм баҕаҕынан күүскэ эрчиллиэххин сөп. Это бу уолаттар бары тонунну кырдьыбыт дьоннор буолла. Онон самое главное хараахтара бэйэтин туруоруму сыалыгар, туруоруму сыалын ситиһиигэ осынан эр киһи быһыытынан качествоны барытын манна бу спорт көрүҥнэрэ биэрэллэр. Онон бары өйдүүбүт. Ол иһин уолаттар уол оҕолоох дьоннорго, ыалларга мин этиэм этэртэн бэйэм анаабын. Эбэһээтинэ бэйэбит оҕолорбутун спортка угуйуохпутун наада. Спортка угуллан таҕыстахтарына олоххо чэпчэкитик хааманнар бэйэлэрин талбыт идэлэригэр буоллун, үөрэхтэригэр буоллун барытыгар ситиилээх буолуохтара диэн саныыбын мен. Оннук. Николай Прокопьевич биһэ кэлэн бэйэн санааҕын оноҕун үлэстибиккэр, бэйэн көрүүлэргин кэпсээбиккэр барҕа махтабын тирэддэбин уоннаттан өссө төгүл хаҥа дьылынан эйин ардылыахпын баҕарабын уоннаттан Мээ Хаҥас хамаандата бу Николай Тарскай бириһигэр олоҕор аан манныгытын дьэ кыл көмүс медаль ылбытынан үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Махтал улахан Ити эмиэ улахан биһиги буолар бу. Онно Николай Прокопьевичка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онно биһи билин тустуутой киирэххэ манна Владимир Данилов олох үчүгдүк утастааччыларын төттү вагы түһэртэлээн ыраас кыайыны ситиһэн көрөбүт. Бу олта команда туһуттан кэлэн 74 киллээх уол 92 килэҕэ кэлэн киирсэн бу олус үчүгдүк үһүс миэстэни ылла. Онон дьэ Владимир Даниловы биһи аҕыдлаан кэбиһэххэйиҥ. Биһи Николай Прокопьевич кэпсэтэ олоробутугар бу Аҕыйах мүнүүтэ иккардыгар утарсааччыларын төттү балга түргэн үгүдүк түһэртэлээн кылбар кыайан ситистэ уонна Сунтаарга боронсу медали дьэ төһүгэр илдьэ барар буолла. Владимир Данилов көрөн кэбиһин хаддах курдук хаама сиимэ сылдьарын Владимир Данилов дьэ эрэллээх кыайан ситиспитинэн өссө төгүл ҕэтлиэхэй. Бу хатлаһаны көрөбүт, хаддах курдук көрөбүт быраатаата кини утарсааччы тоттон 92 килэҕэ Аял Кузьмин диэн уолата Чурапчы уола бу уолуттан иллээх атахтаах оҥорбокко Владимир Данилов олох арылааттык бу. Олус кыраһыытык дьэ түөттүү балга түһэрдилэр. Кыайын ситистэ. Дьэрэ бэһи билин онтон тирэһинэ кисей кирэбит. О кудут дьэ хаһайын 92 килэ Дьулустан Сивцев Мэҥэ Хаҥалас уонна кини утары таххан тустууга Александр Халыев Таатта. Хапсаҕай улахан маастара. Ото күндү көрөөччүлэр санатына харабын этэн кэбистим, ити Николай Прокопьевич эҕэрдэлээн кэбистим. Мэҥэ Хаҥалас хамаанданан бастаатылар диэн буолла. Билиҥҥи туругунан оттон бу уолтар уолтара бары хире көрсөн даҕаны хоттордохторуна ким биир бастыылар диэн манна аахтылар. Иннигин Антон биир дойдулаахтарбын, онно бу дьиэ хаһаайыттарын Мэҥэ Хаҥаластара барыларын Николай Тарскай бириһигэр олохторугар аан манна гыларын дьэ кыһыл көмүс медали ылбыттарынан арылаан кэбиһэбин. Бу иннинэ оҕолор ортолоругар уон ыйааһынтан тоҕуһун кыайан бастылар этэ. Элбэхтэ хобуруччу бастаабыттара. Онуттан эр дьоннорго олохторугар аан манна гыларын бастаатылар. Хаҥа кыйыллар дьэ. Хаҥа. Онон дьэ киси билигин салҕанар 92 килэҕэ Дьулустан Сивцев уонна Александр Халыев. Ол ототтон Игорь Софронеевка бэһэ иккиэн хотторбуттара. Дьулустан Сивцев уонна Александр Халыев. Писателлар Александр Халыев хапсаҕай албастарын. үксүтүн баһылаабыт ол буолар. Оттон Дьулустан Сивцев көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, билин кини оҕолору угуйар, оҕолору эрчийэр. Кини төрөппүт аҕата Николай Прокопович Сивцев буолар. Манна хас даҕаны уолу кини иитиллээччилэрэ кэлэн киисэннэр, үчүгэй баатык миэстэлэстилэр. Орохтор оттон бүгүн эмиэ көбүргэ тахам тустуохтара. Онон бу Дьулус Сивцев биги турар бырааты Николай Сивцев биһиме бүгүн көрүөхпүт. Бэһэттон үс бырааттыылар көбүргэ тахан тустууттар эмиэ оттон көргө астык этэ. Ото тустуу өтүн аллан көрдөххө Дьулус Сивцев кыйбыта хоппута элбэх буолла. Московскай квартираларга миэстэлэспитэ, арааһынай турнирдарга барытыгар оттон республика иһигэр ыччаттар ортолоругар гол эрэн кини олус эрдэ көҥүл тустуутун тохтотто. Тоҕо этэргэ оттон улахан эчии кэнниттэн буут кэннин туста сылдьар кини тыһыынча Санна, тоҕон санна да алтараллар. Онно сааһа билин сүбэ биэһэрэ. Оннуттан тустуун тохтообута олох ыраатта дьабыт да. Александр Халыев үрдэ сүрдэ атаҕар киирэн дьэ. Икки баалы ылар буолла дуу, хайдах дуу, биир баалы онтон хайдах даҕаны балаһынньаллан турар быһылаах. Онтон иккитэ. Оо, дьэ, хаһан биэрэрин Худьяны көрөххөйүн, иккини, иккини биэрдэ Худья Василий Корякин. Икки бииргэ. Александр Халыев оттон манна бэһэ хире көрсөн Дмитрий Шадрины кыайда, атын даҕаны уолтары хотуталаата. Оннотон Игорь Сапроневка полуфинальнай хапсыһыыга хоттору хомолтотун билбитэ. Онтон дьэ бүгүн хасадатан Утишиловкалаһан ханааны көтөҕөр хапсыһыыларга киирсэн Жул Сивцев дьэ бу шиилэлинэн таххан билигин боруоса медалиһин киирсэ сылдьар. Онуттан бу иннинэ көрсө аҕатын кытта көрсө дьуутум Николай Прокопьевич кытта онуттан уолбун киллэрэрим дохуоду ханна олох Аддара бэйэм долгуйабын диир, киһим кисээр олохунарык диир. Онтон хамаандан уже бастаабыт эппит, онон киллэрбэтэхпин даҕаны киллэрбэппин диэбитэ. Оннук курдук дьэ хаалан хаалбыт, онто уол таххан туста сылдьар. Тустуутун ахтыбыт аҕай, Дьулус. Манна марын утишылын хапсыһыларга олох үчүгэй кыайталаабыта дьыбытта. Дигинэн улаханнык тустуохтаах уота бу. 66 киллэргэ бэйэтин кэмигэр оттон ыччаттар ортолоругар Саха Республикатыгар элбэх эрэли бэлэхтэй бэлэхтии буолар. Атаха киирбэт көрөр саннын харыстаан. Дьулус. Бу кэнниттэн күтүлээх финал буолар. Отта Игорь Сафронеев туу, Иннокентий Иннокентьев туу, эмиэттэн биир элбэх киһини долгутар. Долгутар финал. Атаҕа чугас турарын дьэ бэлиэтии көрөн хаба тардан ылла. Бу Алсаны халыйабыта күүс уох бар киһитэ олох өрө көтөҕөттүү сылдьар. Таатта Харбалааҕа. Отоҕо сылдьан бу уол көҥүл тустун олох тустубатах киһи улаатан баран студенныы кэлэн баран хапсаҕайдаан хаалаабыт. Онно бу көҥүл тустунан былырыын тустубутугар бары соһуйбуппут диэбит да. Былырыын Израиль тустан хаалаабытыгар бары хаттара соһуйбуппут. Александр Халыев тустан эрэр диэн буолта. Того кырдьык. Блин. Ок, Дьулус Сивцев еще бадык дядя перевод оҥоро. Икки баллылара. Олох чугаһаата бу. Икки баллылар. Все бата эриллэн таҕыста дьэкэндиэр онно ахсаан үс икки буолла. Дьулун кладочник онно. Адьаха элбэх киһини ыраастык ууран кайтыларын көрөбүт. Марын Мажавовска диэн албаһа олох шөдүк оҥоммута дьэ. Ахсаан үс иккигэ. Бэһэме маннык чуумпу баатык Игорь Супруневтан бааларын ылаттыырда дьэ. Ону хаддар соһуйуку кытта. Биба. Александр Халыевка. Тэннэстэ. Сан сүүскэ. Ото Дьулус Сипсеп көҥүл тустууга республика миэстэлэһэ илик эбит. Эр дьоннорго оҕолорго элбэхтик кыайда хоттоҕой ыччаттар ортолоругар эмиэ. О, Александр, таха кэлин көрбө. Ханнан харыстыы деді Дьулус. Дьэ, манна эрэллигэ. Кини киирсэн сөп. Өссө икки бар. Ахсаан дьэ. Бес үскэ онната балаһыанньата устугурда Дьулуска. Александр Халыев оттон Саха спортивнай оонньууларыгар ааспыт тылга Аммаҕа бэһис миэстэ буолбута. Эчэйи ылан, 6-3 мэстэһин туста тахыбатаҕа. Дьэ, хапсыы түмүктэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Билиҥҥи туругунан Александр Халаев балаһыанньаны кыайан иһэр. Ыраахтан ахтаан көрөр. Бу олох илиитинэн үлэлээбэт Дьулустуйа. Илиитин наар хырысты сылдьар. Оҥо илиитэ да? Атахха биирдэ да киирэн көрө илик. Атахха киирдэҕинэ киһитэ отбрасывание оҥордоҕуна ханна оннукка таххар эбит. Ол иһин Эти олох ыгар. Илиитин кыпчыа маһадьар. Онно. Дьэ хапсыы түмүктэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан үс биэскэ. Нөрө халай бөсө төгүл киирдэ. Өлі мата баалыңлар түгэнигэр олох. Уоску балаһынта уздук боло. Бу. Все бадык котар де. Нөрө. 35 секунда хаалла Дьулуска таһын бир. Оу. Алтана хылыя боло хатаха киирди киирер маанылата. Дьэ, ахсаан дьэ үс сэттэҕэ. Александр Хлеб туһатыгар. Дьэ билигин төрт баллаах бырҕыы. Быыһыан сөп. Александр Хлеб туруга олох үчүгэй. Улаханнык быстыбатах да курдук. Бириэмэ онон барбыт курдук үс аҕыс ахсаанынан Мөкөр хапсыһыны кыайда Александр Халыев. Онон дьэ Александр Халыевы кыайтын аадырыаххайыҥ. Ол кырдьык даҕаны олох үчүгэй тустан Бу иннинэ республика миэстэлэрик кылаатайы. Ол буолуохтаах. Онон Александр Халаев мен бастакытын бу республика призеры буолбутунан эҕэрдэлээн кэлиэххэйиҥ. Халыев уонна Владимир Данилов дьэ. Боронсу мэтээл хаһаайыттара буоллар, уонна билин финал, финал дьэ. Иннокентий Иннокентьев ту Игорь Сопронев ту иккиэн оттон оттон баҕар билбэттэрэ буолуо дьон иккиэн Бүлүү оскуолатын иитиллээччилэрэ тустууга. Оттон Игорь Сафронеев кэлиҥҥи Намтан тустубута ыраатта, оннуттан күндү мааны күтүөттэрэ буолар. Олох ыраатта, бытта. Ото Игорь неме ыраатта. Э, ким Иннокентий. Иннокентий неме үһэ бүлтэн тустубута иһин быданнаата. Ото чумпутук устар Бүлүү эбэ эбэҕэ умсаахтаан лаппыт уолтар дэ туста таҕыстылар. Иннокентий Иннокентьев норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара, аан дойду түһүлгэтин хас төгүллээх кыттыылааҕа, Азия континентин икки төгүллээх призера, оннотон Европа эдэрдэрин үрүҥ көмүс призера буолар, Россия үрүҥ көмүс призера ыччаттарын өккөх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, хотуулаахтара, онно кини утары таҕыста Игорь Сафронеев Нам улууһа, Намнар оҕотох финалистара, онон дьэ Игорь Сафарнеевы көрөн кэбиһин. Хата тустарын Игорь оттон оҕолорго Азия оҕолорун кыайыылааҕа буолар. Москваҕа үөрэнэ сылдьан эмиэ элбэх международный квартирга кыттан миэстэлэһэн ото мастерствотун үрдэппит киһи. Соторутааҕыта Игорь оттон 6 6-15, 7 кило кисэрдэ кэнники сылларга тобу ыйааһынын таһааран 64, 65, 86, онно тобу 92 киллэрэргэ Киисэр. 86 да тустуон сөп этэ, ол гаммата бу хамаанда интэриэһигэр дэ кини арый үрдэтинэн тахсыы буолтаах. Оннук. Тоҕо диэн оттон 85-ке хапсаҕайдааччы дии. 5 килоҕа. Сирэй көрсөн онтон кэнниги сылларга Иннокентий көҥүл тустуугуттан бу иннинэ наар кыайа дьыыппуохтаах. Олорон билин онтон хапсаҕай маастара Игорь Сафарнеев билин арый даҕаны мин көрдөхпүнэ сибэһэй курдук оннуттан бу эрчиллиилээх көстөр диэбитэ. Уонна төбөһө финалга хада таххарын көрбүппүт барыларын эмиэ итэҕэтилээхтик кыайан утарсааччылары туохтаан эмэ көр биэрбэккэ эрэлээхтик хототоллаабыта. Дьэрэ билигин манна аудио кимиэхэ Иннокентий Никитевка 30 секундалаах эрэтии. Ахсаан. 30 секунд иһэр тохто буолбатаҕына халлаан туланна Иннокентьевка. Игорь Сафроневка бал биэрэтэрэ. Иннокентий Иннокентьев ото хере көрсөн Сушил Кумары үс балга түөрэ дьубута ону таһынан Мехди Таговины эмиэ барҕа дьубута оннуттан ити Белоруссияттан тустар Али Шабановы кыайа сылдьыбыта. Улахан түһүлгэлэргэ оттон киирсэн кыайталаан Улахан түһүлгэ тыыннарын билбит киһи бөҕөс буолар дьэ. Олимпиада кыл мүччү дьэ путевка ылбатах киһи биир баалынан миэстэлэспэт ылбатаҕа биир баалынан хотторо. Кэлин сылларга Киргизия баран олоро сылдьыбыта. Онно. Онтон эмиэ дьарыгын быспатах. Дөрө Сафронеев биир нолга кыайан иһэр. Аттан бэһэттэн бэлиэтии көрбүтүм Иннокентий Иннокентьев оскуораһын улахан үтэрбэтэх курдук аттан бу 86 киллээхтэргэ арый түргэн дии. Батта. Хада курдук үчүгэй бадыгын сататта. Онно бастакы баала суруннай. Ахсаан дьэ биир-бииргэ. Иннокентий Иннокентьев олох үчүгэйдик хамсанан баалын сурунар. Игорь Илии Байсар күүһүнэн көрдөххөттөн Иннокентий арый ордук курдукта. Арыйыттан илиитин буччанара халыҥ курдук ол гынан дьатан Сафронеев эмиэ олох туспа ураты эмиэ көстүүлээх быһыылаах-таһаалаах дьэ бөҕөс буолар. Оннук. Былырыын Сумоҕа Казань куоракка тиийэн киирсэ сылдьыппыт. Онуттан бу Игорь Сафронеевы Бурятия түбүн уолтара көрүнэр халлаллар этэ. Потому что фигуралаах уола дииллэр. Фигуралаах эбит дииллэр да. Онуттан Игорь кыл мүччү үчүгэй киирбэтэҕэ Россия чемпионата Сумоҕа ол үчүгэйдик тустубута. Никититтан баалларын көрдүбүт. Оо, ити биһиги Олимпийскай чемпиоммут Павел Павлович Пинигин олорор. Биһиги хотойбут, биһиги оттон тумус туттар киһибит. Павел Павлович оттон эмиэ тустууду олус үчүгдүк бээһэҥиттэн хасырдаттан олох көрө сылдьар. Биир да хамсыына улаханнык көтүппэтэ баһылаах. Дьэ билигин Игорь үлэлиэхтээх ахсааммыт ата биир-бииргэ билиҥҥи туругунан Иннокентий Иннокентьев баһылыы көһүлүү сылдьар, хапсыһыыны кыайан иһэр. Онтон Маарын манныгы түһүмэххэ Иннокентий Хэрапире кулактарына билин дьэ кими хэрэтэллэр эбит олор. Ахсаан биир-бииргэ. Иккитэ субуруччу Оннуктан киирсигэ бик киһини хэрдэллэрэ устук оҕус буолар ол. Тэмик көрдөх боллох көбүөр ортотот уолаттар кентебистен тураллар. Кинде кэннин диэки барбат курдук. Нөрө Худия Александр Кузьмин, Игорь Сафроневка. Ахсаан дьэ 30 секунден аахтар 30 секунден дьэ аахтарда, время барда, секундомер үлэлээтэ. Онон аны биһиги дьэ билигин активныһы күөх мунута. Өйдөөн көрүнэр ол экраҥҥыт муннугар Александр Савельевич Оконешниковы кытта дьэ Александр Степанович Контоев көрө тураллар. Александр Степанович оттон бу Николай Тарский билигин көтүттэ. Онон кини арааһа дьиэтигэр-уотугар Горнайга ыытыллар квалификацияҕа путевкалара буолуо. Онтон аһайын спортивнай оонньууларга тиийэн киирсиэҕэ. 74 килоҕа биһиги интэриэһинэй хапсыылары көрүөх. Эбэтэр 79. Эбэтэр 79. Бар. Александр Контоев 79 сура болу. Оттон дьэ Тимур Николаев бар, Константин Власов бар. Герман Шнуптет бағар кисе. Ажырғалар элбахтар 79. Оо, кына Игорь Игорь атахта устанда онно ол гына маладьа баалын ылалик баалын ылалик хайдары умса батана сылдьар умса батана сылдьар Никитин мантан дьэ Ари Оо бэйэтэ баран түстэ уонна кутталлах балаһыанньа турар кутталлах балаһыанньа буолла дьэ хататтан куотта Ахсаан дьэ көрө курдук. Бииргэ буола түстэ. Көрүөх бэтэрээччигэ. Уолтар дьэ көрөҕө тураллар. Бу олтороттон Дальний Восток көмөһөнө туһуннарыккына дайаһануы иккеннерин Саха сиригэр буолаары турар олунньуйга Онто путевка ыллахтарына даҕаны баран киирсибэтэхтэрэ даҕаны то биһи олто эдэр олто баран киирсиэхтэрин сөп буолла. Тоҕуон кигилэҕэ. Арсия түһүлгэтигэр. Түөт бииргэ онно Масапроневка дьэ билигин Адашта өссө ылыран биэрдэ устугурда. Икки балл тиийбэт кыйыга. Онно. 15 секунда хаалла. Ити шөбө проход тигинен. Оо, хоно бу. Никенти олох. Бу. Дьэ. Ахсаан бииргэ уонна Иннокентий Иннокентьев 92 килэ чемпиона буолла уонна бэйэтин спортивнай олоҕор эмиэ хаһыс да төгүлүндэ Саха сиригэр бастаата. Онно чемпиону атын суган Иннокентий Иннокентьев кыайыыны ситиһэр. Онтон элбэх төгүллээх кыайыылаах буолла. Онтон Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар кыһыл көмүс медаллааҕы бытынан Иннокентий Иннокентьевы эҕэрдэлээн кэлиэххэйиҥ. Уол дьэ таһымы үрдүк эбит. Норуоттар икки Ардалана класстаах спорт маастара олох атын эбит диэн этиэххэ наада. Онон дьэ, Иннокентий эҕэрдэлиэххэйиҥ. Ол Иннокентий Шабатов Тимуру кытта илии тутуһаллар. Тимур олорбут эбит Иннокентий муннугар. Дьэ, Никитин хомсуларын көрдүбүт. Олох үчүгэй таһымы көрдөрдө. Олох үчүгэй хомсуларын көрдөрөн Никитин кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Дьэ онно күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ анааттан бэйэтин санаатын үллэстэ кэллэ. Саха Республикатын өр кэмнэргэ ханныгар сүктэ сылдьан көҥүл тустууга тустубут аан дойду түһүлгэтин призера Азия континент кытыгылаах кыайыылаах Азия континент чемпиона, Азиатскай оонньуулар призердара Леонид Николаевич Спиридонов. Дьэ, Леонид Николаевич, хантан тустуу көрдүбүтүй? Хантах ыһылаах-ыһылаах киирсилэр буоллар, онуттан кими бэлиэтии көрдүн эдэр уолтартан? Ото үтүө киһэннэн күндү лидеры көрөөччүлэр биһиги бу икки сыл буолан баран бу республика чемпионата ыытылла турар. Бу элбэх баҕайы тустууну сөбүлээччилэри туохтары кытта элбэхтэ кэпсэтэн баран бары үчүгэй баҕайы ахтыспыттар аҕай диэххэ наада. Уонна үөрбүттэр маннык күрэхтэһии буоларыттан. Онон сүрдээх үчүгэй схваткалары, бу тыгааһыннаах киирсиилэри көрөммүт сүрдээҕин үөрдүбүт диэннэр миэхэ эмиэ этэллэр. Бары көрдүгүт бу оннооҕор биһиэхэ бу 125 киилэҕэ конкуренциялааппыт. Эдэр уолаттарын тутуһуннар. Участниктарбыт олох элбэх буолбуттар. Онно бу Хабаров Никита, онтон Максимов Эдуард билигин улахан конкуренцияны оҥоро сылдьаллар бэйэ-бэйэлэрин кытта. Онно Аргунов Андрей эти эмиэ конкуренция оҥорон сүрдээх улахан үчүгэй көрөргө да үчүгэй буолбут. Урут холобура ахсааннарынан да аҕыйах буолааччылар, онтон улахан ыйааһын дьоннор сөп буолаллар. Билигин онтон бу Улахан ыйааһыннартан саҕалаа сылдьабыт. Онно тыгааһыннаах уонна конкуренциялаах ыйааһыннарбыт өссө күүһүрэн иһэллэр. Ол курдук 16 киилэҕэ билигин киирсиэхтэрэ. Самсонов Григорий, онон Устинов Герман диэн элбэх киһи эмиэ таайар, ким кыайарый диэн. Оннуттан 79-ка Николаев Тимур, Власов Константин дьонно эмиэ ким күүстээх күүстээҕин эмиэ быһаарсыахтара. 74-кэ оттон бары билэргит курдук аамай бүтэһик буолар дии. Свинобоев Станислав онно Рассадин Викторга аамай эдэр кэскиллээх бөҕөспүт онно туохпут киирсэрдэр. Дьэ билигин көбүргэ тахан тустан эрэллэр Саха Республикатын спордун маастара, Российскай Федерация спордун маастара, икки тустуу маастара Олег Чернов, элбэх төгүллээх республика чемпиона, элбэх республика призера уонна кини утары республика финалиһа Алексей Захаров. Дьэ киисилэр көрүөххэйиҥ, онуота биһи Леониды кытта кэпсэтиэбитин саҕалыыбыт. Леонид оттон Бу Николай Тарскай бирииһэ хаҥа жыл кэнниттэн бу Иван Ярыгин бирииһэ буолаар турар иннигэр оҥоһуллубута механава олус сөптөөх балаһыанньа буолла урутуттан күрэхтэһии барыта бүппүтүн кэнниттэн саас булааччы дьэ. Бу Тарскай күрэхтэһиитин биһиги 18 сылтан 19 сылтан толкуйдаан уже сыл бүтэһигэр оҥорорго былааннаммыппыт дигинэн бу ахсынньы ый саҕаланыытыгар уонна кэлэр сылга били хамаанданы тэрийэн уолаттарбытын бэлэмнээн бу Ярыгинтан саҕалаан сылбытын саҕалаан ол күрэхтэһиилэри кыттыахтаахтар диэн хамаандабытын тэрийэн баран ол туохпутун да киллэрээри сыртахпытына сүүрбэ сылга пандемия буолаабыта пандемия буолан уон 20 сыллаах 21 сыллаах бу эппитим курдук буолбатылар. Ол иһин булата бу быйыл эмиэ ахсынньы ыйга оҥорор гыммыппытын эмиэ пандемиянан бобуллан баран бу хата көҥүл ыламмыт бу тохсунньу ыйга хаҕаланыытыгар туруораммыт ото бу күрэхтэһиини бу ыыта сылдьабыт. Дьиҥинэн бу саас урут буолар эрдэҕинэ элбэх баҕайы бу күүстээх ааттаах-суоллаах тустууктарбыт наар сборга сылдьаллар этэ. Уонна күрэхтэһиилэргэ атын улахан күрэхтэһиилэргэ Россияҕа международный турнирдарга бэлэмнэнэр буоланнар эдэр ыччаттар эмиэ Россиялары бэлэмнэнэр буоланнар элбэх баай киһи кыттыбат этэ. Ол иһин бу билигин биһиги маннык туруораммыт мин санаабар сөптөөх тугу ылынныбыт дии саныыбын. Онон бу холобура ахсынньыга буолбута буоллар биһиги легионердарбыт эмиэ тустуо этилэр. Риан Тютриннаахпыт, ити Ньургун Скрябиннаах иһин тустуохтаатылар. Ол коммунати пандемияны эппитим курдук тохсунньуга көһө онно тохсунньуга билигин кинилэргэ дьэ Белоруссия чемпионата буолуохтаах. Ол иһин бу билигин эмиэ тоту уолаттарбыт кыттыбакка хааллылар. Ол гынан баран бары атыттар бары кыттыыны ыллылар. Онон бу күрэхтэһииттэн эмиэ сүрдээх үчүгэйдик ааһан иһэр диэхпин наада. Оннук. Леонид Өттөбөөн улахан тустуук хараҕынан көрдөххө, онно билигин бу спорт салайааччы быһыытынан хараххынан көрдөххө, дьэ ханнык эдэр кэскиллээх үүнэн эрэр спортсмены бэһэ бэлиэтии көрдү? Атын бастатан туран Лев Павлова тиэхинада бу эттээх биэн сэттэҕэ курдук ыйааһыҥҥа биһиэхэ сахаларга саамай конкуренциялаах ыйааһыммыт 57 уонна 61 уонна 57 конкуренциялаах ыйааһыҥҥа финалга тахсыбыта сүрдээх биһиэхэ тугу биэрэр булай эрэли бу уолга биһиги эрэнэбит оннуттан бу күрэхтэһии открытиета буолла диэххэ наада буолла. Онно. Вот ол курдук онно бу Дьулус Федотов сүрдээх үчүгэй тустууну көрдөрөн финалга таҕыста. Билигин Петр Константиновтан эмиэ финалга тустуохтаах. Прямой конкуренттан кайтаата Дьулус. Дьулус Федотов аха быйыл Антон тугу кыайбыта? Бу ахсынньыга. Дешевильны. Олег Чернов дьэ олох шедик сытыытык чалҕанны киирэн 2 баалы ылбытын көрдүгүт. Атаха киирэн утарсааччытын сулларан кэнниэр тахан 3 баалы субуруччу ылла. Онон Олег Чернов кыайан хотон иһэр. Бу Олег Чернову олох эрдэттэн киһи сетканы көрмаан финалга таккы диэбиттэрэ элбэх киһини диэбит оннуттан оннук баран испитэ. Ол арантан бүтэ күннэргэ Револий Самсонов атаҕа наһаа аһаҕаһыгар ымсыыран дэ капкаҥын киэрэн берен быстахха бытынар түөт баага көтөн баан ыраастык баран хаалбыта. Ата Револий ити бэйэтин туга буллай. Коронката кырдаттан оҥорор олиһин. Оны билэн да туран Олег киирэн биэрбит Бөҕөтөр. Олег бэйэтэ бу били тренеринэн үлэлиир. Тренеринэн үлэлиир, онно хапсаайга тренеринэн үлэлиир, онно тустууга эмиэ ити тренердыыр. Ол иһин буллаҕына күн аайы залга сылдьар буолан бу көрөҕүт. Туга этэ-сиинэ олох үчүгэй. Бэйэтэ эмиэ куруутун эрчиллэр быһыылаах. Алайбат, ол иһин кырдьык фаворит этэ буолла. Онно. Онно Олег бэйэтин кэмигэр эмиэ сүрдээх күүскэ эрчиллибитэ, тустууга сборнайга сылдьыбыта, Саха сирин сборнайыгар. Өр кэмҥэ Өр кэмҥэ республика бастыы сылдьыбыта. Онон буоллаҕына Коркин призера. Коркин призера. Россия студеннарын призера. Онон була бу кылаастаах тустуук буолар. Бэйэтин кылааһын уровенын ылбыт тустуук буолар. Онон бу билигин даҕаны республика улахан конкуренция оҥоро диэн. Онно. Оттон мин Леонид Николаевич бэйэм туораттан көрдөхпүнэ бу үчү баадык ситиһэ бу үс иһэр киирсэ сылдьар уолаттар аны олунньу ыйга буолаар турар Дальний Восток күрэхтэһиигэ бары кэрэтэ киирсэттэрин наада буоллабыт да. Оттон бу билигин быйыл биһиэхэ Саха сиригэр спартакиада буолуохтаах, онно көҥүл тустуу программаҕа баар. Ол иһин хас биирдии улуустар хамаандаларын бэлэмнииллэрэ буолуо. Ол бэлэмнииллэрэ то уолаттарын барытын бу эмиэ Дальний Востокка кытыннаран, били соревновательный схватканы ылалларын наада буоллай. Сбордарга аһырытыннаран биир бэлэмниэхтэр, онон уолаттар эмиэ бу сүрдээх үчүгэй тардынаннар бэйэлэрин эмиэ бу спартакиада улуустарын чиэстэрин көмүскүөхтэрэ буоллай. Ол онтон биһиэхэ эмиэ үчүгэй холобура улахан спорка сылдьар уолаттарга эмиэ үчүгэй бу балар биһиэхэ конкуренция оҥороннор уонна туох оҥороллор булай спарринг партнер буоланнар биһиги уолаттарбыт эмиэ улахан күүстээх көмө буолаллар. Холобура бу эдэр ыныттык туста сылдьар баҕаран дьарытынар күҥҥэ 2-3 дьарыкка сылдьар уолаттар куманнык убайдарыгар хотторон хадда эрэ туох буолан хаалбата буолла кинилэргэ. Улахан удар, окку буолан хаалбата буолла. Улахаҥҥа бэлэмнэнэр киһи манна хотторон ударылыахтаах, наоборот күүскэ эрчиллиэхтээх буолар. Өссө күүскэ. Хайдах убайдарга хотторо дьоҕунай. Ол ата мөлтөх өйбүн диэхтээх. Билигин күүскэ өссө күүстээх ханаан ылан эрчиллиэхтээх буолар. Биһи холобура бу Сеновой Стас холобура билигин 19-таах уол кыайталааты. Кыайталаахтаах буолар. Оннук. Профессионал тустуук. Мин да холобура эмиэ эрчиллэрим хаҕана эдэр дьон убайдары барыларын тустан бүппүт дьону барытын кыайар этим диир курдук. Олим була уолаттар улахан результакка хананар буоллахтарына кинилэр балары кыайыахтаахтар диэн. Оннук. Дьэрэ Олег Чернов Кытыгылаах киһитин көрөбүт. Алексей Захаров оттон бу Чурапчы уола биир кэм эмиэ 6-16, 6-7 килоҕа чобадык тустан ситэ взрывной түһэ бар. Ол эрэн көрбүт курдук Олег Чернов бартык хонтуруоллаан өссө 2 баалы ылла. Онуттан ахсааны 5 бигэ оҥордо. Онуттан Леонид оттон бэйэни көрөргүнэн тэрээһин хайдах барынарый мэхэ ослуу хайдах бэлэмнэммитэй? Бу онтон чемпионаты ыытарга конкурс буолбута. Ол конкурска оттон Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас кыттыыны ылбыттара. Онтон бүтэһигэр бу Мэҥэ Хаҥаласка саҥа зал арыллыбытынан бу сүрдээх үчүгэй зал, бассейннаах улахан зал киирбитинэн диэммит бу бастакы улахан тэрээһиннэрэ буолар. Манна бу именно Аллараа Бэстээххэ бу Аллараа Бэстээххэ улахан залга диэммит бу Мэҥэ Хаҥалаһы быһаараммыт бу быйыл Мэҥэ Хаҥаласка буола турар диэн этих баар. Аҕа баһылыктара Николай Прокопьевич сүрдээх үчүгэйдик эмиэ ылынан бу күүскэ ылсаннар үчүгэй баайы тэрийбиттэр. Зал киэргэтиитэ буолуо, туох баар спортсменнары көрсүү олорду, судьялары эмиэ көрсүү олорду, барыта үрдүк таһымҥа буола турар диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэрэ биһи Томпо хотойун билигин Дьокуускай куорат хамаандатын көмүскүүр Олег Черновы кыайыытынан аатылаан кэбиэххэйин кини уочартаах ситиһиитэ кини оттон сылын ахсын Николай Ташка бириһэ кэнники сылларга наар миэстэлэһэр, кыайар-хотор. Онон дьэ Олег Чернов боронсо медальга мэханавар эмиэ үөрбүт буолуохтаах. Билин даҕаны убайга оҕонньорго буорах баар эбит диэн ханаабыт буолуохтаах. Онон Олег Черновы аатылаан кэбиэххэйин. Билигин Көбүөргэ тахан тустуохтара эһиги иннитигэр дьэ эдэркээн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан тустар бэйэтэ Чурапчыга чочуллубут Чурапчыга күн сирин көрбүт Дьулустаан Кылычев кыһыл муннук буолта ыйааһына олох барыланнаар улахан курдук манта туоратын көрдөххө шөбө уол таххан эрэрбиттэн бэлиэтээн этиэххэ наада уонна кини утары таххыга Мэҥэ Хаҥаластан Софрон Софронов икки тустуу маастара. Дьэ. Софрон бу күрэхтэһиигэ сүрдээх үчүгэй схваткалар көрдөртүгүйдэр. Олох үчүгэй тустар дьэ. Олох били урут урут эдэрин өйдүүбүн. Туох оҕустук тустааччы Чапай оҕустук диэби курдук да. Оннук. Открытай аһаҕас тустулаах. Аһаҕас тустулаах бырахсан там төбөтө толкуйдаах хайдах момент кэлбитин устар билигин уол төбөтүнэн уже толкуйдаан тустар уолаттарын ыгатылаан момент аҕалаан Онтон сүрдээҕин быйыл үчүгэйдик туһунна диэн этиэхпин баара Софрон Игинэн улахан түргэлэргэ бу Россия иһигэр Россия таһыгар тускудах киһи улар. Сопронол гымман киһи торутун көрдөххө мастерстволаан киһи бэлэти көрөр дии. Школалаах аха школата бар. Бу оттон мен хаҥаласка синнан тустуу школата бар. Үчүгэй тренердэр үлэлииллэр. Оннуттан бу салалта игин бата үйүр болон уолаттар үчүгэй школаны ылаллар. Ол курдук ата бу Хара нэһилиэгэр спортивнай школа бар. Билигин бу Бэстээххэ баар буолла спортивнай школа бу улахан баарга залга. Онон дьэ бу Михайловтар эмиэ сотору улахан тустууга уолаттар тахсыахтара. Оттон звеновой устааһын эмиэ билигин хаамай эрэлбит эмиэ хаҥас буолла. Ньургун Скрябин. Ньургун Скрябиммит эмиэ. Ол иһин өссө даҕаны баар буолуохтарын баҕарабыт, оннуттан ситиһиилэри баҕарабыт. Бырааттыы Копыловтар, Айсен Винокуров, Уйгулан Иванов бары Мэҥэ Хаҥалас Хара спортивнай оскуолатын түмүктээбит оҕолор. Оннук. Тэбиэр сыл Николай Тарскай бирииһигэр оҕолор ортолоругар 10 ыйаһынтан тоҕуһун Мэҥэ Хаҥаластар кэлбиттэрэ. да. Бу бүгүн отон көрөргө үчүгэй баайы бу улуустар аҕа баһылыктара кэлэннэр эмиэ олороллор. Степан Саргыдаев, бу ким Алексей Иннокентьев курдук уонна Төбөһө Уус Алдан главата эмиэ баар этэ. Сунтаар аҕа баһылыга. Сунтаар аҕа баһылыга ол оннук бааллара бу кэлэннэр уолаттарын бардьыскалаан уонна көрөн-истэн баран хайҕаллаах дьон. Сопорон икки баалы сорунар. Онно тахсааны үс нолга бэйэн туһатыгар оҥордо. Онон дьэ Софрон Софронов лиидэлиир, кини бэйэтин дьиэтигэр отуор киирсэ сылдьар. Онон хайдах буолааччыный? Бэйэн бу дьонун ыһыы туруллар, эйиэхэ ыалдьаллара, эппиэтинэһи сүктэрэллэрэ хайдаҕый холобура тустаргар? Онтон спортсмен арааһынайдык ылынар, холобура ким эрэ умайан хаалар, ким эрэ наоборот куражай киирэр буолла. Сөбүлүүр. Ота эйиэхэ хайдах этэй холобура лично? Миэхэ үчүгэй буолла. Мин наоборот үөрэбин, онно куражка киирэритим наоборот элбэх киһигэ дьэр буллаҕына. Ол иһин болельщиктартан олус тутулуктаах уолаттарыгар ыалдьан биэриэхтэрин наада. Ото бу тустуу фанаттарыгар биһи эмиэ манна барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин наада. Бу бэһээ бүгүн тобус толору олох киһи манна 4 чаастан саҕаланар финалга 3 чааска уже тобус толору да. Онтон манна место дигинен аҕайах булла. Оннуга. Ол иһин ол кытын баратон кырдьык элбэх ыалдьааччы Атаан киирбэтэ, онон булата бу телевизор нөҥүө, интернет нөҥүө, YouTube канал нөҥүө көрдөрүммүт иһин элбэх киһи көрөн бэйэлэрэ да астыммыттара буолуо, тустуу буолбатаҕа ыраатта, саха сиригэр күрэхтэһии буолбатаҕа ыраатта. Онто Софрон Софронов билигин хапсыһыыны иилээн-саҕалаан үс нуол ахсаанынан кыайан иһэр. Биһиттэн билин хакы Калачев диэн дэ эдэр уол хайдах үлэлиирин көрүөхпүт. Дьулустан Калачев оттон сааһа билигин 19-а. Онтон күн ахсын эбиллэн иһэр киһи кини тренерин оттон билигин Вячеслав Ефремов үлэлээн эрэр. Вячеслав Ефремов оттон чө баатык дэ Россия призера. Уонна бу Уруһун көрдөххө Дьулустан Калачев кырата оҕа. Вячеслав Ефремов кинини тэтэбис тэҥди. Уонна урут хайдах алтон килэ түөрэ дьыллар диэн киһи сонньуйар Уол дьэ элбэх киһини түһэрэ буола уруккута. Урут хатыҥыр этэ буолла. Итин тутан улахан буолла. А так кимин Вячеславым буллаҕына Россияҕа үс миэстэлээх ол. Онно улахан эмиэ тустуук, оннуттан тренердаан эрэр эмиэ хайҕаллаах дьыала. Бу хаҥа сылан бу күһүҥҥэттэн хаҥа хаҕаланар тренердаан. Онон бу эрэллэбит, онно бу эдэр уолаттар тренердаан эрэллэриттэн дэҕин үөрэбит. Онно үөрэрим диэн оттон бу бэйэлэрэ тустан эмиэ кылаастарын ылбыт тренер тустуктар тренерскэй үлэҕэ сысталлара үчүгэй буолар. Егор Пономарев оттон Егор Терентьевич Пономарев билигин эмэ олус үчүгүйдүк таһаарыылаахтык үлэлиир ханныгы дьарын көрөбүт оннуттан мин бэйэм туораттан көрдөх буолуох бэлэтэ диэх баҕарабын олус фанат киһи буолаах дии. Оттон Егор урут тустарыгар да фанат этэ. Бэйэтэ бэрээдэктээх үлэтин чөккө оҥорор билин үлэтигэр эмиэ оннук сыһыаннаһар ол иһин хайаан даҕаны үчүгэй тренер буолар уол буолла. Билин кинилэр просто этэргэ дылы эдэрдэр опыттарын ылыахтарын наада. Тренерскэй үлэ эмиэ опыт, мастерство сүрдээх элбэх этэр. Биһиги убайдарбыт ынырык опыттаахтар, тренерскэй тренердэрбит. Кинилэр былаана эмиэ элбэх сыл үлэлээн кэллэҕэ. Билин уолаттарбыт тулуйан өссө элбэхтэ үлэлиэхтэрин наада, оччоҕо опыттара кэллэҕинэ дьэ үчүгэй буолуоҕа диэн. Онно. Дьэ Софрон Софронов сүтүгэр көбөр таһар күдьэн таһарда уонна сааны бүгүн оҥго оҥордо кыдьык олох бүт даҕаны сыа халтаны оҥорбокко дьэ Софрон. Оннук олох сөпкө тустар Эдэр уолутун бу экзаменны дьэрдиэхэ буоллаҕай. Онно. Экзамены дьэ Жулсан Калачев. Дьэ Калачев манна хотторон баран дьэ кыһыйыахтаах онно өссө күүскэ эрчиллиэхтээх. Өссө да эдэрбин 19-таахпын онон дьэ бу убайдары кыайыахтаахпын диэн күүскэ ылсан эрчиллиэхтээх. Онно. А так олох үчүгэй дии 19-таах уолаттар бу билигин маннык уже 16-га Эттэрэ-сииттэрэ иһин буһан-хатан көрөр, убайдарын кытта конкуренция оҥороннор кэскиллээхтэр. Дьэ хапсыһыы салҕанар, көрөрбүт курдук 0-4-кэ Софрон Софронов хапсыһыыны иилээн-саҕалаан кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэрэ 4 секунда хаалла. Бу эмиэ ошо баайык төбөтүттэн хам ылла. Билин умса тартара буолуо. Она кэнниэ забегайды хатырта. Кэнниэ сүүрэн көрүө Софрон. 30 секунда хаалла. Бу кэнниэ таҕыста. Оп, оттотто. Таттаран кэбис. Онотон жарыга мен наха куһаҕан оохпоох, соппорон лабыстыбат те. Кылайбат я. Бэһэ Герман Суногыта кистеригер эме тиһэҕэр дерүллээн көрбүтэ. Бэлэм бэлэмэ чүй быһыла. Үчүгдүк эрчиллибит. Бу күрэхтэһиини оттон биһиги убайдарбыт был Павел Павлович Пинигин, Александр Николаевич Иванов, Василий Гоголев кэлэннэр көрө олороллор. Онно оттон эмиэ уолаттар тустубут конкуренцията таһыма үрдээн эрэр эмиэ бэлиэтии. Дьэ, Софрон Софрона хата курдук дьэ биир дойдулаахтары дохсун тыстыһынан махтаналлары уонна Софрон тустугун көрөннөр мэханавар мэхаҕа суохтаахтара олуһунньан үөрбүт буолуохтаахтар оннуттан кинилэр дьэ кэдьик даҕаны бу Софрон киистэрин илэ харахтарынан көрөннөр дьэ сылга сыл саҕаланыыта үчүгэй заряд буолуо. Онно Софрон Софронов Боча бадык төбөтүттэн ылан күччэн паалын ылан Сопронтон тигинэччи үлэлээтэ. Билигин де онно видеолаахтарын видеолаахтарыттан өрөгөй бэлэхтээтэ. Дьэ онно билигин олус интэриэһинэй киси буолуоҕа биһиэхэ ол курдук оттон лампочка тыгар эбит туу эбэтэр пистолет ытар эбит туу диэн манна дьоннор еще баады курбуттар этэ онно көрүөхпүт билигин хадда буоларын бастакынан көбүөкө таххан Герман Сунов күөх мунуктан турунан кэбистэ отто аҕыйах хыллааҕыта бу Герман онно Револи 16 килэ таххан финалга тустуохтара диир диэтэхпитинэ ким да итэҕэйиэ оһоҕото тоҕо этэргэ Револи 60 килэ тустар эбит буоллаҕына билигин бу 16 килэ таҕыста Герман Сунов ботто Револи 60 килэ тустар даана кини 74 килэҕэ истэр киһитэ буолла. Оннук да. Револи оттон бу тустуутун бүтэрэн баран эмискэ улаатта. Оннук аа. Этин эмиэ туттаду. Онон буллаҕына дьэ билигин 16 килэ тустааччы. Ол коман Германын эрчиллэ сылдьар спортсмен буола. Действующий спортсмен буола. Действующий спортсмен, оннуттан бу Герман урут уруккаттан физическэй күүһүнэн биллэр тустуук буолла дии. Оннук, онно орто Револий буллаҕына бырахсыылаах момеҥҥа бырахсыылаах атаҕын биэрэр. Кладочник оннук. Хладнокровный киһи. Оннук тустуук буолар. Атоҕа Герман күүһүнэн олус күүскэ баһайар буолуохтаах. Биир дианыыбын. Уонна Германын опыттаах буолуо дьэ. Киирэн биэрбэтэ буолуо дианыыбын мин дьулус. Көрүөхпүт да хайдах буоларын. Билигин де Герман үөһэттэн хамбаттаан үлэлии сылдьар. Онон Герман темп туох буолар? Темп берер тустук була. Онтон Давид Баевы да кыайа дьуута Арслан Будержаповы кыайа дьуута аан дойду лидердэрин кыттаттан уон хаҥас бырахсар. Эдэр ыччаттарга Россияҕа иккис буолбута Герман. Онно Европа тахан тустуо. Онно Заурбек Седаковтан финалга тустуута. Онно. 3-1 ахсаанна хотурда. Заурбек Седаков блин олимпийский чемпион. Оннотон Давид Баев кыйбыта, онно уонна олохсаанна кыйбыта. Давид Ол Баев, Давид Баев блин чемпион мира. Анда да чемпиона, оннотон 70 киле бир бастың тустуга була. Надырбек Хазиреевы кая жута бу Герман Устина. Альбек куста баштары кайтла хартая. Дмитрий Петрович Коркин бирен кайылага. Тоҕо диэн хаҥарар Герман. Тарбахтыыр диир быһыылаах. Дьэ, манна туста сырыттахха сүрдээх туох буолааччы, били психологическай накал. Буолар биһи уонна туораттан көрөрбүтүгэр спокойнай баа курдук гынан баран ичигэр киирдэххинэ дьэ сопернигин тыынарын кытары истэҕин. Хайдах тыынарын тугу толкуйдуурун кытары да таайыаххын сөп. Ото тустаах дьаҥын бу мундуккар турар тренер сүбэтин аматын төһө истээччигин? Эбэтэр олох киирэн хаалааны тустууга? Оттон киирэн хаалаан бile күүскэ настройка ылыннаххына, уонна процессынан бара тураан. Онтон дьи перерыв кэмигэр үбүлээтэҕинэ дьэ киһи өссө истэр. Ото револи олох небете хоккей. Барда олох кинини кыл мүччү даҕаны кыйдаҕына үөрбүтүн хаанна көрбөппүт. Арга хирэйэ хаан оларыйбат. Бу бу туста дьарын курдук оннук же. Ото биһиэхэ эмоцияны көрдөрбөккө. Сахаларга оннук элбэх элбэхтэр. Оннук дьоннор дьэ. Оннук дьоннор элбэхтэр. Үөрбүт да хомойбут. Дьоннортон олох ыһыы-ыһыы бообулаачтарбыт атын атын омук а. Сальто оннук маннык баа. Биһи оту ханнааны сальто көрдөрөллөрүн көрө илик олор кыайан бараннар дьэ. Көрдөрүөхтэрэ Эдэр эдэр оҕолор арыйа туттар. Эмоциональная. Уже аһаҕастар урут биһитинэттэн скромный бол хайаама диэн үөрэттэхтэрэ. Онон буланы эдэр поколение арыйатын кинилэргэ билигин. Бэҕин көрдөрүөхтээххин диэн буолар. Дьара бастакы түһүмэх 0-1-гэ Герман Шунов туһатыгар Отохаддар туортан көрөлөрүн о Револи билин даҕаны туста сылдьар эбитэ буоллар, о Револи билин даҕаны сборнайга баара буоллар диэн элбэх киһи ымсыыра көрөрө буолуо. Онто Револи мин көрдө пари эрдэ тохтоото тустууттан. Онтон Николай Данилов биир ылгын уола буолар. Онтон бу сунтаардары хайхыахха наада. Манна 10 18 уолтара алтааннар хамандан үһүс миэстэҕэ таҕыстылар. Билигин оҕолорго Сунтаар школата хаамай күүстээх школа. Ону хаастык билин. Ити Николай Данилов күүс көрүлээди. Улуус республика первенствотыгар аҥаарын почти сунтаардыр олон. Ол ити улахан хайҕабыллаах дьыала. Онно. Оннуттан бу билигин ол уолаттар улаатаннар эмиэ бу дойдуларын чиэһин республика таһымыгар спартакиадаларга күүскэ көмүскүүллэр булай. Хапсаҕайга да буолуон, тустууга да буолуон, онон ити үрдээх улахан тугу оҥороллор. Улуустарыгар бэйэлэрин көмөлөрүн оҥороллор. Герман хадары мин санаабар спокойно кыайар дии санаабытым. Аа, ыглый этэр эдьи. Ырҕатаары гынна. Ырҕатаары гынна. Один булла. Күнүнэн даҕаны улаханнык бу хум-хам тутара көстүбэ курдуга. Револи нобуру тутуа атыыр. Германын тейтер бу. Сирэйиттэн анньар. Арастаняттан ыгар ди Герман. Были сыстан ыкпат кебутта. Судьялар дигинэ ити хирэйиттэн астаҕына хайыахтаахтар, сэрэтиэхтээхтэр. Сэрэппэттилэр. Бэһэт манна биир дойдулааҕын Прокопий Петров аҕа хастаах уолбут эмиэ таххан тустубута. Ото бу революция сомсоновутта киисаа дьон төбөтүн быһар кистэ күлэ-күлэ таххан баран хаалбыт хотторон баран. Ото Прокопий Петров ойбут мииннэр аҕа киһи. Төрдүөн иккилээх, төрдүөн үстээх киһи киирэн билиҥҥээҥҥэ ылы эдэр ыччаттаргыта тэҥҥэ тустан холобур буолар эмиэ үрдээх үчүгэй. Олох үчүгэй була. Билиҥҥээҥҥэ ылы этэргэ дылы үчүгэй эттэххэ строю до сих пор диэн. Онон хайҕабыллаах убайбын хайҕыыбын уонна молодец киһи. Кыйбыта бутта бэһэ төбө киһини. Өссө. Иккитэ кыйбыта. Иккитэ кыйбыта. Иккитэ кыйбыта. Онотон ол хада гемон херейтен аняла. Бу олох принципиальный киисибит булары гынна. Дьоммут ньоҕойдоһон эрэллэр бэйэлэр гытта. Оннук. Отон ньоҕойдоһоллор эмиэ үчүгэй курдук. Көҥүл тустуйан туох булаады? Кыырсыах да курдуктар бу. Көҥүл тустуйан единоборство биир көрүҥ олла. Ок. Онтон маннык буоллаҕына эрэ дьон астынар булла. Оннук була. Эмиристе томурустар таххато. Манна характер быһаарар, характер де бар, характер быһаарар. Оту киэн характердаах уолаттар була. Дигинен, о, дигинен, о, Герман хорыйан киирбэт дьэ тактиката. Оннук була. Дигинен булааны киирэн сөп по. Только чебили тугуттан бистэлиттэн оҥоруо диэн куттанар. Киирдэҕинэ уоту кытта оонньооһун булла. Ол иһин киирбэт дигинен. Онно киирэр була дьэ счет элбэх буолуо этэ ол бырахсыы или Герман ылар или кини Ол кода. Лаппайан алда. Револю Мартин бу сыстаах кирди. Кини барагаары гына Оны Германын эми тактикатын турурдаҕа дии. Билигин чугаһаппат. Уонна атахха киирбэт. Ол иһин була счет 2-0. Гермаҥҥа туох була? Кыайыы надо була. 30 секунда Гермаҥҥа бэрдилэр. Ати 30 секунда улахан тугу да баһары 2-1 буолан хаалар. Билигин балын улаҕана иһин биэр оттон 30 секунда ахан хаалар. Ол иһин Ригори же тугу эрэ оҥоруон наада. Ригори тон атахха ыстанан баран сыстааччы. Икки атахха ыстанааччы уонна корпуһугар көһөөччү. Толкон баран Бу тарбахтыы олохтор. Судья көрбөт дии, тарбахтыыр дии. Маанаттан. Баал биэриэхтээхтэр. Алоттабыстан кисе. 2-1 буоллахса. Ээ, наһаа куотар дии. Дигинэн наһаа куоталларын соҕуруу улахан түргэнник накаастыыллар. Соҕуруу маннык хапсыы буолбута буоллар холобура Революга иккитэ биир баллы биэрэн биэхтэрин сөп этэ. Биэрэхтэрин сөп этэ. Онноҕор то Ариан Тютринга Гасан Гусейн Батрадиновы кисе сылдьыбытыгар икки өрүһүгүндэ маннык кэннинники хампытыгар хараазы биир баллы биэрбиттэр. Тоннук буолар аха. Тол гынан барата Герман кыайда. Үлэлээн ылла икки баллы. Германы эҕэрдэлиэххэрин. Онно Германы Устинова эҕэрдэлиибит. Ньурбалары, Аммалары эҕэрдэлиэххэйин. Онтон Герман эмиэ спортивнай дьиэ кэргэн, кэргэнэ Кристина Тимофеева эмиэ биһи биэриибитин көрө олорор. Лена Устинова. Остинова онтон Германы кини дьиэ кэргэнин эмиэ бу кыайыытынан аҕардаан кэбиһиэххин. Бүлүүттэн кыайыылаахтары наҕараадалааһын буолуоҕа. Ол кэнниттэн дьэ, ол кэнниттэн биһиги 79 киилээхтэргэ киириэхпит. Онно дьэ биир центральнай хапсыһыы. Онтон кэнники сылларга классика буолбут орто ыйааһын классиката Тимур Николаев уонна Константин Власов финальнай хапсыһыыны көрөммүт биһиги сэргиэхпит. Действующие спортсменнар дьэ олор. Онон буллаҕына тиси булар olur. Онно. Онтон Леонид Николаевич миэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, бу бэйэн санааҕын үллэстибиккэ бый дойдулаахтарын кытта хайаабыккар барҕа махталбын тириэрдэбин уонна таһаҥа дьылынан, хаҥа сылгаттан ыйылар кэллиннэр, хаҥа дьылгаттан биһиэхэ кыһыл көмүс эрэ алгыстастын, оннуттан эйиэхэ үлэҕэр, тус үлэҕэр ситиһиини баҕарабын. Махтал дьулус, оннуттан эһиэхэ эмиэ бу саха сиригэр хапсаҕайы тустууну, отон дьол олоҕу барытын сырдатаргытыгар, оннуттан үлэҕэ тиһин эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит биһи министерство аатыттан. Оннуттан бэйэм устук буоларым быһыытынан бу тустууну сырдатаргыт улахан махтал. Биһиэхэ тустуубут оттон дьон-сэргэ сүрдээх элбэх киһи сөбүлүүр. Итэҕэлбит була. Онон уолаттар бу сылга эмиэ кыайыылаах-хотуулаах ырытыннар уонна биһиги улахан күрэхтэһиилэрбит өссө даҕаны иннибитигэр биһиэхэ тустууга куһаҕана суох былырыын эдэр ыччаттарга Россия чемпиона бар, аан дойду призера бар, улахан дьоҥҥо Европа призера бар Эдуард Григорьев. Аан дойдугуттан боруонса медаль кэллэ. Онон бу иннибитигэр эрэнэбит. Онон Париж Еригин чемпиона бар дии. Еригин чемпиона бар эмиэ кэлбэтэҕэ олус ырааттаҕа дии. Бу Еригин чемпиона бар. Онтон призердэр бааллар. Онон былырыын сүрдээх үчүгэй ситиһиилээх сыл буолла. Онтон быйыл эмиэ ситиһиилээх сыл буоллун. Өссө күүскэ уолаттарбыт эбиэхтэрин наада. Үлэ бара турар. Уонна Парижтан баран уолаттар түһүнэн кэбиэхтэрин наада. Мантан саҕалаан. Икки эрэ сыл хаалла уже. Дьэ, махтал. Дьэ, чөй бады. Бүгүннү көрөөччүлэр, онтон биһи билигин кыайылааҕы наградалааһын буолар. Бу кэннит ол курдук дьэ үһүс миэстэ тахханнар бу пьедесталга тураллар Владимир Данилов уонна эһиги иннитигэр тон Александр Халыев уолтар иккиэн кэккэлэһэ турунан кэбистилэр. Иккис миэстэҕэ таҕыста эрэллээхтик Игорь Софронеев Нам улууһа уонна бастакы миэстэҕэ таххан турар чиэскэ тигистэ. Эһиги иннитигэр Иннокентий Иннокентьев норуттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара. Оонньуу бэйэ уолтараҕа дэлэххэйиҥ. Уолтары уолтар бүгүн манта киэһэ арааттан өлбөх киһи эҕэрдэлиирэ буолуо. Ватсапка даҕаны, телефоннаан даҕаны аҕа эрэ барыта көрдө бу бөҕөстөрү. Онон дьэ уолаттары сүтүгүл эҕэрдэ буолуо. Көрүнэр уонна кэтиэнэ диэп төһө эмэ бастакы үктэлгэ турар даҕаны бары тэбис-тэҥҥэ тураллар. Онон үһүс миэстэлэр Оростарынан даҕаны үрдүк курдуктар бу энигэтиэнигэн диэхтэр. Биир тэбэлохаттар, уолаттар олорун диэн экинчинигин тиэп урукку ылбыт багааһынан уонна тобуббай опытынан улахан мастерстволаах тустуук буоларын өссө төгүл дакаастаата уонна кыайда. Бүгүн кини чемпион. Александр Посельскайда уол тиийэн антах бэйэтин үлэтин үлэлии хамныы сылдьар. Биһи билигин оттон 79 киилэргэ киирэбит. 9 Александр Посельскай диэти ыҥырдым. Уол билин кэлиэм диэтэ. Онтон капитан аҕалы хоппа. Ол курдук оттон манныгыны 79 килэ киирэктэрэ Ларион Андреев, Семен Кычкин, ол кэнтэн дьэ Андриан Ленский, Рустам Машарипов. Дьолус интэриэһинэй киһилэр буолаллар. Дьэрэ Ларион Андреев эһиинитигэр Ботаххан кыһыл мунтун турунан кэбистэ. Боттон Хаҥаластан киирсэр бэйэтэ мииннэ сүрдьүгээттэн төрүттэ уол көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара өйдүүр буолтааххыт биир сыл оттон Дагестаҥҥа тиийэн саха уола эрчиллэр бэйэтин баҕа күүһүнэн тиийэн эрчиллэн Магомед Гусейновтан хайҕабыл ылбыт уол сылдьар дьэ бу сылдьар ол эһигинитигэр сос соҕотоҕун тиийэн Дагестаҥҥа тиийэн бэйэтэ спордунан хайаан бэйэтэ баҕатынан Онон онно ол сыралаһан дьэ маастарын толорбута. Россия хас да төгүл кыттыылааҕа буолар. Онон Россияҕа тиийэн хас эмэ эргиир тустар ол эмэ улахан өтөр. Онон кини утары таххан тустан эрэр көҥүл тустуу улахан оскуолатын ааспыт уол. Мээх Хаҥалас көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ Чурапчыга чочуллубут Семен Кычкин. Бэйэтэ Мээх Хаҥалас таратыттан төрүттээх, ол эрэн кини билин Кэбээйи аатыттан киирсэ сылдьар. Дьэ манна тэҥ соҕус киирсии буолара буолуо диэн хатара сабаҕалыыбыт да. Онно. Семен Кишкинтэн биир кэмҥэ шубатык тахсылаахтык тустан иһэн дьэ ханнын эчэтэн ари Улахан эчэйи быта. Улахан билин да тол ханныгар дьэ тейптаах ати маана сылдьар. Хаҥас санныгар. Нөрө ким эрэ хаана тоҕунна дуу, хайдах дуу эрдэттэн сытар эбит дуу, манна билин дьэ көмөлөһөөччүлэр тахсаннар сотуохтарын наада. Семен Кычкинтан хэрээ хараҕа олох хараҕа испит, хэрээ дьукку барбыт, сүүһэ кытарбыт, дьэ бу уол олох бэһэ үчүгэй баайда ыпраас кырдык үөрэ дьоро бу бэһээн күн түмүгүнэн оттон төбөлөрүнэн хасыһыыга бу маннык балаһыанньалар буолаллар. Ларыан Андрей бу тэһэрэ эмиэ куруук Дьукку дьукку барыы буолааччы. Оттон бэйэтэ Ларыан Андрей олох жестко стиллээх киһи. Оннуттан устудьуоннуу сылдьан Улан Удэҕэ тиийэн устудьуоннаабыта. Оннуттан кини онно уолтар бары билэллэр. Бу Ларион Андреевы Улан Удэҕэ эмиэ күүстээх дьарыгы ааспыт киһи. Оннуттан туох туох чаххаһы. Ларион Андреев билигин ММА-нан эмиэ эрчиллэр, эмиэ ММА көрүҥҥэ бэйэтин күүһүн холонуон баҕарар. Оннуттан Манчаары оонньууларын хапсаҕайга финалиһа сылдьар иһигин 75 килоҕа республика биир күүстээх тустууга күүстээх хапсаадьыта. Оннуттан күүстээх спортсмен буолла. Оннук. Манатан биһиги төрөөбүт быраата эмиэ Ньургун тустуута Риктора Яһанга. Уолаттар иккиэн төһө да мииннэйтэн һырытталлар, билин Хаҥаласка үлэлии хамныы сылдьаллар. Онтон Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүүллэр. Дьэрэ, Семен Кычкины хэрэтэллэр, ахсаан биин нолга. Ларин Андреев хаһан даҕаны баалынан кыайсыбытын маннык хэритинэн кыайсыбытын өйдөөбөппүн. Кинини барыта дьэ элбэх бааллаах хапсыылар буолааччылар. Онон билин көрүөхпүт хайда буоларын. Бу 79 километр дьэ төһө да олимпийскай ыйааһын буолбатаҕын үрдүнэн дьэ бу бүгүн бэһээ бүгүн дьэ элбэх эмиэ күүстээх бөҕөстөрү түмтэбиттэ. Ол курдук бу үсүһү быдьаһыылар дьэ интэриэһинэй буолуохтара. Бу кэнниттэн Андриан Ленскэй уонна Рустам Машарипов киирсиэхтэрэ. Уонна финалга бу ыйааһыҥҥа тахсан олороллор Тимур Николаев уонна дьэ Константин Власов. Бу үс хапсыһыы бу ыйааһыҥҥа барыта дьэ сытыытык барар буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Оннук. Онон дьэ хапсыһыылары көрүөххэ да алар өндөрө финолга хапсыһыыны баһыйан иһэр. Онтон билин 86 киилэлэри наҕараадалаһыннарыгар бүппүтүн кэннэ Иннокентий Иннокентьевтан диэн ыйыттым Кеша хаһыс төгүлгүн бастаатын диэппэр дьэ күлэр уонна үһүспүн дуу төрдүспүн дуу диэн эттэ точно чопчу билбэт эбит Экран көһүннүнэ ыйыта турар. Мин өссө интервью бераан да ыйыта диибинэ. Дьэрэ хапсыы салҕанар Ларион Андреев үс нолга эрэлээхтик баһыйа тутун иһэр. Манна хардара Семен Кычкин улахан торсы оҥоруон сөптөөх. Уолтар иккиэн 50 на 50 диэханыр этим. Онуттан Ларион лох баһыйа тутан эрэ Аҥардасты 5 нолга буолла. 5-0 диэн уже улахан заявка буолар. Онно Сэмэн Кычкин дьэ билигин хомуллан, хайда эрэ кини тугу эрэ токкуйдаан, онуттан арыллан тустуон наада. Гынан олох айылҕалаах уол бу Сэмэн Кычкин. Күүс-уох дьэ баар киһитэ, оҕо сылдьан эмиэ оттон республикаҕа элбэхтэ миэстэлэһэр, кыайар-хотор уота. Олус үчүгэй тустан испитэ дии. Дьэ. Эт-хаан өтүн өтүн элбэх айдылаах. Толору быччыҥнардаах. Онон дьиэтигэр отур да туста сылдьар диэтэхэ биһи улахан сутаппыт. Мэ хаалас буолар эбээтэ. Ларион хатах баалларын ылбытын көрөбүт. Бастакыттан хэритинэн ылбыта, маннаттан көбүөр төһө таһарда уонна дьэ кэнниэ тахсыа. Бу олох үчүгэй ылла дии кэнниэ тахха. Кэнниэ тахха маан эриэ тардан киһитин сулларан бэт кылбар кыайан ситистэ. Дөрө Ларион өссө биир баалы бэйэтин туотарылла. Уонна манна хайдах эрэ дьэ Сэмэн Тышкиҥҥа ол это өссө устубута өссө күнтэн таһаарда өссө биир сэттис баалын Сааһыттан олга олох аҥардас үллүйдүлэр тохтобул оһоҕа Арылааты күллээн оттон баалын элбэтэн иһэр атырыы улаатыннаран иһэр онтон Семен Кычкин билин Тобумя санныгар эчэйилээх буо иннигинэн атахха киирэрин эмиэ аллар буолуохтаах. Туох баар баал буолан хаалан сөп. Онтон улахан эчэйии ыла сылдьыбыт киһи суманны көбүөгэ таххан тустарыгар били хэрэхэчи сылдьар буолан хаалар. Онон дьэ ол гынан табы хэмэн кышкы маны таххан киирсэрэ, оны тэкэбээйигэ очкоға бута хайҕабыла дьыала республика бэс миэстэҕэ буолла. Хэмэн тугу эрэ сөбүлээбэт. Аҕыс нолга буолла. Аҕыс нолга биирдии баалын дьэ түөрт түөрт биэс баалы хомуйда да төбөр тыҥа таһааран аҥардастыы анньан таһааран онтон ону ким арый хайыр быһалаах удьуоҕа түрдьэн тол быраабылаҕа баар онон бобуллубат. Тоҕус нольга буолла. Тоҕус нолга. Онтон хапсыһыы тиһэҕэр диэри буолуо диэн вопрос. Ба вопрос оннук эрэ турар ким кыайара диэҥҥэ уже хардара мин санаабар улахан уории буолбата буолуо дьэ оннотон ук дьэ манна арый биримэ уһатан биэрдэ эмэн Семен оттон Кычкин Устинов Герман трикотын кэтэһэрдэр. Табаарыһын кэнин. Бу. Китилээн көрөр тохтоһу. Лары онто хаддары бартын хонторулуур. Илин сараһа бааллара ола. Мүнүүтүнэ кыайбат хаалла. Улаханнык эстибэтэх быстыбатах курдук көрүҥнээх Ларион. Бүгін киши. Андреан Ленскай. Рустам Машерпов хамсатар эбит таян. Андреан Ленскай биһитинеттен бу бэһэ бүгүн Бэһээ бүгүн биһитини сөхтөрдө, кырдьык даҕаны үчүгэй хапсыылары көрдөрдө, барыта олох харса хабара суох, дьэ кини кимиэхэ эрэ хотторбута полуфиналга финалистка Константин Власовка. Онно. Тэбистэн киирсигэ. Тэбистэн киирсигэ дьэ. Алтын Олга кыайан испитэ, онтон Власов кыры каралаан отонноон алта бииргэ оҥорор, алта үскэ, алта биэскэ, алта алтаҕа, онно китэн Куоһара баран, оттон кыайыны ылбыта. Дьэ, оннуттан түһүмэх түмүктэнэр. Тоҕус ахсаанын эрэллээх кыайыны ситистэ Ларион Андреев уонна Хаҥалас хамаандатыгар бастакы медали аҕалла. Республика үс төгүллээх призер үрдүк аатын сүктэ Россия Саха Республикатын спордун маастара Ларион Андреев. Оонньо Ларион Андреев кыайыылаах уолу наҕардаан кэлиэххэй. Салгыы барабыт Андриан Ленскэй. Күөх муннуктан тахсыаҕа, кыһыл муннуктан Рустам Машарипов Орто Халыма уонна Өймөкөөн бөҕөстөрө икки дьэ хоту сытар оройуоннар бөҕөстөрө тахсан күөн көрсүөхтэрэ. Рустам Машариповыттан бары бэркэ билэбит. Киниттэн көҥүл тустуунаттан маастар буолбута ыраатта. Элбэх күрэхтэһии кыайыылааҕа, призера буолар. Ата билэн арый кыратык кини күүстээх дьарыктан арый тохтоон сылдьара буолуо. Киниттэн үлэлиир. Онтон дьэ билин Андриан Ленскэй нууччалыы эттэххэ дьэ действующий спортсмен диэн. Оттон Рустам Машарипов Бэйэтэ спецназовец Краповой билетин туттаран ылбыт киһи. Онон дьэ ол эмиэ мээнэ буолбатах. Хата кудут бэйэтэ да кини Өймөкөөн төрүтүттэн төрүттээх Рустам Машарипов. Онтон спецназ Краповой билет ылар хайдах курдук устугун бары билэр кэйэн билэр буолуохтааххыт. 100% дьэ бэлэмнээх. Сэрэйэн, сэрэйэн билэбит. Оннук, сэрэйэн билэбит. Дьэрэ Андрей Ленскэй оттон манна күрэхтэһии биир арылыыта буолла диэн этиэххэ наада. Олох күүс-уох баар уол эбит. Онно Тамаран Александр Савельевич Огнешиков Саха Республикатын сүрүн тренерин кытта кэпсэппиппит. Онон Таманьтаах лааҕырыгар Уолтары барыларын бэрэбиэркэлээбиппит. Оннуттан хаамыы үчүгэй доруобуйалаахтар бу Андриан Ленскэй этэйэн кэпсээбитэ. Окутукту Муус доруобуйалаахта. Онну көрөн кэбиэххэ Андриан Ленскэй мэһнаа бар олох. Тохтоон турбата буолуо. Бу хапсыһыыга киниттэн мастерствоҕа эрэммэккэ эдэр эрчимнээх саһыгар эрэнэн объемугар эрэнэн киби буолта. Андрей Ленскэй эрдэ истэн аатын суолун түһүн билэр өй булаха дьа бу тааска чемпионатар быйылгы күрэххэ дьа кырдьык үчүгэй өттүнэн көрдөрө сылдьар пока. Кытынча биир сыллаах уол сааһа 19-угар сылдьар, 18-ыгар. Сүбэтигэр сылдьар. Сүбэтэ. Сүбэ биирэ, сүбэ, сүбэтэ. Онтон Да, маннаттан Рустам Машаров туора токуйдан тахсыбыт буолтаах кэнниттэн эмиэ өйдөөх өйдөөх тустук. О, оннук өйдөөх тустук. Дэ, олох бартан суоттаан. Тактик, улахан тактик. Да. Онтон бу Рустам Машарипов аатыр бу класстан биирдэстэрэ улла. Онну. Чурапчыга интернат осколоттон Тимур Пестере бу Рустам Машарипов, Петр Старостин, Петр Старостин, Игнатий Андросов, Денис Сипсев, Пантелеймон Ума. Элбэхтэр онно сәдэ. Владимир Флегонтов. Олох күстээх уолтар элбэхтэр. Оны хадда бары батанна деби класска үөрэммиттэр эбит олар диэн. Онто уолтар бээлери кэпсииллэринэн класс хорула күн аайы улар эрдэйэн кэпсииллэр. Онто олох абытай огама уолтар билин олох олус иллээхтэр. Онтон хата курдук бэбэлэри көмөлөчөһөллөрүн бары көрөр буолтаах кырдыгын оонньууларыгар буоллун, бу кортиилэргэ буоллун түмсэ түһэллэр. Владимир Филигонтов Чурапчы хамаандатыттан кэлэн киирсибитэ эбит оллар манна эмиэ киэргэтэ киэргэтэр була. Күрэхтэһиини сэргэхситэ этэ. Уолаттары оҥо түбүттэ этэ. Түбүттэ этэ. Катерынан киирсэ этэ. Бүтэһик спортивный оонньууларга Аммаҕа киирсибитэ да Чөрөпчө хамаандатыттан. Тоон үс месте буолбут этэ. Тоон тоҕуска киирсэ этэ. Алтан бэске. Алтан бэске. Ол қада. Рустам машина өпті. Шулунгалара. Күүстээх киһитин бэттэлэн эрэр. Ыгар. Ленскэй өссө да билин даҕаны төһө да кыайан истэр киниһин биир кимин киирэ туруон баҕарар. Дэрэ басы түһүмэх түмүктэннэ. Хаддара сценарий Рустам Маширбов киэнинэн барар. Хаддара холку холку курдук. Онно, онон дебили. Рустам Машарипов араһаттан тиһэҕэр диэри тирэрдэн икки баалы бэһэҥиттэн ман ман кисе кисе дии Рустам. Аргыйдык. Онтон икки ыланнаа түөр Ньурбаҕа дылы Петр Алексеевич чемпионат турда. Былырыын булла дии. Былырыын хаас. Былырыын хаас. Хапсаҕайга. Ок, уолтар дьэ, сүүстэринэн. Сүүстэринэн дьэ. Свисток бара да илик уолаттар олох сүүстэринэн. Оттон Рустам Маширов хаддара эдэр уол уотун умулларда дьэ. Кимилэрин тулуйда. Инньэ гынан дьэ билигин. Дьэ көрөбүт Рустам көбүөр турар. Ой, ой, куду билин бэйэтэ гынар. Онтон билин дьэ. Ол гынан баран дьэ. Ленскэй кыра-кыралаан дьэ. Индин диэки хаама кимэн эрэр. Дьарахсан дебил нога. Оттон саана хамаандан түмүктэр номно билиннилэр диэн кэпсээтилэр дии. Ото бу үс бастакы миэстэ. Дьэ, онно курдук. Хаҥалас Чурапчы уонна Сунтаар хамаандалара туманна. Бастакы үс миэстэ буолуохтаатылар. Оннотон Сунтаардар эмиэ холобур атын Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы хамаандалара оттон уруккаттан дьэ тустуу тустуу өттүгэр дьэ кубок иһин артистер эбит буоллахтарына Сунтаар хамаанда дьэ үһүс миэстэ ылбыта эмиэ үрдээх кэрэхсэбиллээх. Оннуттан үлэ ыытыллара биһиги бары бэккэ билэбит, кэтиһи дьабыт. Баһылыктара Анатолий Григорьев дьэ уолаттарын хадара өйүүрэ. Оо, Икки баалы. Уонна улахан заявка оҕо дьэ үс нолга. Күрдьэн бистэ ело киирэн. Джордан Барроуз футбола дьэ икки илиитинэн икки хастана. Дэр өссө төгүл эмиэ. Табыллан сөбөбүттен адара эрэл кыымын ылбыт Ленскэй энигынан дьэ киһитин кимэн күрдьэн үллэн эрэр ок тобо үрдүттэн билин баттыыр. Өссө киба. Хада. Оттон Бес нолга болу. Рустам дьэ, Рустамга билин хадааччыта ыараата. Оло устугурда да иэххэ Дэр Андриан Ленскэй. Дьэ бүгүн дьэ. Көхтөөх тустууну көрдө дуоксана. Онно. Кэннин диэки биирдэ да чугуйбата балаах. Бары хапсыһылары дьэ. Константин Власов эрэ кыайан стэне. Бүтэһик секундаларга дьэ хамсаппыта Ленскэйи. Онтон орто ыйааҥҥа олох үчүгэй Этэҥҥэ аһартаҕына үчүгэй уолан ыһыкпыт диэммит оттон манна бэлиэтии көрдүбүт. Боллохуноппутугар хоруннубут дии. Онно өйбүтүгэр хатаатыбыт. Рустам аны кини үллиир. Биба күөх муунтан тустар Рустам Машиповка. Ахсаанньа 5 бииргэ. Өссө биир баа. Рустам Машриповка ахсаанньа 5-2-ге буолла. Время уонна көрбүт курдук икки бэс ахсаанынан кыайан итистэ уонна олоҕор аан манныгытын республика боронса медали түһүөр кэтэр чиэскэ тигистэ. Эдэркээн орто халматтан төрүттээх Андриан Ленскай. Андриан Ленскайы кыайытынан аатынан кириэххэй. Дьэ мотор бу. Шөбай Триколах эбит бэйэтэ аата урула сылдьар. Iron Collection фирма аккаастаппыт. Дэрэ уонна билин финал. Оттон Константин Баласов күөх мунуттан тахсыаҕа уонна Тимур Николаев кыһыл мунуттан буолуота бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтэ финалга көстөн тураллар. Дьэ, Антон. Киси саҕаланар Тимур Николаев, Константин Власов. Аты манна хата эрэ сабаҕалыыбын инник бырахсылах хапсыйа болуһуга манна чан эмиэ баалынан иличэ көбүөр таһыгар дьэ көбүөр таһыгар анньан да көрүөхпүт баҕар биһи эппиппитин олох төттөрү хапсыһыы буолуоҕа дьабытта Аһаҕас. Ох, Тимур Николаев киирдик эрэ атаҕын көрдөөн көрдө. Умса түһэн Тимур маннаттан аҕата эмиэ көрө олорор Илларион Николаев диэн дьэ үрдээх тустуу фаната. Улахан фаната. Үөһээ Бүлүү биир улахан фаната буолар. Оттон көрсө сырыттым. Билин айылларыны таатан оттон киирсии буолар диир. Оттон хата хапсыы олорор көбүөр көрдөрөө диир. Оттон Константин Власов дьиэтигэр уотугар сылдьар бу залаҕа олорор олорооччу үксэ Константин Власовка ыалдьа. Ол саарбахтаммат. Ол гыммат дьэ манна туохтан чугастан ыраахтан эмиэ кэлитэлээбиттэрэ биллэр. Бутта куораттан дьэ куораттан Чурапчыттан да чугас улуустартан да эмиэ кэлитэлээбиттэрэ. Дьэ бастакы кимиини Тимур Николаев оҕолбута ол кэннэ эмиэ дьэ уарай уоскуйдулар онтон манна тактическай киси баран эрэр оннох быдьаһыыта захват быдьаһыыта эрэ сэрэтии кимиэхэ биэрэрэ өйдөөх манна оруоллаах буолар кимиэхэ көрдөрдөй ол дьэ Константин Власовка 30 секунда биэрдилэр Константин Бараты тактиката буолуо. Онон киниэхэ ордук курдук буолар били. Иккис түһүмэххэ киирэн онтон Ари уун тунаах киэхэ да. Оннук. Онтон көстөн иһэ балаһанньа хайда буолара. Тимур Николаев кыһыл мунуттан үллээ сылдьар. Тимур Николаев оттон Усуевскай бирииһигэр оннуттан Алан Гагаева аан дойду кыайыылааҕын призерун хотон турардаах. Онтон биир Россия чемпионатыгар финалга таххаһыспыттаах. Финалга таххаһыспыта. Полуфиналга тахан тустубута. Тимур Николаев Акжирок Танатаровы кыайан турардаах, ону таһынан Олимпийскай ойуннар призердарын. Онтон элбэх күүстээх уолтары кыайан хотон. Онно бу мин бэйэм эмиэ анализтаан көрдөххө Тимур Кавказтары тордук тустар дии. Дьэ. Ана биир баалы үлэлээн алла Тимур Николаев. Оксана Кинолга. Дьэ доҕор. Ханна маннык буола илик буолар киһилэргэ. Линдя Константин Власов тугу токуйдаан, арый мындырын холбоон, киһитин хамсатаан, үлэлиэн наада, онно хантан ылан көрөр. Оттон бэһэ Константин Власов олох кыл мүччү төттү балга көтүтэлии көтүтэлии финалга тахсыбыта кылаана Тимур Николаев барыларын олох уон олох саанна кайталаан тахсыбыта финалга. Дьахсааммыт 2-0-га Тимур Николаев туһатыгар киирсии барар, киирсии салҕанар. Хапсыы түмүктэрэ бастакы түмэх түмүктэрэ 5 секунда хаалла. Билиҥҥи туругунан дьэ Тимур Николаев 2-0 саанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Тимур Харлати хаама сылдьар. Хата баалын ылбытын көрөбүт. Тимур Мунугортон Владимир Кириллин сүбэлии-амалыы турар. Онтон Константин Власовка кини оҕор даҕаны тренера Николай Прокопьевич Сипсев уоннаттан Александр Птицын уолларын сотон сүбэ-ама биэрэн көбүөргэ атаардылар. Тимур Николаев уонна Константин Власов нэкэринэн хапсыһан эрэллэр. Билин Тимуртан икки баалы үллээн ылара эмиэ ыарахаттардаах буолар ол Дьэ. Костя билин күскүллин надо, хамсанан надо. Тимур көбүөр тута турар. Тирэхтээхтик. Онтон ыйаһаны даҕаны улахан курдук Тимур. Халын да курдук. Ханна хадарагара. Онон үрдүк курдук. Онон дьэ көрөххөйүн эрэ хайдах буоларын хапсыһыы түмүктэрэ биир мүнүүтэ бэйэн бэс күннэ хаалла. Өрө хорохторун оту үлэсиннэр. Болтара мүнүүтэ курдук хаалла. Костяттан жетер утур хайда хайдах эрэ кыйын наада курдук. Тимур Николаев көтүт сүгүндэ. 30 секунда бара илик эбит. Дьэ бастакы сэрэтии. Биирдэр аты били хоторо дьэ. Икки сэрэтин эми өр кэтэһинэ бэтэр болуо. Ох, дьэрэ кустуһуу булаһанита. Дьэ ылыйы түгэнэ. Маннаттан ырахтан көрөөт ол Николай Прокопович чөп баата килиитин көттөрө-көттөрө. Айыы турар. Кытаат Хаһытыыр. Дьэ. 30 секунда. 30 секунда. Тимур Николаевка аахтараллар дьэ. Онон сылыктаатахха дьэ бүтэһик 25 секунда дьэ аабытай. Ыһыы-хаһыы, тиниктэһии, тулуйсуу буолуоҕа диэн саарбахтаммат. Аҕыйах секунда билин дьэ ахсааммыт 1-2 буола түһүөҕэ. Ох, дьэрэ. Онно Үллээн көрөр. Дьэрэ биир баалы Константин Власовка биэрэр буоллулар. Ахсаан 2-1-гэ буолууга билигин. Сүбэ үс күннэ хаалла. Дьэрэ, хаамай быһаарылах. Дьэрэ. Ыһыы-хаһыы элбээн эрэр. Константин дьарыган эрэр. Үлэлиир. О, дьэрэ, Константин Власов букардыгар. Ой, күннэ хаалла, тоҕус. Оннук, дьэрэ Константин Власов сирэй көстөн Тимур Николаевы баһайа тутта. Тиһэҕэр диэри таҥаса үллээн бэйэтин күһүгэр эрэнэн Константин Власов дэ мээ хаҕаска бастакы кыһыл көмүс медали аҕалла. Онон Константин Власов кыайтын аҕатлаан кый. Олох кырыһы проводу көрдөрдө. Билимнэн билимнэн барар дьэ. Дьэ олох. Константин Власов. Онон дьэ Константин Власов эҕэрдэлиэххэйиҥ. Уол кырдьык даҕаны биир дойдулаахтарыгар олох өрөгөй бэртээтэ, а? Олох. Онтон биир дойдулаахтарын харахтарыгар олох Константин Власов герой курдук көһүннэ. Көрөр олох. Хатлааһына бу. Олох Түргэнэн чөрдө онуттан Константин Власов. Олус кырыһой проход оҥордо. Онотон биһи Константин Власовы кыйытан аатылыаххайын. Бу. Көрөн кэми хата куду уол эмоциялары. Онотон республика төт түгүлэх буолла да? Дьэ, төт түгүлэх буолла буолла. Онон дьэ Константин Власовы биһиги кыайытынан аҕадалыаххайыҥ. Билигин онтон Мээн Амарты Противий бастыҥ устук үрдүк аатыналара буолуо. Барыларын дьэ устук оҕус киһигэ ыарахан оҕус хапсыһыыларга хототаллаата. Онон дьэ кини билигин даҕаны лидер буоларын көрдөрдө. Онтон бу Константин Власов тренердэр эмиэ атлет быһыытынан күүстээх дииллэр. Кросска бу физическэй нагрузкаҕа кини дэнэр бастакы нүөмэринэн сылдьар диэн этэллэр. Онтон кырдьык онтутун туоһулаата уһун тыыннаах буолан бүтэ күннэргэ утарсааччытын хамсатан таба тайыннаттаран кырыһыабай кыайын ситистэ. Онон дьэ Константин Власов бүгүн күннээххэ биир герой буолла. Дьэрэ 16 киллэргэ бастакы миэстэни Герман Устинов иккис миэстэ Револь Самсонов, үһүс миэстэ Софрон Софронов уонна дьэ Олег Чернов уолаттар иккиэн дьэ үһүс, иккис уонна бастакы миэстэ буолутулаатылар. Онон дьаҕатынан кэмэхэ уолаттары. Дьэ, Константин Власов кыайыытын көрдүбүт. Хаддара бэйэбит даҕаны манна биһи Александрдыын долгуйа кычыгалан олордубут. Туох эбитэ буолар да, манна бомба эстэр да диэн балаһыанньалар бааллар этэ. Оттон зал иһэ олох өрө ньиргис буола түстэ. Константин Власов хамсаныытын кытары. Онон дьэ Константин Власов манна бээлин биир дойдулаахтарыгар олох улахан өрөгөйү бэлэхтээтэ. Дьэ, уонна билигин биһиги бэйэн сэттэ киллэхтэргэ кирэбит. Манна Любомир Ашеин уонна Аял Белолюбскай. Эмиэ дьэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Бу ыйааһыҥҥаттан бэһэ тустууну 36 бөҕө саҕалаабыттара. Бэйэн ситэ сахалар бэйэбит ыйаһаммыт диэн этимиппит ыраатта. Онон дьонтон көрүөхпүт. Финалга маннаттан эмиэ интэриэһинэй финал күтэр биһини Петр Тополов СУФУ хамаандатыттан уонна кини төрө Сунтаартан уон саха эдэркэн Лев Павлов тахсан тустуохтара. Айаал Бүллүүскэ таххан дьэ көбөргө турар. Утарсааччытын кэтэһэр. Сэмэй баадык хаама сылдьар уол. Аргыйдык дьонносторуккаланар буолтаах. Дьэ. Аҕата томанна икки күнү быһа дьэ биир синтэн хамсаабакка олорон эрэ дьэ көрдө. Айаал бу сааһын ылан истэҕин аайы аҕатыгар майгыныыра өссө элбээн иһэр Дьэ. Онон дьэ биһиги Алтай хамсаныыны көрдүбүт. Онтон Константин Власов билиҥҥи туругунан хаамыы оттон кыайыыга дьулуур диэн кини туохтаахтыла. Дьэрэ хапсыыга киириллэр. Бэйэн сэттикиллээх эр дьоннор Любомир Ашеин кытыһынчаһалаах төрүөх Саха Российскай Федерация спордун маастара Өймөкөөн уонна кини утары Айаал Бүлүүскэй Уус Алдан кытыһынчаһалаах эмиэ Россия спордун маастара, Россия ыччаттарын сүмэдэмэ командатын чилиэнэ буолар. Онно дьэ хапсыбыт саҕаланна. Любомир Ашейин Өймөкөөн үчүгэй нэһилиэгиттэн сылдьар. Бэһээ маннаттан күрэхтэһии үөрүүлээх аһылытыгар Любомирга үөрүүлээх быһыы-майгыга спорт маастарын корочкатын туттарбыттара. Оннук. Дьара Любомир Ашевна Айаа Булюскай киринэн хапсыынан саҕалаатылар, киисэллэр, уолаттар. Бэйэһэтикилээ бэһээ бу уолаттар Петр Копыловка хоттору хомолтотун билбиттэрэ. Любомир Ашевна Петр Копылов кыайан олорон хотторбут. Кыра эчэйи ылла. Айаал Белолюбскай. Ол сүүһэ улаханнык хайа барда айаал кини. Дьукку барда. Кыра диэн биһи хайдара сүтү көрбөккө эрэ этэн биспит маннаттан арый чугастан көрдөхө да Ол гынан баран салгыы тустарын биллэрдэ. Характер баар. Бу олтортон ок аял чобат дети илитин былдьаата. Дилин бу көрө бу илитин байар. Наар кете хаджар. Некүскө гынар ая. Чобат гын теме кеннигер баран халла. Ник Үллээбитин курдук үллээн иһэн наада Айаал. Бэһээ то Петр Копыловы кытта иккиэн олох кыл мүччү кыайан олороннор хотторбуттара. Айаал эмиэ тиһэҕэр диэри дьигинэн арыы эрдэ көмүскэниигэ баран хаалла онтон элбэх специалист манна эттэ. Элбэх тренер санаатын иһиттим. Онтон кинилэр эппиттэрэ мэһнэ эмиэ хөбө буолуо яһаныыбын тоҕо этэргэ ортон Айаал үчүгэй баатык үллээтэҕинэ баалларын ылаттыыр онтон. Ок, айаал дьомсо тардар. Билин мантан араа баалынлара боло. Лампочканы да шүдүг оҥорооччу бу түгэнтэн айаа. Дьэ. Биир баал ахсаан биир билгэ болла. Дьэ, Уйбаан, олох. Биһи режиссербут Радомир Томскай дьэ. Уйбаан Блюдовская булан ылла. Степан Сипсевы кытта бэйэтин биир дойдулааҕын кытта көрө олорор. Республика көмнөгүмэттэ сүрүн тренеринэн үлэлиир Степан Сипсевы кытта дьэ Уйбаан ырытыы буола олорор олорор буолтаах блин. Ахсаан бии-бииргэ хапсыһыы түмүк... Оо, хада. Любомир наһаа хамсанар дии бу. Оо, хада. Иккиэн утурата атахтыы буолла. Хана дьэ. Тохтоһуох, олорон дьэ. Да, ота хамсаныы оҥордулар. Олох олор курдук киирэн эргий эргийдилэр. Онтон бастакы түмэх ахсаан BB-гэ. Дьэ, бу балаһыанньаттан Любомир дьэ период кыйылаҕа буолуохтааҕын куоттарда диэн этиэххэ сөп. Кини арый чугас этэ. Бэйэн сэттэ, 6-11, 6-15, 7-10 уонна дьэ 74 киилэҕэ бүтэһик хапсыһыыга дьэ бары кэтэһэ олоробут биһи биһи кэтэһэбит эһи кэтэһэҕит Станислав Свинобоев уонна Виктор Рассадин. Онто блин аҕыйах кэминэн Лев Павлов көрөппүт. Лев Павлов уонна Петр Копылов утары хаттах киирсэрий. Дэрэ хапсыһыы. Салҕанар ахсаан биир-бииргэ. Билигин бу көрбүт курдук Любомир сүнньүн былдьатта. Айаал үрдүттэн үлэлиир. Дьэрэ. Тохтоо. Ата уса маннык көрдөххө Николай Николаевич Тарскай республика чемпионата сыл саҥатыыр буолара хайдах эрэ эмиэ сүбэ буола бытта. Мен олох сөбүлээтим. Онтон бу үтүө үгэс буолара буолар диэн маҕаһаналаахпыт. Оннук буолар да буолла баһылаах мантан ыла саҥа спорт салалтата дьэ оннук быһаарыны ылан үллээн эрэллэр. Аныскы Тарскай дьэ ханна буолар эбитэ буолар? Дьэ, ол эмиэтэн дьэ. Тренер Чокусуга экитен чоҥон тоҕусулаахха буолбута. Ол иннеттен Чурапчыга буола сылдьыбыта, Сунтаарга уһанньаллаахха буола сылдьыбыта. Ок, дьэрэ. Балтара мүнүүтэ хаалла. Оттон тустуу хайырыырга хайдыытын оннуттан болҕомто ылынарын туоһулара ол кэннигирдиэр кэннитиэр көстөр улуус нэһилиэктэрин улуус дьаһалталарын баһылыктара олороллор Ньурба, Чурапчы, Бэһээ, Сунтаар баһылыга барыта дьэ улууска таҕанан дьэ тиэрэ көтөн түһэрдэ уонна оо хобу тугуй свисток баара Любомир решение дьэ Свисток кэннэ хамсанна. Тахаана оргуйар уо. Ол эрэн дьэ хата улаханнык эчийилбата баһылаах. Онно. Свисток оттон кыдьык баар буолла. Олох эрдэ иһибдэй дьэ. Ахсаан иккискэ. Любомир Шейн хаддар олох. Ыгар-дыгар. Чугас сылдьар. Лиир-лиир оннук. Эрэ. Мүнүүтэ аҥара хаалла. Мүнүүтэ аҥара. Шейн. Сан эрэр. Эмиэ айаал хардара көмүскэнигэ баран халаар гынна. Эрдэ баҕайы. Ахсаан диэки үскэ. 17 секунда хаалла. 17 секунда диэн оттон. Одьурбаан долгубут. Любомир да илитин быдьар үлэлиир. 10 секунда. 5. Ох, kada көбөр таһыгар. Ох, бал ох. Ол гына бадьа, ял бу Кыл мүччү. Кыл мүччү. Итон Үчүгэй, хапсыгы көрдүбүт диэн этиэххэ сөп. Ким кыайара бүтэһиккэ дылы биллибэккэ турбута. Онтон эмиэ тустуу сүгүрээччилэри, тустууну таптааччыларга эмиэ биир тэһиэнэй хапсыһыы буолла. Күүскэ дьукуйа быда быда. Күүскэ дьукуорда сүүрэ. Ахсын дьаһайар буохта. Онтон хаты. Онтон дьүһү диэн. Онтон дьүһү Бу манна еще балеттер оҕустайева. Э, Ая, чувствует, Бу манна. Хата еще баада түспүт эбит, илиитэ тоҥолоор. Тайанан. Дьэрэ, билигин көбөргө киирэттэрэ. Николай Хлопков, Айсен Винокуров. Уйбаанаҕа дилиллэр уолаттар. Николай Хлопковтан бу арый билбэт саҥа холбоммут дьоҥҥоттон эмиэ өссө төгүлэтэбит. Бу эдэркээн уһаттаах уол бэһэ финал биир гыммыт түөртүгэр дьэ күрэхтэһии биир кыра сенсациятын оҥорбута кини Алексей Копылову дьэ аҕыс суолга хотторон иһэн туше ууран дьэ кыайан турардаах ол иһин бу үһүс миэстэни былдьаһар бу отор иккиэн оттон тусубу Лев Павловка хотторбуттара олох эрийсилээх киисэлэргэ тэбистэн киисэлэргэ. Николай Охлопков барыллаһан хапсыһыга, ханаан көтөр хапсыһыга айааллыт кине дьэ. Хотторон иһэн эмиэ тушу ууран кыл мүччү дьэ бу кыра финалга таххан үс бэсине бу дьаһайдар. Оттон Семен куру бэһэ Лев Павлов кишите биир-бииргэ олус тыҥааһыннаах, интэриэһинэй киирсии буолбута. О, хада! Бу Николай Хлопков оҕо үһүс нөмердээх спортивный оскуолатын иитиллээччитэ Прокопий Семенович Иванов биир чаҕылхай уола уонна туох эбит? Тупиковай Россия үһүс мэслээх эбит бу. Хоно дьомону. Тутала балайа тутаан дьар. Семен Хорова олгама дьамана утарата. Утарыта барахсы эргийсиилэр буоллар. Көбүөр көтүтэр этэ кыһыл оранжевай. Саһархай зонаҕа да утарыта киси буолла. Айсен өссө кибал көрдүүр. Бу уопсай бу балаһыанньаны сытырхаппыт киһи Николай Охлопков буолар дьабыта. Бэйэтэ саҕалаан төһө да тахсаачта. Сөкүн тутаман турар Көбүөр ортотугар. Сөп диэн буолла, то манна үс худья бары сөбүлэһэ булахтарына дьэ манна сиэлин көрүмэхтэрин сөп. Түөрт иккигэ диэн буолла. Айсен Винокуров чорбойдо. Огловка утаманнык соһуталыы ыытар дии. Эмискэччи тоҕута тэбэн качыргаан оҥордо. Маарын айаал олох Гашагаванила түһэ билэди. Онно да авторитеттартан авторитеттар билиммэт эбит диэн этиэхэ сөп да. Ата суон көрбөккө дьэ астан иһэр. О, дьэ төбөтүн кустарда баланыты ыраата манна дьэ кэннигэр атаҕын маайан. Бу ким абаһайы? Хада. Хада аны күлүстээн эрэр дьоло. Абыдай киси олоннар. Рейтинг бутан баһадьар. Туран. Стойка диэн буолла. 34 секунда хаалла. Ахсаан уларыйба кутарар иккитэ тахсаанан. Алдар Боржинмаев албаһын оҥоро сатаата этэ. Себин куру. Инник оҥоро чутталдар. Инник кынан соһутан хас даҕаны киһини Россия чемпионатыгар ыраастык уйбута. Боржинмаевский диэн аты оспуттар баратар Ыллыһытар. Оҕотобут. Өссө баала Семен Куровка ахсаан икки бэскэ олу. Аус секунда бастакы период бүтэрэр иннинэ өссө үс очко оҥордо. Да. Бастакы период түмүктэннэ. Тоҕо диэн. Баара дьэ гимана секунданы Герман Контоевна Александр Птицын. Герман Контоев бәте ылан үлеже бала. Онно үлеже. Сөп болар еді Герман. Şu бары туара сирейин хайы-хайы кепсиро. Манны кына, манны кына дьэ. Ол иһин дьэ Герман Контоев дьэ күрэхтэһиитигэр анал бириис туттарар этэ Герман кимиэхэ. Асеҥҥэ Винокуровка. Онтон дьэ кырдьык даҕаны Герман үлэһит балаах. Онто бу Айсен Винокуров аҕата бу Германнааҕы Николай Перкович старшинааҕы кытта бииргэ үөрэммит хомойуох иһин билигин биһиги кэккэбитигэр ох оннугун Антон бээлэрин уоллар курдук көрөллөр оннук истэллэр Дьэ бу Николай Прокопьевич Старостин хайдах курдук туттан көрө олорорун бары көрө олороот туора хайыспакка олох дьэ болҕомтолоохтук Нөл көрүстүү да. Дьэ. Ася Винокуров дьэ уонна көрөбү курдук оттон Николай Охлопков киһилэрэ салҕанар ахсаан 2-5-кэ билиҥҥи туругунан дьэ Ася Винокуров дьэлэх хаһайын кыаньар билин эмэ көбө таһар күдьэн таһарын баартылыыр тох-тох бу уолтар да саастарын этэр буоллахпытына Николай Охлопков 2004 сыллаах төрүөх онтон Ася Винокуров киниттэн 5 сылаҕа 1999 сыллаахха күн сирин көрбүт киһи. Да. Эмиэ свисток баара эрдэлээтэ токкайдах ду биир баалы Айсен Винокуров кэбилдер тохудиялар бар хөбүлэстилер. Николай Хлопков простой ола. Да. Хорсун ханала буолабыт дьэ манна. Киһитинэ дьэ сөхтөрөн эрэр. Оттон эдэр уолтабыт маннык тусуохтаахтар була. Дьулустаан туох дии Оннук буолла. Ота дьэ харсах бара суох. Дьэ президиумҥа аны Хаҥалас улууһун баһылыга Олег Еремеев кэлэн эмиэ көрө олорор эбит. Кыттыста дьэ. Онон дьэ. Баһылыктар түмсүүлэрэ. Баһылыктар түмсүүлэрэ. Кырдьык маннык бу көҥүл тустуу Саха Республикатын итэҕэлэ буолар. Олус элбэх киһи көҥүл тустууну сэргиир, олус элбэх киһи көҥүл тустууну сэҥээрэр. Сэттэкигэ, сэттэкигэ ари уже 5 балл арыт диэн оттон хин элбэх оҕустаҕаны. Оо, Ол оннук ыган эрэ диэн. Бэйэтэ миэттэн түбэһэн биэрдэ. Кочергаҕа хардаҕара бэлэм уһуохалаатаата даҕаны мүччү туттаран кэнни таһаттара миэстэ ахсаан 9 буолла. Киэ. Айсентен да билин икки хетте баалылар. Улаханнардаах суттардаах болар оҕоло. Күштээх глухой защиталаах киһиэхэ. Бүтэй көмүскэниилээх киһи. Бу хааһын түрдүһүннэрэ киирэ сатыыр. Эдэр уол. Тобуолтан тугу баакы диэххэ. Бэһэ төрт сыллаах өссө тугу санатабыт. 17-лээх эдэркээн уол. Бу республика боронсовай финалыгар. Тахсан киирсэ этэ. Бу. Оо! Биир баал ылла. Шешкалан баҕартылыр. Эти көбө тыгатарынан подсечкалан ылла да ол. Үс тоҕуска олла. Ситэр ыарахан буолара буолуо. Олох. Төһө кытаран истэһин биэрэ. Төһө кытаран олох бүтэһиккэ дьэрүллэн көрдө. Онон дьэ олох хатара Николай Охлопов үлэтибит, харахпытар мен хатаатыбыт, блокноппутур суруннубут. Оннукунуттан Асиан Винокуров биһи кыйтын аҕадылыаххайыҥ республика боронсо призерын сүктэ Мэҥэ Хаҥалас тустууга Россия маастара Россия оҕолорго призера Айсен Винокуров. Айсен Винокуров бу кыайыытынан Мэҥэ Хаҥалас командатыгар эмиэ боронсу медали аҕалла. Бу барыгыта олоҕу игинэн харлаһан көрдөххө. Дьара. Кыһыл көмүс финала саҕаланар. Тахсыһа тахсаллар Петр Копылов кыһыл муннук уонна кини утары киирдэ Лев Павлов күөх муннук. Дьэ доҕор. Интэриэһинэй хапсыһыыны көрүөхпүт. Лев Павлов олох илиитин хонторолуу сылдьар. Тахсааччының илиитин уон уол санаатын аһарабыт. Лев Павлов диэн бу ыйаһана даҕаны кыра курдук. Хотуртаҕатар 4 килэҕэ дьэ тустаах хачахтаһар уол этэ. Оттон Петр Копылов 1999 сыллаах ол эбэтэр сааһа сүүрбэ үһэ сүүрбэ иккитигэр сылдьар. Онно билин даҕаны уол эдэр ээ. Ол тустубута олоҕурааттыбыт. 5-6 сыл буолла биһи бу. Петр Петр Алексей Копыловтары улахан дьоннорго көрбүппүт. Уолбут билин даҕаны сааһа олох эдэр эбит. Лев Павлов эдэр киһи диэтэххэ дьэ бэһэ расчеттаах тустарын көрдүбүт олох аһаҕасты буолбакка элбэх баал биэрбэккэ дьэ хайдах эрэ маннык туох хоҕустукта прагматичный хоҕустук диэххэ Онотон хаамы үчүгэйэ туох диэххэ Лев Павловы бардын тэн киисигэ кыайан таҕыста. Бардын тэн киисигэ. Онотон каратиддар киисилэригэр кыайтаатаҕа дьэ Онна туох туох өрүттэринэн күүстээҕин билбэтэхпит кинини техникала үчүгэй дуу кини күүһэ күүстээх дуу түргэн дуу тугу даҕаны тугунан даҕаны баһыйбат курдук этэ олорон кини кыайыла тахсыбыта самый главное ол була ол була Лев Павловка сэрэти биэрдилэр уонна 30 секунда аахтаран эрэллэр. Улаханнык оттон наһаа кэннер чугуйбат курдук даҕаны оттон биир худия биир киэнэ талын наада. Виктория Барашкова Саха Республикатын эмиэ кэнники кэмнэргэ көтүппэккэ кортилери судьялыыр. Судья Дьэ Петр Копылов илии баайсытыгар киниттэн ордук буолара буолуо. Бу илии баайсан оҕордоҕуттан то киниэхэ ас-таҥас биэрбит. Огоманья Лев Павлов билин илиитин баайа сылдьар эбит. Петр Копылов илиитин. Мыйааҥыттан элбэх киһи финалга бырааттыы Копыловтары кэлиспиттэрэ буолуо. Сэрэбий тонон кинилэри араарбыт этэ бытта. Онно ото бу Лев Павлов аҕатын ами ахтан санаан ааххына да бу Семен Павлов төрөппүт уола буолар. Оннук. Семен Павлов диэн маастара. Хапсаҕай улахан маастара. Оннук. Онно билин Сунтаар улууһун спорт управлениетын халайааччыта буолар. Отто элбэх оҕо амарах аҕата. Семен Павлов. Ок. Күүһүнэн байтарба кутуга уола. Оны хадары Хаттаһдара олох чугуйбат. Дьэ, ол гынан баран дьэ, мен хайтаары Павловтан имбиэреттен тугу кэтэһэбин арый. Ох. Степан Сагдаев Чурапчылуун аҕа баһылык олох ыныттык көрөлөр эмэ уолу сэргии көрбүт. Дьэ, бастакы түһүмэх түмүктүнэр Арсан биир нолга Петр Копылов туһатыгар. Вячеслав Ефремов Россия призера. Дьэ, Петр Копыловка турар тобу. Николай Данилов, дьэ, Лев Павловы Чөпатык табаны ыйа кэпсиир. Николай Романович уолаттан бүгүн 92 килэ үс миэстэ олла. Онон Даниловтар дьиэ кэргэҥҥэ бүгүн медаль айанныаҕа. Иккис период. Иккис түһүмэх саҕаланар. Петр Копылов. Лев Павлов аатыгар эппэттиир уол. Лев тэҥҥэ дьэ. Эрэх харах көрүүтэ, истиитэ тохтообутай. Эрэ аны Петр Копыловка 30 секунда ахтардылар бу дьэ бу интэриэһинэй буолаарай? Дьэ хадара наһаа холкутуй бу курдук буолбута Петр Копылов ол гыма дьэ Копыловтар манна балаһыйан элбэхтэ. Оо, баһаам. Кыайыылаах тахсааччылар дьэ. Бэһэттэн бу Петр Копылов хаддах курдук Түөрт нолга хотторон иһэн, икки нолга хотторон иһэн, бүтэ күнлүгө кыайталаабытын өйдүүр буолтааххыт. Дьэ, аҕыйах секундэнэн биир-бииргэ буолуоҕа ахсааммыт. Онно бу Петр Копылову дьиэтигэр киирсэ дьадьадаккытына бэйэ сыспаппыт була. Дьэ, кини тонанна халас сугас оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Бэһис класста, үһүс класста маннаттан оскуоланы бүтэрэ диэри чочуллубут уол. Биир бииргэ күндү доҕоттор, билиҥҥи туругунан Сунтаартан Лев Павлов кыайан иһэр. Ол Лев хирээ хараа көрөр өстөрө. Олохобутай. Бээтин олох атыннык ностор кылынары уол эбит бу. Кыһыра-кыһыра тустар дьахардара. Да бу аҕыйах икки ханна түөр бу Лев түөрт Никигилэ киирсэ сылдьарыгар бу Петр Копылову кытта аны икки хылынан таххан финалга оны тэбис тэҥҥэ тустуойан олох Киһи итэҕэйбэт этэ буолла, дьэ Оннук, дьэ, өссө бириэмэ да бар. Бириэмэ бар биир мүнүүтэ сүүрбэ секунда хаалла. Тактическай киси бара турар улахан. Яманаттан Худия улаханнык кытыспата буола диэн хабаҕа ханалаахпыт. Оннук. Уолаттар бэйэлэрэ дьэ быһаарсаллара буолла. Иккиэннэри биирдии баал биэрдилэр. Оннук, сөп. Онно дьэ билиэн таким кыйар эбитий. Эдэр ол тулуйар эбит то дьэ. Дьэ Копула Волгама хамсатааччы олох күүскэ. Дьэ доҕор, Лев Павлов утарсыы оҥордо это. Дьэрэ. Дьэ бу интириэһин... О, бу! Хола, кини тахса буола! Дьэ, о, хана. Төрт балгын өдө. О, хола! Лев Павлов! Көрөн кэбиһинде уолу. Олох кыра олох. Сан сетевиге болду үстэ. Били өссө да карта бар. Тохто. Өссө да карта бар. Мада 9-1. Дьэ манна олоҕо. Көрөн кэбиһинде. Саҥа лидер таҕыста бэйэн килеҕэ билиги туругунан 9-1 ахсаанан дьэ уоһатта ахсаан Лев Павлов Сунтаартан дьэ кэлэн манна барыларын тоҕута хайытытын тыыталыһыттар. Аҕата бар эбит. Аҕата бар. О, Семен. Дьэ да, эбэн тоҕорайыыр, тугурамөкүһэр. Ахсаан дьэ 9-1-ге. Дьэ челлендж. Көрөн кэбиһин дьэ бу. Хагай курдук буолабыт көтүк даҕаны көрөрө истэрэ. Лев Павлов дьэ курати хаамы арылыытын ута сенсацията буолла. Оннук Маһана орто биир бастыҥ бөҕө. Уонча саалар. Олоҕор аан маннык кытын эр дьоннор тутустаҕа дьэ. Маннык холобур Саха сирин историятыгар биир эрэ бар чемпионаттарыгар. Ол Герман Контоевалар. Герман Контоев. 16 16 16 да. Уон тетин толара дьэ. Бэйники килэ токто. Билиута бэйники килэ улла. Өссө биир баал биир Семен Павлов. Долгуйбут аҕай Семен Павлов дьэ бу. Көрөн кэбиһин. Төрөппүт уолугар ыалдьара биллэр. Бу команда Лев Павлов настройкатын көрөххөйүн хайдах курдук тирээ хараҕан олоруутун олох кыыһа дьоруол. Хаддара онуттан кырдьык буол биһиэхэ эрэл кымын бэртии буолла Инники тустууга. Көрөрө билин. Александр. Көт бар да. Көрөбүт. Мен көрдөхпө. Такой хайын. Алла, эки илиитин кууста. Онна Э, бар де. Ардах Э, бар де. Икки бал бербиттер. Петр Копыловка. О, бу дигоҥҥа дьэ олох үчүгэй оккон баран накаттан көр. Дьэ, кисе хааланда. Кисе хааланда. Хэтте бирге ахсан. Петр Копылов букардыга. О команда Лев хатта куту көмүскүлөр көрүнөр бу. Ол ылгылыйбат. Ол ылгылыйбат төттөрдүн дьэ. Куоппат улаханнык онна. Мулара хаджар атакалар. Онна биһи токкото токкото дьэ. Лев Павлов доктор тыстыгынан махтанан кэбиэххэйин. Лев Павловы эҕэрдэлиибит. Олох кырыһыбыт күүсүнэ көрдөрөн Лев Павлов дьэ. Буолу көрүн буолуктаах кудуктур. Улаханнык үөпэт даҕаны бу. Көрөн кэбиһин Лев Павловы дьэ. Кытанах куотукканарары тимир курдук эттээх иннэ көрөр абытай оннуттан дьиҥнээх даҕаны хахайдыы хааннаах уол тахханарарын дьэ биһи көрөммүт астынныбыт үөрдүбүт. Онон Лев Павловы биһи кыйытын эҕэрдэлиибит. Оннуттан Сунтаардары барыларын Семен Павловы эмиэ тус аҕатын эмиэ эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Онон дьэ Лев Павлов кырдьык даҕаны дьэ үчүгэй уол тахханарарын кэмин өссө биирдэ бэлэтээн этиэххэ наада. Мухатлааһын көрөбүт, хамсыылары, хамсаныылары. Дьэ доҕоор, абытай киирсии буолла. Александр, туох дьаһанаатын уолу? Оннук олох. Олох. Саҥа суох баран хааллым. Манныттан элбэх үгүс дьон бар этэ. Петр Копылев да Копылов эдэр уолу тутара буолуо диэн сабаҕалаабыттара буолуо. Оны тотуох Лев Павлов туох кыйытыгар олох эрэллээх уолу. Оннук. Үөрбэтэ көппөтө хаддар буолтаан кудук таххан баран қалла. Дьэ. Дьэ, үчүгэй уол таххан эрэр теммит. Өссө да технада. Оны уол улаханнык быһа аңарбакка. Үчүгэй баадык оттон наһаар баабакка. Оннук наһаар баабакка оттон сэмэйдик оттон бу буолуктаах кудулыныахайын. Онотон иннигитиэр дьэ. Ситиһини баҕарабыт, аҕата бу долгуйбут хараҕар барыта көстө ол. Дьэ. Эҕэрдэлэр. Уйадыйан дылы курдук Hemen. Эҕэрдэлэр эмиэ эмиэ hemen. Оннук hemen киһи быһыытынан уол оҕото буолла. Биһиттэн эмиэ убайбыт Апсаа улахан маастара, оннуттан манныттан биһи туораттан программыт эмиэ олох Лев Павлова күүскэ ытыктаатыбыт. Уолтан этэҥҥэ биһиги эрэлбитин барытын толоруоҕа, оннуттан саха сирин чиһин мантан дьэ улахан эйгэҕэ, улахан түһүлгэлэргэ элбэхтэ көмүскүөҕэ иэммит эрэниэххэйиҥ. Оннуттан Лев Павлов билигин даҕаны кини ыччаттар ортолоро таххалык быйыл бастакытын таххыахтаах ыччаттар да ортолоругар тустубакка сылдьар. Оҕолорго оттон кини Россия чемпионугар түстүгэ сылдьыбыта, Россия призера буолар. Онон дьэ мантан дьэ биһиги Лев Павловы дьэ Россия түһүлгэлэригэр оннуттан элэҥҥэ улахан улахан международный профилергэ көрүөхпүт диэммит эрэнэбит. Дэрэ хеттон 9 киллээх уолаттар көбөгө помост пьедесталга таххан тураллар. Ол курдук Тимур Николаев иккис миэстэ, үс миэстэ Андрей Ленскай уонна Ларион Андреев уонна бастакы миэстэҕэ Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас. Константин Власов белемиштер болоттар. Константин Власов отто кытыманна. Ола бүтэ күндерге тоҕута эстен олус кырыһабытык кыайан Тимур Николаевы уу хаарга түһэртэн икки баалын ылбытын көрдүбүт. Оннуттан үс икки ахсаанынан кыайан Константин Власов манна квартирабит биир геройа буолла. Оннуттан эдэр уол Лев Павлов диэн уол Такан эрэрин көрдүбүт. Олох кырыһабай киселе көрдөртөөн утуу-субуу Айсен Винокурову, Петр Копылову, Айаал Лыткины, Николай Хлопкову кыайталаан дьэ финалга эмиэ эрэлээхтик бастаата. Олег Валерьевич Еремеев Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын Дара Олег баһылыга. Кеневич Еремеев Хаҥалас улууһун баҕа баҕа баһылыгар дьэ туох эрэ туттардылар. Өйдөөн хааллым. Чиһэ этэр буоллахха. Леона блин алтон бикиллер таққаллар. Ол курдук үс миэстэһэн хапсара тахсаттара Моматтан оо тедер кэскиллээх буойсар сатиеп Адам буойсар Олимпийскай оонньуулар кыайыылаахтарын чемпиона уонна ол күрэхтэһии бастыҥ тустугун үрдүк аатын сүкпүт Артем Слепцов-Тахыга 44 сыллаах уол олох эдэр кэскиллээх уолбут уонна кини утары таххан тустууга Федор Постников Таатта бэлэмнээхтэрин Ньургун Терентьев Яков Павлов. Дьэрэ Артем Слепцов таххан турунан кэбистэ. Олох эрэллээхтик киирсэ сылдьар бу уол бээтин күһүгэр эмиэ бээтин күһүн бөлүнэн тустар, наар ыгар. Киниттэн бу убайдары ыктахпына, үллээтэхпинэ, бастакынан хамсаттахпына кыайыам диэн кыайыы кэлэрин билэр. Инньэ гынан толох утарсааччыларын барыларын ыгаттаан бастакы нүөмэринэн үлэлии сылдьар киһи. Онтон дьэ Федор Постников улахан опыт республика кыайыылааҕа элбэх түһүлгэлэргэ кыайан-хотон Саха Республикатын чиэстээхтик көмүскүү сылдьар киһи. Онон дьэ биһиблиин көрүөххэйиҥ, хайдах киирсии буоларын. Оттон манна Оо, кода! Федор Постников эдэр уол дьэ Аны киһитэлээбитин аһаҕастык кииртэлээбитин киирдигирээт олох акаастаата диэххэ түөрт балга түһэрдэ уонна билигин үөһэттэн үлэлии сылдьар. Онон дьэ нол түөркэ Артем Слепцовка хапсыһыыта арыы ыарахан оҕустук саҕаланна. Дьэ хапсыһыы Салҕанар. Петр Костиков уонна Артем Титов киисилэрэ. Оттон хара манныгыттан маннык Петр Костиков түөрт баалы түһэрэн күдээритэн быраҕан ылыа диир киһи тааҕыйаҕа буолуо. Онтон Федор Костиков олус үчүгүйдүк киирэн түөрт баалга түһэрэн дьэ билигин киһитин кыайан хотон иһэр. Артем Слепцов дьэ. Артем Слепцов бэһээ бүгүн дьэ эмиэ үчүгэй хапсыһыыларга көрдөрдө. Эмиэ олох эдэр уол, эдэркээн уолаттар дьэ тахсан иһэллэрэ биһитин үөрдэр. Аны бу хонолоон талыман дьэ тугу эрэ гынар буолла. Биир баалы бэйэтин туһатар сүүйдэ. Артем Слепцов, Муома, Чурапчыга үөрэнэр, эрчиллэр тренера Юрий Афанасьев. Дьэрэ хапсыһыыга төннүөххэ, ахсаан да биир төккө, маннаттан адара бу Лев Павлов кыайбытыгар харахпар Левы көрөлөр тоҕо Кыдьык даҕаны саҥа аат күөрэйэн таҕыста. Биһиттэн Лев Павлов диэн уолу дьыала бастакыбытын көрдүбүт. Киниттэн аата-суола иһиллибитэ ыраатта. Киниттэн улахан түһүлгэлэргэ киирсибитэ, оҕолорго киирсибитэ. Балай эмэ буолла, оннуттан оҕолорго кини киирсэрин көрөр буоллахпына, улахан дьоҥҥо дьэ биһи кинини дьыалаҕа бастакытын көрдүбүт. Оннуттан мин санаабар олох. Көрдүбүт, иһиттибит. Бу Николай Тарскай бириһиттэн тэбинэн Лев Павлов кынаттанан таххан иһиэҕэйимит эрнэбит. Дьэ, биһи билин тустуудай кирэбит. Артем Слепцов билиҥҥи туругунан оу дьэ Федор Постников пере хара олох. Абытайы буолбут. Бэһэми бу туохтарын барытын бэһэ албыта. Оттон Уйгулаан Иванов киисэр аҥардас эми бик кросс диэби самын тыгаһана оны тахабыр хапсыгыта буолла дебутта. Ара Федор Постников дьэ кырыһабай хамсыгын көрдүбүт дүөт баалга түбэһиннэрдэ. Онно билиҥкини хапсыгыны кыайан иһэр. Таатта талыыччата республика категориялаах кыайыылааҕа билигин буоллар дэ билигин 61 килэ киирсэ сылдьар. То республика кини манда 57 килэ түһэрбитэн түһэрэн киирсибитэ бите боллар эмиэ механавар биристэ мэстэ тиксиэбитэ болар. Онно сарбах суох. Ок, Свистогу тэҥҥэ Артем Свистов түһэн көрөр, атакалыыр, киметелиир. Олорон дьэ Федор Постников олус үчүгэй көмүскэн ок, блин, конец тахымара тохтоо. Ахсаан дьэ биир төккө. Хапсыы түмүктэнэрэ икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Федор Постников оттон оҕолор оҕолорго Россия үрүҥ көмүс призера. Онно кини мин Федор Постников оҕолорго Россия чемпиона диэхпин баҕарабын. Кинини кыайбыт уол ол сыл допинынан күрэхтэһииттэн олуктаан туораабыта, оннуттан спортивнай карьератын олохто тохтоппута. Ол уол инне гынан хардары Федор Постников мин кыһыл көмүс медалистен куруук этиэхпин баҕарабын. Оннуттан кини Европа таххан эмиэ кытта сылдьыбыта. Россия сүүмэрдэммит командатыттан Роман Михайлович Дмитриев бирииһин кыайыылааҕа. Онно кини хирэ көрсөн эмиэ күстээх уолтары кыйтылы-хотутулу сылдьыбыт киһи Федор Постников бээтэ төрүттээх Чурапчы Чурапчыга чочуллар, Чурапчыга олорор, оннуттан Данил Романович Неустроев салтатынан куруук эрчиллэр. Ок, дьэрэ Слепцов бүттэлиир. Хотуртааҕыдар оттон Федор Постников эмиэ маннык эдэркээн уолата, уһантилаах унаастаах уол билигин кини хаамай күөгэйэр күнүгэр сылдьар, оннуттан Федор Постников эмиэ хайҕабыл ачалайан этиэххэ наада тустуутун бырахпакка таптыыр дьыалатыгар бэриниилээхтик үлэлии хамсыы сылдьар, оннуттан ситиһиигэ төһө даҕаны өр буоллар быданнык аргыйдык кимир чугаһан иһэрди. Оно бу Артем Слепцов ол көмө дьаатахха түстэ. 12 балл уһурулунна. Хата кириэскэ ылын баҕарар даҕаны. Атаҕын төбөтүттэн эрэ куһан хаалла кириэскэ ылаары. Ыксаан көрдө уол. Эрийэн көрдө. Олорон дьэ тохтоон хоох диэт Стойка. Хапсыы түмүктэнэ биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ уон. Бириэмэ өссө даҕаны баар. Артем Слепцов дьэ дьону кытта тэбис тэҥҥэ тустар буолан эрэр эбит. Буолбут тэйэхэ. Уже хас да киһини кэннигэр хаалларан. Онон мен отон бу 61 кило отуттан тахса дьон тахсан тустубуттара. Отон Александр Буол братыы олимпийский чемпионнар Адам Бойсар Сатиевтер билистерин самый бастыҥ бөҕөһүнэн сананар. Артем Слепцов. Лучший борец Сатиевского турнире. Оттон оннук улахан тугунан өссө Ньургун Скрябин сылына дьуута Иван Ярыгын бириһин хаамай чалхай тустугун үрдүк атын сүгэ дьуута. Оннук. Он дьэ Ньургун Скрябин 26 секунда хаалла. Үстөргө ок, стоп диэн өтөлүүр. Ото буолу Николах Артем Слепцов бу Кирен көрөр тохто билинде. Эргитере тоҕо бу болынта. О, Артем Слепцов да. Кеннер таҕыста билин. Аҕыс секунда хаалла. О, Дебиттен бейсин сат. Эдер дебит олох. Эдер дебит олох. Бээлэрин көрдөрөн эрэллэр. Онотон ким үлэлиир, ким дьарыктанар ол кыдьык даҕаны мичээрдиир уол Артем Слепцов. Эти сүүнэ тоҕус Сирэй хараҕа хантара үчүгэй баа уол эбит олох. Дьэ, ону танаадара эмиэ хайнадыр уолу. Дьэ доҕоттор. Тимур Пестерев. Бөкүрлээтэ. Манна тубу атахтан туран дьэ манда куотан тахсан эргийэн эриллэн бурулла. Эдэбит дьэ кыдьык бээлэрин бааларын биллэрин эриллэр. Оттон манна наар кыайыахтаах дьоннор кыайа кыайылары буолуйаһан ааппыт олохтоон атыннык эргийэн таҕыста. Дьэ билигин Ньургун Терентьев хайдах соһутан турар ону турар. Ньургун Терентьев уонна Яков Павлов отто буолтар Ньургун Терентьев арыы сааһынан аҕа буолуо огоман кини көҥүл тустуунан койутаан дьэ этисаһалаав киһи Яков Павлов көрдөрүүтэ будан улахан буолуо. Бу Ньургун Терентьевтан диэн Россияҕа иккис миэстэ буола сылдьыбыта. Бэйэтэ Оттон төрүттээх Үһэ Бүлүү Тамалакаанаттан сылдьар. О, Ньургун Терентьев Тамалакаантан. Ньургун Терентьев. Төрөппүт аҕата Егор Терентьев хапсаҕай эмиэ биир улахан маастара буолар. Эмиэ лидерде чугаһаабытар аата бу Ньургун Терентьев. Биир-икки сыл буолла хас курах киһи айыттан кини кыл мүччү дьэ төрдүс, бэһис буолатылыыр. Биирдэ миэстэлэһэн кэбиһэр буоллар баҕар олохтоону кыайтан кыайыга уйдаран таххан бара туруйта. Бу Баһары уопсай тустуу үстэн олбу хаманнары Яков Павлов баһайа тутун сөп эбитэ буолуо. Ол команда көбүөр көрдөрүө. Ньургун Тинетьев бу кэлин биир-икки ыйга дьэ элбэх күрэхтэһии оҥордо Саха сирин иһигэр ол курдук Бэрдьигэстээххэ Хотуйукта турнирдары дьэ тахсыылаахтык тустубута онтон онтон дьэ Владислав Андреев турнирыгар Ньурба баран эмиэ республиканскай турнирга Ол Дьокуускай куорат чемпионатыгар дьэ ити уонна дьэ бу объем боҕала сылдьар объем бо улахан объем ыла сылдьар Бастакы баал Яков Павловка ахсаанын 0-1-ге. Алтарчылар киһи уолтар дакаастыыр дьыллар дии. Лев Яков Павлов үчүгэй база диэтэ онно анныгар ылан онно ханнык көрдөһөр тобо хапсыһыга Яков Павлов фаворит диэн этиэххэ наада Томполортон Эми куһаҕан ох састааба аҕалан туһуннардылар. Олор истэрэ Дмитрий Аксенов Россия үрүҥ боруонса медаль хаһаайына. Онтон киниэхэ олох күүскэ эрэммиттэрэ буолуо. Онтон бэһэ манна Гергигэ Ньургун Александровка хотурук хомолтотун билэн кураттыы көрөөччүтэ буолан хаалбыт. Килиттон путевканы былдьаһы. Ой, квалификацияҕа киирбэтэх уолтар дьэ аны икки турнирынан путевка былдьаһыта эмиэ тыҥааһыннаах кураттыылар буолаллар. Ол турнирда дьэ эмиэ биһи болҕомтобутун тардахтара. Яков бартан хонтуруоллуу сылдьар. Бу булаһынтан дьэ Терентий бэгиэн тахара. Дьэ ыарахан буолуохтаах. Оннотон бастакы период. Бу ыйааһыҥҥа оттон бастакы миэстэһин хапсыахтара. Дьулус Федотов уонна Петр Константинов. Да. Билигин уолаттар киириэхтэрэ. Үөһээ Бүлүүлэр оттон номнуо кыһыл көмүс медали сиэптэри укта сылдьаллар. Кинилэр уоллара Никитин Никитин бастаата. Онно Тимур Николаев иккис миэстэ. Оу, дьэ, Яков Павлов эмиэ тахаар гынна, олорон Ньургун Терентьев көмүскэнэр. Илиитинэн чуобаатык туора тутан киһитин ыыппата. Онто дьэ эдэр уолтар бу кыайыыларынан тутан хаалбакка өссө сыал-сорук үрдүк сыаллары хадаачылары туруоруохтарын наада ыйыһаныбын. Оннук. Сөптөөх буолла. Бу кыайыы төттөрүтүн да кинилэргэ эрэл кымын бэлэхтиэн наада. Тустуохха сөбүт диэн кинилэр чувствуйдуохтарын наада. Дьана Ньукун Терентьев тэҥ хоос кисин оҥорон эрэр. Оо, кода! Туштулан көрдө, Ньургун еще бадык кыл мүччү табыллыбата. Бу, үллээн аҕайра Ньургун дьэ. Торты көрдө хотолох. Быһыта тахата бүттэ диэбит көмөгүннэрде. Омос көрдөххө да. Балтара мүнүүтэ хаалла. Яков Павлов улахан ыксаабат. Киирбэт. Ол гынан ыга сылдьар, ыга сылдьар. Манна сэрэхтээх буолуохха наада. Элбэх прием. Өссө төгүл Егор Ньургун Терентьевка 30 секундалаах сэрэтии бериллэр. Иккис төгүлүн дьэ. Иккис төгүлүн оттон көтөхөтө Павлов ыга сылдьыбыта. Онон эмиэ сөп курдук. Ньургун Терентьев билин О, катахы киирэр. О, тохтоо. Яков Павлов цепкай боҕо. Стойка буолла. Ньукун Терентьев чугаһан эрэр. Лидердергэ чугаһан эрэр. Төтө Яков Павлов лидер курдук сыаналыыбыт. Кини онно бу бээтин яһана тустааччы Яков. Бу Алтон бига Россияҕын тустааччы. Оннук. Онтон Алтон бэскэн манна таққыбата бээтин көрдөрө сылдьар. Айтал Захаров диэн уол дьэ Томпоттон биир кэмҥэ тахха сылдьыбыта дии. Республика финалиһа буола сылдьыбыта. Республика күүстээх уолтарын кытта тэҥҥэ тустубута. Билигин ханна баран хаалбытай буолла? Биир баалы дьэ тэрин Ньургун Терентьев үлэлээн ылар. Ахсаан 1-2-гэ буолла. Яков Павлов улахан кырдьар. О, хада! Үспүтэтэ туохту манна. Свисток баар курдук этэ хайдаҕара. Дьэ, билин челлендж көтөн кэлэр. Көрүөххэйиҥ. Бүгүн төһөрүктэммит эбит тоҕо өттүгэ. Дьэ. Вопрос бар. Өскөтүн үктэммит буоллаҕына Дэрэ ол 5 секунда бар. Көрөрө. 3 2 1 Ох, Өссө ба күөх мунтан Яков Павловка ханьылан дьэ. Үс биир ахсаанынан. Кыайан уонна олоҕураан манныгытын боруонса медали күөһү кэтэр чиэскэ тигистэ. Томпоттон төрүттээх Яков Павлов дьэ томполор бастакы медаллэринэн аҕырлаан кэлиэххэ. Ото Яков Павлов эмиэ Семен Павлов диэн шөпбат тустар убайдаах этэ. Убайдаах. Билин эмиэ телевизорынан көрөн быраатыгар ыалдьа олорор уолу. Егор Павлов диэн бырасты гынан. Бүгүн Павловтар күннэрэ эбит буолса. Дэрэ, уонна доҕоттор, блин, финал диэни күтэр. Дьэ, үчүгэй финал күтэрэ буолуо диэн эмиэ сабаҕалыыбыт. Ол курдук манна кыһыл муннуктан дьэ тахсан эрэр Дьулус Федотов Үөһээ Бүлүү эмиэ биир эдэр кэскилээх уола кини сааһа 22 сүүрбэ үгүр сылдьар. Онно кини утары Петр Константинов. Петр Константинов оттон Фаворит. Аны сразу. Этиэххэ наада. Бытта. Оннук оннук баул. Оннук. Ол гына баран Дьулус Федотов бу Тарскай чемпионатын тустара биһиэхэ эмиэ улаханнык сэргэхситтэ. Уонна бэйэтин бу сүгүрээччилэрэ этэ. Эрэл кымын үөскэтиэн үөскэттэ. Онтон кини билигин хас да куртины субуруччу кыайан Дьулус Федотов серияҕа иһэр. Красноярскайга ытыллыбыт дьэ Дмитрий Мендельшвили турнирын 57 килэҕэ кыайыылааҕа. Онтон Петр Константинов 6-11 килэҕэ ол дьэ күрэхтэһии кыайыылааҕа. Онон дьэ интэриэһинэй хапсыы буола турар. Оттон хардара бу дьулус Федотов Мендельшвилини кыайбытыгар дьон олох күүскэ үөрбүтэ. Онтон Петр Константинов кэннэ буохтаан курдук этэ. Кыайбыта. Ата уол кыайда диэ. Буолбута. Петр төбөтүн хобута кууһар. Дьэ. Хапсыһыы. Салҕанар. Дьулус Федотов үөһээ Бүлүү уола дьэ. Кыһыл муннуктан таххан туста сылдьар. Үллүү дүллүү Дьулус дьэ харсаҕа боруок кийтэлиир. Ардары бээтин стилин булунар диэн сиэххэ буолу. Армияттан хос кэлэн дьэ буол олох. Армияттан кэлэн Маһаразы иккис күнүгэр эрчиллэ барбыт диэбиттэрэ уолу. Ахтан аайы кэлбит үһү. Evet. Финал. Бейневтер. Деді букор. О, мана төт балы берелері болу. Төт балы бердилер. Наахсан көстөтө. Жолсутан Федотов. Игинен өссө түчүгүндө Константиновка бербиттер. Дьэ. Онтон ону ол диэбэккэ ол Лия Дьубута. Ол команда бүгүн наһаа үчүгэй хапсыылары көрө олоробут. Бу бүтэн эрэртэн картык киһи ари саналар киирэлэр диигин да. Онтон хотура көмүнэн 74 килоҕа хаамай күрэхтиибит күтүүлээх, кэтиһиилээх хапсыһыыта буолуоҕа. Станислав Сибунобоев Виктор Рассадин уолтар бээлэрэ да гана кэтэһэн долгуйа олорор буолуохтаах. Оттон баҕар Рассадин опыттаах киһи хойуту кэлбитэ буолуо. Билиирдэ. Онно. Кэлэн аҥар измитен хаалаабыта буолуо. Ону билбэппит. Онно бэйэтэ көстүбэт. Уолаттар икки финалга дьэ эрэллээхтик тахсыбыттара. Полуфиналга Станислав Сильнобоев Дьэ ол онно кэлдээн кэпсиэхпит. Билим бу. Биһини битэр 61 кило финала буола турар. Кыһыл көмүс эмэлэри былдьаһадьаллар. Бастакы түһүмэх түмүктэнэр ноутбукка көрөбүт кудуоттан Петр Константинов хапсыһыны кыайан иһэр. Дьулустаан Федотов дьэ Ото тохтобул оҕуллен надо була. Түөт балылар Петр Константиновтан арыы устук болу. Бүтүгөҥө дьэдьэ. Эрие тардан. Эрие оккон үчө батык. Киһин түөт бага түһэрди. Дьэ, Федотов көрөр-истэр олох турбут аҕай. Быһыт аһатынан эмиэ олох мааны буол дии. Михаил Ивановтан, оттон Россия хас өтөҕүллээх призеруттан ыйда сылдьыбытым былырыын. Хаһыа таһаамай фанат ол ким эбитий диэн онто бу. Дьулустаан Федотов котору результат көрдөрө диэбит. Дара манаган эмиэ. Өте үсүдэ шөйүччү сүдүр Петр Константинов зонаны Онно. Олох таххан эрэ курдук этэ даҕаны төттөрүтүн буолан биэрдэ. Дьулустан Федотов Чурапчытааҕы региональнай спортивнай центрга эрчиллэр, онтон Петр Константинов ЦСП Триумф салалтатынан баар. 30 секунда Петр Константиновка биэрдилэр. Төһөпкө биэрдилэр дии. Баалы харыстыырдыы хадара настройдах тахсыбыта. Ари үлэлээ диэн судья замечание биэрдэ. Бу. Онно Тохтобул Ыгардыга. Чувствуйда диэн этэллэр бу. Онно мана уже херехачер кырдык. Девлигин bir баалы Дьулустаан Федотовка биэрэхтэрэ. Ол гымманы Дьулустаан олохтохтугулоох ньиргиччи үлэлиһидьэр. Биир төккө буолла. Бириэмэ. Бириэмэ баар диэххэ сөп. Бириэмэ баар буолла. Балтараа мүнүүтүн тахха бар. Наша ыгыр буолбут бу. Дьулустаан Федотов. Дьэ, аны икки нэдиэлэнэн Иван Ерин биригэ тиэн. Манна Кавказ омук уолаттарын ыгыан наада. Дьэ. Ахсаан икки төккө. Петр Константинов бу бэйэтин кэннэ мантан монгольскай быргылар оҥорооччу кини монголлар оҥорор албастарын дьэ биир мүнүүтэ хаалла. Икки төккө биир еще и проход. Ахсаантан иһитиэдьэ Петр Константинович син биир кыайар балаһыанньалаах буолар, тоҕо кини түөрт баллаах быраҕыылаах. Онон онон үс баллы ылын наада. Дьэ, Федотовка үс балл иһин наада. Нөрэ, бүтэһик 30 секунда барда. Игнен олох тэҥ тустуу буола эбит ити киирэн биэрбэтэҕэ буоллар. Оннук. Сүрбэ күндэ Дьулус Федотов атын кииттэлэн көрүтэлиир. Оннугунан көрдүүр. Ол гынан баран Петр Константинов биир ити бастакы быраҕыытынан дьаһ бартын быһааран бистэ. Диэххэ сөп дуу, хайдах дуу. Дөрө, өссө биир балл ылла, 5 секунда хаалла. Мен икки балл ылла да. Икки баллы. Урут оттон балыһынаттан Виктор Лебедев ылар буолар да, диэбит да. Петр Константинов кыайда. Үтүс балы бырахпыт киһи кыайын кыайда дьэ манна куппуйан этэ сол кини. Үстэ тахсан. Ол гымманы Дьулус Федотов тиһэҕэр диэри тустан Куонуох киисини көрдөрдө. Онуттан биһиэхэ бу көҥүл тустуу фанаттарыгар, спорду таптааччыларга Иван Еригин бириһэтиэн үчүгэйдик киисиэҕэ диэммит Тэһэбит уолу. Билигин дьэ 65 киллэр. Ньугун Александров, Петр Павлов хапсыылара буолбат. Петр Павлов бута эчэйилла. Инигинэн Ньугун Александров автоматом үс миэстэ тахсар. Айхан Антонов, Александр Неустроев, ол кэнниттэн дьэ Семен Владимиров, Эдуард Григорьев тахсыттара. Онон таһаамай көртиибит сүмэтигэр чугаһан эрэбит. Хаамай өттүн тирэһинэй хамсыытыгар Кудук Станислав Свинобоев уонна Виктор Асадин хамсыалара чугаһатар чугаһан иһэр. Бэйэһэттик иллээх уолтар тахханнар дэ пьедесталга тураллар. Ол курдук Аял Бүллүүскэй, Айсен Винокуров, Петр Копылов уонна дьэ норуот тапталын бүгүҥҥүттэн ылбыт Лев Павлов. Лев Павлов дьэ улаханнык быһа биһи мантан ыла манаан кэтээн көрүөхпүт. Кини биһи харахпытыгар хатанна. Онон дьэ Лев Павлов Бэһээ Лев Павлов оттон аҕыйах киһи планы билин саха эрэ барыта буолу. Дьэрэ, оттон билигин аҕыйах мүнүүтүнэн 65 киллээх уолаттар тахсыахтара, оттон көбүөргэ Айхан Антонов уонна Александр Неустроев киирэхтэрэ. Манна табулуга сыһа орулан турар Тотонов уонна Владимиров диэн оттон киллээхтэрэ хоруйбуттар. Ньугун Александров таххан эрэр. Петр Павлов оттон Ньугун Александров эмиэ кыратык хараҕа эчэйбит эбит уол. Хараҕа көхтөммүт. Кыһыл мунуктан тахыахтаах эбит Ньургун. Александр Нестеров дьэ үс миэстэһэ хапсыһатаххан эрэр. Буол блин Айхан Антоновтан киирсиэҕэ. Ньугунан Чындыра булах көрүөх бэтэрэ түөр. Ньугун Александровка быһа кыайыны биэрдилэр. Уонна дьэ Айхан Антонов Кыһыл муннук Ньурба Россия Российскай Федерация спордун маастара биир хаама чувствительнай тустуук буолар. Олох үчүгэй тустар бэһээ Эдуард Григорьев да көмүччү хоту ыспыта. Хапсаайга бурулу сылдьар республика кыайыылааҕа. Уонна кини утары таҕыста Александр Неустроев. Кэбээйи олорон Александр Неустроев Чурапчыта сылдьарын бары бэккэ билэбит. Айхан 94 сыллаахха күн сирин көрбүтэ буоллаҕына, Александр Неустроев 1990 сыллаахха күн сирин көрбүт уол буолар. Александр Неустроев оттон бастакы разрядтаах тустуук. Иккиэн уолта бэһэ Эдуард Григорьевка кыл мүччү хотторбуттара. Тохтоо. Быгисигантен Семен Владимиров, Эдуард Григорьев. Дьэрэ, тэһине киси буолуға. Уопсай оттон бу киисини аахпатахпытына алта хапсыһыы хаалла. Дальше баадык дьэ көбөр таһын Чурсудан эргийэн хаалла. Александр Неустроев. Үһүс хертите. Онон билин 30 күнүн берилер. Александр Неустроевка. Дьэрэ хапсыһыттан салҕанар. Окушо Бадрде Антонов сары тардылыр. Бастакы баалы, иккис баалын сурунар. Ахсаан икки нолга. Эрэ арыы чумпу оҕус киһи буолар манна. Уолаттар иккиэн онтон. Тааһа уста Айхан Антонов олох күүһүнэн да баһыйар курдук, туораттан техникатынан даҕаны сабарыйар курдук утарсааччытын. Кимэр ыгар, онтон Александр Неустроев буолар. Тугу баан оҥоро сөптөөх киһи хотторон дэһээн, кыайан дэһээн, барыгылары чөппаатык оҥортолооччу. Онто хара азартаах баатык тустар уол. Бу чөппаатык дьэ. Инне көбөтө харанньан биһэн сөпөтө. Түшүдэ хамсатан бара. Дьэ бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 2-0-га Айхан Антонов туһатыгар. Оон дебиһэ Айхан Антоновы көрүөхпүт билин салгыга да кисэрин Айхан Антонов оттон муннугар Герман Степанович Контоев дьэ уолугар Шуба ама биэрэр, онтон дьэ Александр Нестеров муннугар Александр Иванов дьэ норуоттар икки ардыларынан агластаах спорт маастара Кэбээйи улууһун көҥүл тустууга сүрүн тренера уолу Шобатов дьэ Настройкалыыр, дьэ көбүөргэ киирдэ. Айхан төбөтүттэн умсарлар тардыла. О, хада, сан нөстөр билен тахтарах батыстанна. Айхан көрсө. Саачыттан шиби балылла. Санде үс нолга болла. Ок, Айхан чытах киирэр. Мантан куоттарбата буолуо. Өссө икки баалы сорунна. Көргө курдук 5-0 буолла. Дэрэ Айхан икки балыла. Бес нолга дьэ. Отрыв улааттар улаатан иһэр. Ахсаан элбэттэр элбэтэн иһэр. Онто саантан аһара 65 килэҕэ бу ыйааһыҥҥа биир үһүс миэстэни Ньугун Александров бэйэтин түһүргэттэ. Александртон барын интервью ылан кэллим уолаах Лев Павловтын кэпсэттим уолаах. Лев Павловыта. Аната оното хаттах үтэ ол. Кэпсэттим, отон саҥата суох эдэр киһи, эдэр киһи курдук. Ол гыммытын аҕам баара миэхэ күүс көмө буолуо этэ Сунтаарга хайаан да көмүс медаль наада этэ диэни ону билэр этим диир. Ол иһин олох бүтэһигэр да кыайарга эрэллээх этим диэн хайдах эрэ эдэрдии ол гымма хада дьоһуннаахтыы эппитин хайдах эрэ эмиэ Сонньуйа ханаан. Сонньуйа диэн буолбата хайдах эрэ маннык хайдах эрэ сөбүлээтим диэххэ дуу уол кытаанах ханаалааҕын онуттан маннык кыра хаҥарар ол эрэн хайдах эрэ туохтаах стерженнээх диэххэ оннук Дьанахстан алтын уолга маннаттан Айхан Антонов аҥардастыы айбардыы сылдьар кини хопсыһын эрэлээхтик кыайан иһэр. Бу уостай балаһынньа кэнники сылларга бу Айхан дьэ чусланнара буолаахтыы Ол бастаан дети бу аҕыйах 4-5 сылаата сборныйга барыта грамма хадара тавлыбат этебитте. Онно тас дойдуга барда тавлыбат. Ол гымматты кини Мусуев Шахтерская слава призердара болар де. Онтон бу кэлин биир-икки сылга дьэ бу оҕо бу бүтэһик сылга дии. Олох күскэпте. Олох күскэпте. Тустуута олох тупсубут оннотон хапсаайга да олох кыттар элик кимиэхэ даҕаны. Мастерство үрдүк олох көстөр дии. Онно оттон олох хаддары омурдыгымат кыйдаҕына да үөрбэт, хоттордунаҕына да хомойбот диэби курдук. Олох биир кэм хэрийэ. Дьэр манатан 65 килэҕэ анал бириис олохтоммут эбит. Ол курдук Вячеслав Павлович Карпов аатынан да бириэмийэни Манна 30 тыһыынчалаах бириэмийэни уола Павел Карпов туттарыаҕа. Икки уон нога Бу эрэллээх оннуттан холку кыайнетистэ уонна олоҕор хаһыс көтөҕүлүн республика боронса призерун үрдүк сүктэ Айхан Антонов. Ньурбаларга да медаль барда. Дьэ уонна олох интэриэһинэй финал биһитини күүтэр диэн тоҕолоон этэбит. Маннаттан тахсан тустуохтара. Тааттаттан талах курдаах Семен Владимиров кини бэйэтиттэн Чымнаайы буолар. Уонна кини утары Эдуард Григорьев Чурапчы хамаандатыттан Эдуард Григорьев дьэ билигин хаамай туста сылдьар эмиэ тас дойдуттан Польшаттан туста сылдьар биир тумус туттар уолбут буолар. Оннук тэриллээх киһибит. Тэҥ соҕус киси буолар диэн хадары хайыбын. Тоҕо диэн төһө даҕаны мастерство уонна международный опыта Эдуардка элбэх буолбут үрдүнэн Семен Владимиров дьэ бэккэ туста сылдьар бу күрэхтэһиибитигэр. Онтон дьэ Эдуард Григорьев хайдах эрэ ыарахан соҕус таҕыста. Эдуард Григорьев ыараханнык таҕыста, кыл мүччү да таҕыста диэтэхпитинэ сыспаппыт буолуо. Ол гымаан хадара запасатык тустар. На классе да Балларын ылан көрдөххө кыл мүччү курдук буоларынтан тустуу хаммытын көрдөххө Айхан Антонов бара улахан утарсыны биэрбитэ. Оннотон ким эмиэ Александр Неустроев диинэн түөрт балга барахпыта диэбиттэрэ. Ол гымматан челлендж унаһыдьыла көбүттэрэ кэннэ икки баалы биэрбиттэр. Ол иһин ахсаан 8-6 буолан хаалбыта. Семен Владимиров аттаан көрөр. Биир оруннаматан дьэ Эдуард көмүскэнэрин көрөбүт. Оо, хана икки баалы ылла. Семен Владимиров дело тигинеччи үллиир. Мотор диэххэ Эргитэр буолла дуу? Хана! Төрт билгэ буолла. Ахсан төрт билгэ. Биһи оттон Мандишвили квартиригар отбордонан Семен Владимир Холс соҕудан Иван Еринга бириһэ кытылдайы. Эдуарда Көрөххө хата буларын бу Европа призера устуденнар ортолоругар дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа онута Иван Еригин бириһин призера. Кэнниги сылларга оттон кэккэ улахан бириистээх миэстэлэри, улахан кыайыылары Саха сиригэр аҕалтаабыт киһи бу. Биһиэхэ Эдуард Григорьев булар. Бу. Эдуард. Көрүөх федерациятыгар төрт беске болоҕуста. Оннук. Эдеттон баһагыттан маннык киһисэр Эдуард. Надо була балларынлар. Бу. Накаты болла. Эргитте. Өссө 2 балл. Бу. Өссө киси болнар. Билигин балын да берен сөп болур Эдуард. Баһагыттан маннык киһисэр де. Бу. Сема Владимиров катара Эдуарды кыырда мисте быһылаах. Бу. Эдуард атаҕар турда. Олох арыллах. Hemen хаҥас атаҕын дьэ олох тутан турар уонна томаттан туун эрэбитий. Ана дьэ үчүгэй көмүскэннэ. Владимиров. Отон Александр Рут өйдүүрүм боло. Эдуард бастан таққары сылларыгар мен уон он састаха дьэн бәдин уолтарын би-биге, кибиге, олох абаха ох нехиле кыттыры. Ыараханнык кыттылырса ол гыматан хин бир меселеспитере. Меселеспитере бар булача. Саха херигер онтон жече кыры-кырылаан билин төптөрүтүн олох хамел бак баллырылар спортсмен болан эрэр бат тусту. Бэһэ бүгүнтон бал берерин даҕаны, ыларын даҕаны хаамел бөҕө кини ордо бала. Бу. Хата кудугу гажар Эдуард. Аҕыс төкө билиҥҥи туругунан Эдуард Гурий. О, ата дьэ бу бастакы периодка. Ким маннык буолу диэн хаабытай да 12 балл уже оонньоттулар. Утарыта. Дьэ, өссө биир балл. Төрт тоҕуска. Эдуард лос спокойно. Тэрийэн хараан көрүҥ. Бэдеттон Бүлүүттэн төрүттаати. Бүлүү. Ол бүлүүлэр түмсэллэрэ боллар олох. Манна түт финалистаахтар кинилэр ол Бүлүүгэ төрөөбүт уолаттартан Илья Сафронеев, Иннокентий Иннокентьев, Эдуард Григорьев уонна уонна Бу чемпион үрдүк аатын ылбыт Петр Константинов. Петр Константинов. Түөт уонна. Эдуард лох холку. Бастакы период. Дер Тимур Пестерев, Тимур Пестерев биһи караан көпүтэх Педемератта Эдуарды билигин илиитин сахсыйар. Онна Пестерев отөме. Онна Данил Романович Нестеров икки норуттар икки ардынан класстаах спорт маастардара таххан тураллар. Онно бу кэкэликэн ылларга дьэ Эдуарды толох ыкса үллэһэдэр тренер именно ким буолар? Данил Романович. Мен Владимиров хапсыны чо баты халата дигер. Хагалаабыта. Онно сынакаттан тура төт бирге инниге таласпыта. Онтон же онтон бэйэтин тылын Эдуард Григорьев эпти. Бастакы периодка 14 балл оонньонно. 10 баллы Эдуард Григорьев, оны түрдү Семен Владимиров. Эдуард оло запасаты туста дere. Оны бу Европа чемпионатын иннигер, улахан кортилер иннилеригер. Оло объем боҕотолон барда. Тахсыга. Тахсыга кэлэс. Хапсыытын итәһитер болота. Ханын кортига манныга баттыгыт туата олонча. Өссө биир баалы хурунна. Икки баалы көддүүр. Түөт он биирге. Надо улла балларынлар, Эдуард. Бағардаҕына балын берер. Онотон таһыма кыдьык үрдүгүн көрдөрөйдөрдө. Бу. Бу, олу. Көрүҥ Арсан 13. Бартан грамотно оҥорор. Сыһык алтыйын оҥорбо. Онутан 4-13-ке. Эдуард Григорьев дьэ. Финалга дьэ. Улахан мааса тустарын курдук. Тиһигин быспат иһин биэрэтэн тигини чөллүһүйдэр хапсыһыны хайдах эрэ Мэ Семен Владимир Ботолох әділәтіп финаллаабыта дии. Өссө төгүл тахтаата онно дьэ. Онно икки бал. Икки баллы Онно Эдуард Григорьев дьэ чемпион үрдүк атын беска дьэ Степан Саргыдаев уолугар ыалдьар. Эдуард Григорьев көрөр. Гладиатор кудуктан илии көтөр. Максимус кудуктала. Астаммат бәйттен 14 төкке. 15 төкке. 15 төкке. Сэмэн аҕал легендир бол. Онно же батык илиитин тута бу. Көрөн түһэн Эдуард Григорьев. Астаммат. Олох аралатык бастаата. Дьэ олох. Бэһэ хаддар оттон счету көрдөххүнэ арый устук уос курдук атагынан маан бар кини тугу болу. Хадачыда Хадачта болу. Уолтакы алта баалы берен бараммыт. Эккерден көрүөххэ иннен третьден көтөрлөп бол керек. Да, чорапчылар аҕа биир дойдулаахтара манныттан бары кэлэн олороллор. Уйбаан Баев Оконешников. Төлөн Уйбаан. Вот Уйбаан. Чурапчы спордун халаяччыта. Онно билинитен наҕарадлаһан сире томо болоға 61 киллэх доорсорго. Эдуард Григорьев дэрэ уол олох сүдү кисэн бүгүн күннэххэ кыайыылаах хотулаах үрдүк аатын сүктэ. Онон дибиһиги Эдуарды Адлан Кебеккайын оното Эдуарды биһи мантан улахан кебедигэ көрөхпүт. Аан дойдуга Европаҕа бу ситилээтик тустан саха дьонун үөрдүөҕэ, хаха көҥүл тустуутун дэгини көмүскүөҕэ, онотон этэҥҥэ тустан өрөгөй бэлэхтиэҕэ диэммит эрэнэбит, кэтэһэбит. Онотон Эдуарды өссө төгүл кыһыл көмүс медали ылбытынан ититик истинник Адлан Кебеккайын. Дәрә 6-11 килоға үһүс миэстэ таххан тураллар эһиги инитер Артем Слепцов, Муома уола Яков Павлов Томпо, иккис миэстэ олус сүүрдүк тустан Дьулус Федотов, уонна бастакы миэстэ таҕыста Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Бүлүүттэн төрүттээх Петр Константинов. Сахааска түһэллэр. Сотору кэминэн Петр Константинов уонна Дьулус Федотов бу биһиги өттүбүтүгэр хаҥас бэйэтэ экраҥҥытын хаҥас экраны көрөр уолтаргыт Иван Ерыгин бирииһигэр тиийэн Саха Республикатын тустуутун чиэһин көмүскүөхтэрэ. Онон ситиилээхтик киирсиэхтэрэ иммитеттэн уолтарга эрэнэ кэтэһэ хаалыаххайын. Билигин онтон хэттон киллээхтэр уол хэттон киллээх эр дьоннор тахан тустуохтара уонна ол кэнниттэн дьэ биһи хаатыр даҕаны хэттон төрт киллээх уолтары Толкуту Виктор Асадин уонна Станислав Черновоев киисэлэрин көрдөрүөхпүт. Дьэрэ билигин Дьулусхан Тотонов, Вальтер Владимиров, Горнай. Дьулусхан Тотонов Сунтаар уола, бу уол эмиэ лидер буолбута, Кортиһи Кортиһини киэргэтэр буолбута, онтон Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ буолбута быданнаата. Результат көрдөрө кэмэ кэллэ. Онон дьэ Уохада тустарын билэн көрүөхпүт бу иһигин иннитигэр Вальтер Владимиров турар Горнай уола. Онто бу Дьулусхан Тотонов таххан иһэр. Дьулусхан Тотонов отто Россия чемпионатын кыттыылааҕа, Дальний Восток финалиһа. Онтон Дьулусхан Тотонов Центр Азии Туваҕа ыытыллар улахан түһүлгэ призера буолар. Дьэ, киси саҕаланна. Вальтер уонна Дьулусхан Тотонов кэпсэтинэ саҕалаатылар. Саатнаһар 13 миэстэтин хапсыылар буола тураллар. Бу уолтарыттан кэннэрин Константин Капрунов эрэллээхтик баһыйа туппута. Бу киһи кэнниттэн онтон Николай Сивцев Мээх Хаҥалас уонна Василий Стручков Дьокуускай куорат хапсыахтаахтар этэ. Онтон бу киһи ол киһи буолбат, тоҕо Василий Стручков Быраһынан уһулунна. Кыра эчэйии ылбыт буолуон сөп. Онуота кини бэйэтин хадааччыны толордо. Россия маастара 1990 сыллаах күн сирин көрбүт Василий Стручков сааһыран баран бу маннык кэлэн путевкала сылдьара. Ньукускай куортага путевкалан биэрбитэ эмиэ элбэҕи этэр. Оҕо маня кинини тустатаххыбат, онон дьэ Николай Сивцев олохтоох тустуук быһа кыайыыны суруну. Дэрэ Вальтер Владимировка биир баалы биэрдилэр. Уоттар олоххонньулар саабаттар. Чөй баатырдя киириннэр икки мүнүүтүлэрэ тэҥҥэ ааста. Даҕаны халбытын туомаҕарбат. Кэбистэҥҥэ тутуһа сылдьаллар. Вальтер Владимиров дебил нуохсаанан кыайан Иккис түһүмэх хаттан арааһа маннык балаһыанньа маннык буолан Дьулусхан Тотоновка биир баалы биэрэллэрэ буолуо. Дэрэ бастакы түһүмэх түмүктэнэр ахсаан 0-1-ге Вальтер Владимиров дьэгэтик даҕаны уолаттар холкутук сылдьаллар. Ким даҕаны урутуон баҕарбат, ким даҕаны түһэтэлээн көрбөтө. Тэбистэн хапсыы буола турар. Онуттан кыдьытааны аргыыйдык чуумпутук киирсэ сылдьаллар уолаттар. Дьэ, онтардар Николай Данилов уолугар сүбэ-ама биэрэр. Дьэ, свисток. Свисток иһиттэр. Вальта Владимир Владимирова Горный уола. Петр Сивцев Итилээччитэ. Диэн билэр этибит биһи. Чөө баатыҥ эмиэ дьэ. Биэнсэлээччи, аппаратнай баһа оҥорооччу. Билигин атахха киирэн дьэ. Баалын ылла даҕаны Дьулусхан Тотоновка балаһыанньата уустугуруоҕа. Синньигэс биититтэн куспута Вальтер. Икки баалылар. Эрэ. Оксана Нулушка. Ньулусхан тылын тугун эрэ үтэй. Оттон таргы тылыбыт республика чемпионатыгар Николай Тарскай бирииһигэр Хэттон килэҕэ Петр Павлов тустубута. Оны то кини биристээх миэстэ тиксибит. Тиксибит диэн өйдүүбүн. Оохха да Вальтер Владимиров оҕус үрдүктүөт балга түһэрдэ. Оны көрө курдук нул хаттаға билиҥҥи туругунан Вальтер Владимиров хапсыһыны кыайан иилээн-саҕалаан иһэр. Хада Дьулусхан Татыновтан маннык күппүллү барыйан, маннык элбэх баалынан хотторуйан биһи эрэбэтэхпит, санаабатахпыт. Кинитон мастерство өттүнэн, кыайыы-хотуу өттүнэн, оннуттан Ариэлбаҕа иһитиспит киһи буолар. Онгоно маран дьэ тоҕо эрэ Дьулусхан Татунов хотторон иһэр. Вальтер Владимиров даҕаны Горнай уола кэлин сылларга бу бастаан молодежка, онтон дьэ билигин дьэ улахан дьоҥҥо эмиэ биир Кыдынча биир сылла. Билин даҕаны эдэрдэр толорор киирсэн сөп диэн буллайы да. Сүбэстэригэр инньэрэ киирсэн сөп. Онон дьэ Горнайга өссө биир мэтээл баран бары курдук буолла. Нолоска. Дьулхан тотуна балаһан талах устубурда. Ок, Вальтер Атаха кирер. Дьэ, төрт бал. Оното 12 нол ахсааннаах. Улбар кризистэ уонна горнайдарга медаль аҕалла. Олоҕор ааманы кытын дьэ Николай Тарскай бириэм призерын үрдүк аатын сүктэ Вальтер Владимиров. Ол эмэ бэрээттээх баай уол диллэр буолу фанат диллэр этэҥҥэ аһартаҕына элбэхтэ тустара буолуо онуттан сааһа даҕаны олох эдэр сүбэ бииригэр сылдьар. Эбээ, күрэхтэһиибит кульминациятыгар дьэ чугаһаата чугаһан эбит. Онно. Николай Сивцев. Тахсааччыта Василий Стручков туста таххыбатынан сибээстээн быһа кыайыы Николай Сивцевка. Николай Сивцев эмиэ толоҕораан манныгытын республика улахан дьонун призера буолла. Кини олох финаллы финаллыын диэн нострокулаах Кабиповка Бэһэ Арсен Потапов китта кииситэ. Алтын олга кыаньаан ыраастык баран хаалан деді. Үс месте, үс месте таҕыста. Дөрө уонна биһиги билин хеттон килеҕэ финал финалга дьэ. Толору эттээх уота киллэр дьэрэ. Константин Капронов Чурапчы Болтоҥо уонна кини утары дьэ республика 2019 сыллаах бүтэһик чемпионатын кыайыылааҕа Айсен Потапов үөһэ дьаҥы. Онно. Тренер киси Константин Капронов уонна Арман Михайлович Дмитрий Брин финалиһа финалиһа буола дьүтэй. Онтон аттааны күрэхтиилэргэ Маннатан Константин Капронов туһунан картык этэр буоллахха эһээтэ эмиэ Константин Капронов диэн эбит. Маннатан миэхэ Чурапчыттан тустуу фанаттара хайаан олох маны тириэрдэр киэҥ эйгэҕэ диэн эппиттэрэ. Ол курдук 1969 сыллаахха Минскэйинэн, Луганскайынан ыытыллыбыт СССР чемпионатыгар бэйэн икки киилэҕэ тустан дьэ Константин Капронов эһээтэ Константин Капронов дьэ оннотон Дмитрий Петрович Коркин биир бастыҥ үөрэнээччитэ миэстэлэ бэһис миэстэ буолбут эбит. Онон Чурапчы Болтоҥоттон төрүттээх Николай Николаевич Тарскай аатынан республика бастыыр иһин күрэхтэһии финалиһа буолан сылдьар. Бу биһини битиэр. Онно. Онтон кыдьык тустуу диэн кини ханыгар бар эбит. Кини тон генигар бар. Да. Онно көрөххөйүн, отто Асен Потапов бәтэ Дьааҥы уола бу метон тустан бардаҕына дьэ элбэх киһини кыайан хотон элбэх киһини быһан элэтэн сылытан кыайааччы Дьэ, бу республика чемпиона буолар. Хапсыһыыга Айсен Потапов бэйэтин кыһыл көмүс медалин харыстыыр көмүскүүр диэхэ. Дьэрэ хапсыһыы. Саргын Арбин Нога Константин Капрунов кыайан иһэр. Да, Асен Потапов оттон бэйэн аас килэҕэ тустааччы, онтон алтуонга таххан, алтуон бэскэ таххан билин бу хэттон килэ киисээдьэр. Онтон херек көсөн аан дойду чемпионарын кыайтылыжыбыта чембаны хоппута чемпион саастаахтарыгар диэри Россия биир күүстээх тустууга олох күүскэ баайа билэн сиптэй эмискэччи баайа таххан тиитиктары кыайтылаан сипте оннотто билин эмиэ хадарары биир сиргэ туран хаалар гынна Айсен уолтан төлбөөкө тэһэбит. Ол дөрнөм кини республика финалыгар тахсан тустаа дьэр эмиэ. Онно. Ону көдөрү. Онто кадыр республика финалыгар таххан кистер киниэхэ номно ситии курдук буолбатах курдук. Дьигинэн уже оннук диэн эмиэ этиэххэ сөп. Оннук киниттэн улахаҥҥа ыһылынна дьэ киһи. Потенциалынан диэ. Оннук. Потенциалынан биһиэхэ эрэл бэлэхтээбитинэн онтон тустар уосунан бу тугунан ылан көрдөххө кини билигин оттон Саха Республикатын биир күүстээх тустууга буолар дэрки. О, хода. Бу бат ити. Онно төбөттөн туон баран. Береме бүтэн хаалла 1-0 Константин Капронов иһэр. Дэ. Эт-хаан быһыытаһа мааны олорду Константин Капронова. Тимур Пестерев дьэ уолугар сүбэлиир. Кирилл Захаров эмиэ дьэ сүбэтин-аматын биэрэр. Онтон Айсен Потапов муннугар СР спордун маастара, СР призера Артур Константинов. Уонна Николай Романович Крылов. Николай Романович Крылов. Уолларын дьэ кэбиргэ таардылар. Билин киирсии буолуоҕа. Үһүнүттэн тардылан хаалаата Константин. Бу уолтартан инникитин тустар сылдьыбыттарын өйдөөбөппүн. Бастакы киирсиилэрэ буолуон сөп. Дьэрэ, бу киһи кэнниттэн тон аҕыйах хапсыы хаалар Афанасий Афанасьев, Егор Пономарев, Албан Авакумов, Егор Захаров, уонна Станислав Степнобоев, Виктор Садин. Үс хапсыы хаалар. Онно. Дуостан биһи бу икки күн уһа кэпсээн дьахадара уһун баҕайы күннэр аастылар. Бэһэҥҥиттэн асадаттан дьэ ортобут уже финала тигинэн тиийэн кэлбит эбит. Хас биирдии чемпионат туспа история, саҥа ааттар, саҥа геройдар, геройдар, саҥа эрэллэр, саҥа эрэллэр. Бу чемпионат дьэ саҥа ааттарынан хайдах эрэ саха тустуутун таптааччылара сэргэхситини таһаарда диэн этиэххэ сөп. Обновление буолан Э. Биир бииргэ Айсен Потапов бу балаһыанньаҕа кыайан иһэр. Ол гынан баран дьэ Потаповка өссө төгүл 30 секунда аахтардылар. Онон дьэ Капранов маны тулуйдаҕына оо дьэ тохтотаһыста. Оо дьэ дьэ түмэн бэм Чурапчы буоларын быһыытынан кыратык хандар этэ. Биллэрбэ биллэриэхпин баҕарбатаам даҕаны иһин иһин биэрэттэн тугум таһааран бистэ. Константин Кобрунов 1999 сыллаах төрүөх оттон Егор Потапов кэнтэ биир ылаҕа олорон дьэ Егор Потапов бу оннук таһымнарга тахан тустубута олохорааттаҕа үс син хыл буолла уһалаах номно Константин Кобрунов дьэ бу кини аатын аатын дьэ бу улахан көбүөрдэргэ эр дьоннорго хаҥарды аата таһырдьа Икки биргэ Капрунов кыайан Дьэ, уонна төрдүн күнү хаабыҥына баалын көмүскүн наада, аһары куотан киирэн бада дьэ Худия Потаповка бал биэриэн сөп ол иһин дьэ наһаа кэнниэр чугуйбакка уйун наада. Онтон Айсен Потапов дьэ туох баарынан үлэлээн Ок, дьэрэ үчү база цепаурон көрдө. Туората курдук Айсен Дьэрэ манна оо, түөт балга Айсен Потапов барахта. Икки балга. Икки баллы бердилер. Икки баллы бердилер. Торты курдук хаддара контролу курдук этэ. Онон свисток, свисток, свисток надо, свисток надо же. Билемени өлөн бистилер. Время. Время болла. Айсен Потапов 70 кило хорола. 2019 сыллаахха бүтэһик тахсарга эмиэ Айсен Потапов бастаабыта. 2022 сыллаахха эмиэ Айсен Потапов. Хаддара бу финалларбыт бүтүк сөкүндүлэргэ баарар хапсыылар элбэх баалар, онон дьэ хаддара сэргэхсии буолар буолтам да. Зрители көрөөччүлэргэ оннук ордук буолар көрөргө. Тоҕо диэн оттон хаһан барар бүтэһик прием оҥорор кыайар киһи хайдах эрэ герой оннуттан аатын сүгүөн сөп. Бу бастан зачис бута, онтон иккис иккистэн төхтүрүйэн дьэмиэ икки атахха ыстанан Айсен Потапов дьэ киһитин эргиттэ. Маннаттан ким О, Павел Пинигиттан биллэн турар Константин Капроновка ыалдьыы полохтаах. Биир дойдулаҕар эдэр баалла. Да. Блин, наҕараадалаһан серия томо болоҕа 65 килиэхтэри. Эдуард Григорьев онотон сыыспа булахпына дьэ Вячеслав Карпов аатынан анал бириис хаһаайына Эдуард Григорьев буолара буолуо. Онотон Павел Карпов киниэхэ туттарыаҕа. Дэрэ Сиренэ ба финаллары көрдүбүт. Билигин онтон 74 киллээхтэргэ бастакытынан Афанасий Афанасьев, Егор Пономарев. Бу билигин оттон Станислав Щебновоев международнигын ыла илик Ыла илик. Онон дьэтэн ол гомотон хим биир аҥараатаҕынан докумуонар кэлэлик буолтах Станислав кене. Онтон үс международник таххан тустар диэтэхпитинэ биһи Сысофов кулу. Үс хапсыһыы. хаалла. Онтон хаамай бүтэһикпит дьэ сүмэтэ хаалларан олоробут дьэ. Станислав Сыбыновоев, Мэҥэ Хаҥалас уонна Виктор Рассадин Орто Халыма көрсүөхтэрэ. Онно Албан Абакумов Егор Захаров мен тренер киһи. Оннук баа була дьэ. Таатта дьэ Таатта. Биирэ Дьохсоҕон, биирэ биирэ Чөркөөх уолаттара дьэ. Ким Таатта чемпиона буолар эбитэ диэн онно киси буолуоҕа. Онно көрөхпүт. Бүтэйик Ямахала 74 киилэлэ. Оннук. Дьэрэ Наҕараадаа туома буолан эрэр. Мен онно бараа диэхпин наада Дьулустаан. Александр Посельскай бээтин үлэтин эмиэ оҥоро сылдьар. Кини спорт Якутияҕа эмиэ таһаарталыыр, хаһыаты, сайты барын дьэ үлэлиир. Ньукун Александров бээтигэр Моронсум дали түһүгэр кэттэ Айхан Антонов эмиэ этэ уол кэтэн кэбистэ. Уолтар кэлэһэ турунан кэбистилэр. Иккис миэстэҕэ таҕыста олох тустан Семен Владимиров Таатта ыччата буол эмиэ бэккэ туһунна. Бу буолар турар биһигэ Ньаалбаттон Эдуард Григорьев утары улахан туулааны оҥорбот эрээри атын уолаттары кытта бэркэ хапсыста. Эдуард Григорьев дьээрлээхтик таххан турунан кэбистэ. Онтон Эдуард Григорьев анал бириис туттарыллар. Киниттэн Вячеслав Карпов төрөппүт уола дьэ Вячеслав Карпов аатынан бириис туттарар. Онтон Эдуард Григорьев 30 тыһыынча уу харчынан наҕараадаланна. Онтон те Владимир Карпенко биллэрдэ көҥүл тустуу толорооччу, көҥүл тустуу федерациятын Саха Республикатааҕы толорооччу директора. Кинитэ сыл аайы маннык Вячеслав Карпов аатынан 65 килэ бастаабыт уолаттарга наҕарааданы туттарыы буолар диэн эттэ. Онон дьэ хайдах үчүгэй бириис уолтары 65 килэ кыттар уолтары мотивациялыыр. Уонна дьэ билигин 74 килэлээхтэргэ уолтар тахханнар турунан кэбистилэр. Ол курдук көбүгэ тахсыан Ньурбаттан Афанасий Афанасьев кыһыл муннук уонна күөх муннуктан көбүгэ таххан хапсыһыа норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара Россия үрүҥ көмүс призера Россия кыһыл көмүс чемпиона Уйбан Эргин бирииһин призера Степан Саркисян кыайыылааҕа Александр Медведь бирииһин призера Яшар Догу бирииһин призера Аан дойду кубогын хас да төгүллээх кыттыылааҕа медалиһа Кубок европейских наций чемпиона норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара Егор Пономарев. Егор Пономарев оттон тугу иһитиспитин манна ааттаатахпытына бүгүн хапсыһыы түмүктэнэр. Хаалыан сөптөөх туох баар улахан картина бардын дьэ кыайда. Онон бу уол хаамай оттон үчүгэй үтүө холобур нууччалыы эттэххэ тустуктарга образец буолар диэн элбэх киһи этэр. Кини бэрээдэгэ, кини дьыалаҕа бэриниитэ, кини бу санаатын түмүүтэ онуттан кини киирсэригэр тиһэҕэр диэри киирсэн боевой дугун көрдөрөрө дьэ бу эдэр уолаттарга барыларыгар холобур буолар диэн элбэх киһи этэр. Онно Егор Пономарев олус боростуой киһи кэпсэтэрэ ипсэтэрэ олох аһаҕас киниттэн хатара ырдык эрэ тахха сылдьар оок дьэ уол еще барыга тахха киирдэ онно билигин бу көрөбүт курдук красавчик ыарахан балаһыанньа тута сылдьар хамаанда дьиэһиттэн кэлэн бу 74 килэ хапсыһар Онтон мин көрдөххө олус үчүгэйдик киирсэ сылдьар бэйэтин төрөөбүт улууһугар Чурапчы хамаандатыгар баал бэтэлии сылдьар, очко бэтэлиир. 0-1-гэ Егор Пономарев хапсыһыыны иилээн саҕалаан, саҕалаан баһыйан иһэр. Онуттан Марын Александр Савельевич Огнешиков Саха Республикатын көҥүл тустууга сүрүн тренер кэпсээн аһарбыта. Онотон бу Егор Пономарев уолтара кытта кэлэн үллэһэрэ олус үчүгэй диир. Онотон бу Егор Пономарев бэйэтэ Егор Терентьевич Пономарев бэйэтэ бу уолтары кытта пааралаһар, кимиэхэ эрэ тугу тиийбэтин бэйэтэ этинэн-хаанынан билэн сүбэлиир-амалыыр диир. Онуттан кырдьык тренерскэй үлэтигэр эмиэ ситиһиилээхтик үлэлээн эрэр. Онтон мантан инньэ Өссө да күүскэ үлэлиэйэммит. Үлэлиэҕэ ийэммит саныыбыт. Тустуунан олорор, тустууну дьахай билэр. Күрэхтэһиилэр Егору кытта элбэхтэ көрбүппүт бииргэ. Ок, Афанасий Афанасьев дьиэтигэр оххон көрөр. Афанасий Афанасьев отто бэйэтэ Ньурба улууһугар эмиэ тиийэн оҕолор эрчийэр, уонна тобугуннук таһымнаах күрэхтэһиигэ үс миэстэһин тахан киирсэ сылдьар эмиэ кини ситиһиилээх тустуук, онуттан күүстээх спортсмен буоларын туоһулуур. Онно ханныгын үллэстиигэ Егор Пономареву кытта тэннээх олох аҕыйах буолуохтаах. Хоох диэн буолла. Баар хоох ити түгэҥҥэ. Быйсы кэнниттэн Албан Абакумов Егор Захаров тахан хапсыахтара. Егор Пономарев оттон Россия чемпионатыгар үрүҥ көмүс медали ылан баран дьэ кини алҕас үрүҥ көмүс медали ылбатаҕын тутатына аныгыскы күрэхтэһиитигэр дакаастаабыта. Кудугута Россия финалыгар Александр Богомоевка хатыһыылаах киирсиигэ хотторон баран икки ыйынан Россия чөмөдөмө хамаандатын кытта Саркисян турнирыгар тиийэн хапсыспыта. Оннуттан финалга Бека Ламтадзе айан Грузияттан аан дойду чемпионун кытта киирситэ. Киирэн Менсия көтөр, онтон киһитэ накаттыыр. 9 нолга хотторон иһэн. Дьэ, утуу-субуу түһэтэлээн, ситэн кэлэн баран дөссө 9-9 оҥороммун өссө утарсааччыны ыраастык ууран Степан Саркисян чемпион үрдүк сүкпүтэ. Онтон Уйбаан Эргин бирииһигэр кини аан дойду призердарын Даулет Ниязбековы, күчтээх тустууктары Мушик Мусалимовы, Мурат Нуккадиевы элбэхтэр кыайталаан Егор Пономарев Россия биир күчтээх тустуугун үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыта өр кэмнэргэ. Онуттан манна Саха Республикатыгар буолбут Россия чемпионатыгар кыл көмүс медали төһө өр кэппитэ. Халқы оттон аан дойду түһүлгэтигэр ким барар эбитэ диэн хапсыһыыга прикидкаҕа Ахмед Чакаевка хомойуох иһин кыл мүччү түөттө тахсаанынан сабыртаран Ахмед Чакаев аан дойду чемпионатыгар дэ кытта барар чиэскэ тиксибитэ. Хапсыһыы салҕанар иккис түһүмэх буолла. Егор Пономарев тустаран төккөбөтөх олох ырааппыт уол еще баадыга мичилиэ-мичилиэ киитэлии сылдьар. Чурапчы хамаандатын хапытаана да буолуон сөп дии. Хапытаана буолуо да, эбитэ буолуо. Бу манна атахтаата онно эрилден химбиэттэ киваналары буолуо. Онто Егор урдурукаттан уун тыннаҕынан биллэрди. Егор олох алтайдаах хапсыылар кэннэриттэн дьэ Күрэхтэһиигэ ааһааччы ол курдук дьэ Дагестан ааттаахтарын кытта барыларын кытта дьэ тутуһан турар кыйталаабыт да түгэнэ элбэх. Онто Хаджимурат Рашидовы кытта киирсэн көрбөтөҕө. Аа, оннук эбит дии. Киирсэппин наһаа баҕарар этим диэт, бэйэтэ. Биирдэ Иван Ерыгин бириһигэр тиийбиппит. Онуттан ыйааһын Боотурдаан ыйааһыны киирэн көрбүппүт онно. Алтан бикилээттэр ыйааһыннаммыттар. Хаамый бүтэһик Егор Пономарев ыйааһыннаммыт. Тоҕо хаам бүтэһик ыйааһынын диэн ыйыппыппар, э, дьоммун үөртэ туруобун диир үчүгэй бат. Хэрийдэрин харахтарын көрөр. Хэрийдэрин харахтарын көрөн, ким түгэн хоостук ыйааһын түһэрэмон уу иһэрин, ону барытын дьэ маныыр эбит уо. Онуттан Хасыныар дьэ кини онно шоҕостук чэйдэрин иһэртэлээбитэ. Биир Иван Ерин бириһигэр оттон кулгааҕа улахан баатыка дьон улахан баат температуралыы сылдьыбыта дии. Оннуттан ол сылдьан кисе сылдьаммын кулгаахпар хаайталахтарына олох кыһыйар аҕай этим диир. Оннуттан онно такылатты тустубутай. Үс миэстээн тахсыбыта. Ноол аҕыска. Егор эрэлээхтик кыайан иһэр. Тохсой түмүктэнэрэ 1 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Бу. Шабатыгатах киирэр онно 2 бар. Дьэ, уонна Егор Пономаревтан бу ыйааһыҥҥа биһиги хайаан даҕаны Бороҕоҥҥо бу хайын көрөрбүт буолуо. Норуоттар спортивнай оонньууларыгар Уус Алдан киинигэр дьэ хайаан да көрүөхпүт. Егор Пономарев. Егор Пономарев үөрэр үөрэр. Нар маннык үөрэр дьэ кайдаҕына. Дьэ, оннотон хайдах эрэ народнай буолара биллэр. Хайа баара балыһыня кинини туохтар өйүүллэр. Өйүүллэр. Норуот тапталын ылбыт киһи. Дьэ. Бэйтин оттон дьэ оннук оттон хейтердері да хунаттан бу Егор Пономарев тоҕо кинини уасларын этэр буоллахха кини бэйтиттэн 100 бырыһыны бардын көҥүл тустуга анаал ки. Дьэ. Онон Егор Пономаревы сүтөгөл призер буолбутунан эҕэрдэлээн кэбиһиэхэй. Онуттан бүтэһик тылын өссө этэлигэ көстөр. Буораҕа өссө билин да кураанах эбит. Ол Дөрө, бу эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буолар. Дэрэ Егор Захаров уонна Албан Аввакумов киирдэ. Албан Аввакумов оттон бүгүн күннээххэ бу уолтар иккиэн дьэ Виктор Рассадиҥҥа сабыртара сылдьаллар уонна аҕаларын барыларын дьэ тырыта хайыта тыта сылдьаллар. Пух и прах диэбит. Оннук иккиэн барыларын уонна олох санынан кыайталаатылар. Онон дьэ билигин көрүөхпүт. Хата киси олорун иккиэн Тааттаттан төрүттээхтэр. Таатта улууһун дьэ бүгүн ким чемпион буоларын көрүөхпүт. Килэҕэ дьэ. 14 килэҕэ. Албан Аввакумов Чөркөөх, онтон Егор Захаров Дьохсоҕон буолар. Иккиэн уоттартан Егор Захаров утарсааччыттан Албантан биир сылаҕа. Бэйэ-бэйэлэриттэн 9 сыллаах. Оҕо дьоннор эмиэ улууска бахта тустубуттар олуй. Бэйэ-бэйэлэрин кытары. Егор Захаров дьэ хачыргааларыттан олох билэр буолуохтаах. Оттон Албан Аввакумов бу күрэхтэһиигэ эмиэ дьэ хата тахсылаахтык туста сылдьар сиппитэ көстөр. Онтон мантан антах биһиги кинини бу тас күрэхтэһиилэргэ дьэ эмиэ кэтиэхпит. Оннуттан ситиһиилээхтик тустуо диэн баҕарабыт. Егор Захаров 70 килэҕэ тустан түһэрин сөп. Ода бу ким Албанын эмиэ? Холобур, дьэ манна аты иккиэн холобур өскөтүн Таатта хамаандатын хамаандаттан киирбиттэр эбитэ буоллар Албан дьаһыттан түттээтин Егор Хеттоҥҥа да тустааччы. Оннук. Түһэрэр запаһа бар курдук хайдах эрэ. Уолтар иккиэн эмиэ тустуларын бырахпакка тиһэҕэр диэри дьахтарын наада. Онтон Курохтяя билэн иһэллэр дии. Биир. Албастара биир. Кыайыктарын баҕараллара элбэх буолар. Кыра тохтобул буолла, маннаттан Албан Аввакумов кулгааҕыттан бааһыттан хаан таҕыста, онтон бастаан кулгааҕын эмтээтилэр, онтон дьэ сиргэ көбүөргэ тохтубут хааны ыраастаатылар. Хаан хук буолуохтаах, манна хаҥа хаҥа буола туох спорт ханна баары көрөнгө быраабылатан дьэ хаан тохтуу буолла тута араастыахтаахтар, сотуохтаахтар. Оннук. Дэрэ киси. Сытырхайара буолуо билин аҕыйах мүнүүтүнэн тоҕо Егор Захарова эрэппиттэр биир баалы билин Албаҥҥа биэрэттэрэ дьэ биир нолга. Онто бу хапсаайга даҕаны буоллун күҥ тустуга даҕаны буоллун Таттинский вестер бытта. Хэтто мешка таатылар манна олох элбэхтэр. Игнат Андросовтаахтар дьэ. Бүтэһик Манчаары оонньууларын Ото Манчаары оонньууларыгар даҕаны кыайа сылдьыбыта Игнат. Оннуттан республика чемпиона республика абсолютнай чемпиона бу Таатталар ыйааһыннара бу Егор Захаров бэйэтэ республика абсолютнай чемпиона буолбута. Спортивнай оонньууларга эмиэ Аммаҕа 19 сыллаах дьонно Игнат Андросов барларын олох иллээхтик кыйталаабыта. Оннук оттон онон дьэ тактический вес дьэтахпытына сыспаппыт дьэ. Уолтар иккиэн бу билигин кикси сылдьаллар. Дьулус Басовтар эмиэ республикатын кыайа дьыбыта хапсаайга. Элбэх мастер баар. Ол гынан манна дьэ финалга бүгүн дьэ орто халаман эмээ хаҥас уолтара. Кыһыл көмүс мэтэли былдьаһыахтара. Онно. Бастакы период бүттэ. Минолга Албан Абакумов тоһутугар. Албан Абакумов. Уолаттар наһаа аһыллыктара маалбаттар. Азия оҕолорун призера. Это бар турунна сэргэхсийиэххэ наада хардара биһи билигин оттон бэлэмниэхпит наада ме биһи комментатордар эме психологически тылбытын киириэхпитин наада онно наада онон дьэ сотору кэминэн ото хаамый күүппүт ый уоһа күүппүт хапсыы буолар булабыт да оттон Хаҥа дьыл иннинэ дьэ Николай Тарскай бирииһэ буолар эбит диэн оттон хэтини ыйга биллибитэ. Онон төһөттө онтуо килэ оо хада Станислав Сибнубоев уонна Виктор Садин киирсиэхтэрин сөп эбит диэнтэн дьэ кэпсэтии онтон барбыта. Ону то билин. Ол түгэммит дьэ билигин бу аҕыйах кэминэн буолуоҕа. Икки лидер онуттан аан дойду призера, онута Россия бэһис миэстэлээҕэ действующий тустууктарбыт киирэхтэрэ. Ок. Албан ыраахтан атаххасынан көрөр. Дьэ, аны Албаны хэрэтэр буолла. Албан ханары дьиктитик көрдө. Удьиэ диэки тоҕо миин. Сэрэттин диэки кудута. Я, 30 секунда берилте. О, қана жара Албан эки жаққа ыстана киирде. Судьялар мин хапсыһыылар кыттыһыман диэн оттон Албан көрө курдук Уонна таҕыста кэннэ дьэ үс нолга буолла. Балыганньа. Дьэ. Егорга устугурда. Оу! Егор Захаров еще бай түргеннен көрөр. Оларын тохтоһо. Бу, үчө бай телехе керен икки балы сурунар. Егор Захаров летатты олтара. Кыргой хамсыныны көтөрөн эрэллэр. Онон дьэ, бүтэһик балтара мүөтэ сэргэхтик ааһар буолуохтаах. Уже бады келетін сөрөр. Крестээбитин. Дьэ. Дьэ, манныктан стойка буолар буолуо. Ахсаан дьэ үс иккигэ. Бу. Бакка тардан көрдө. Оо, гана. Ракыт чайылла хараҕын. Орто ыйааһыҥҥаттан биһиги инникилэрбит сылдьаллар. Буолтортон иккиэн тутуһа сылдьыахтарын наада. Онтон уйааҥҥа тааттылар уолтара иккиэлэр эбит мээх аластар эмэ икки уоллаах уйааҥҥа. Дьэ. Станислав Сивнобоев Это бу таатталар олороллор. Андрей Сидоров кыһыл этибэһэн кэлээх Таатта спортун салайааччыта уонна Прокопий Дмитриевич Арахлеев Төлөн диэн аттан Харбалаахха бар чох хостуур тэрилтэ салайааччыта иккиэн тустуу уонна хапсаҕа диэн баран дьэ Таатта Федерациятын президенэ. Уонна республика бастакы вице-президенэ буолар. Режиссербут эмиэ булан көрдөрдө. Махтал буоллун. Радомир Томскай Саха Республикатын бастыҥ режиссера Дэрэ атахха киирэр Албан Авакумов көмүскэнэр. Дэрэ билин көрөкөн Албан хадда көмүскэнэр эбит. Отут секунда хаалла. Ол гыма манна хадара Егорга мен кутталлаах оҕус балаһыны тоҕо манна дэгиэ халан сөп. Тоох тем болла. Стопа олордо хадда сүрбэ хаалла. Албан балын көрдүүр жө бадык олорор. Уверен олорор. Стойка буолла 15 секунда қалды. 15 секунда Егор биримени көрөр. Токуйдуур, тыын ылар. Шубадан рота керетчи. Дere мана качыргаан боробалан көрөрө. Ол гама жаконно хандар олох. Оо, kada тиийбэтэ. Хана жомона ыллана жого. Оо, биреме. Судья бербете, судья бербете. Онно хоҕатата. Тобугунан тобуктаабат. Гынан баран дьэ олох Бөккө көтөн таҕыста. Бөккө көтөн тахса киирдинэн дьэ ойон тахсан көтөн. Кэннер баа болуста биир түгэҥҥэ. Дьэ. Не беремете диибэлэ. Көмүчү диибэтэ беремете. Албан Абакумова ардырыакка, оны билин Егор Захаров бүтэһик муосталарын көрөппүт. Албан Абакумов толоҕор аамманы гынан дьэ эр дьоннорго тустан боруоста бүтэр хаһаайына буолла. Атаһаны көрө дьэрэ. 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 Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Уонна Хапсыһыы саҕаланара чугаһаатар чугаһаан кэллэ. Саамай, саамай бүтэһик хапсыһыы. Эттон төт килэҕэ Кыһыл мунутан Станислав Свинобоев Мэҥэ Хаҥалас уонна Күөх мунутан дьэ Виктор Рассадин. Дьэ доҕоттоор. Баай упутту эдэр эрчимнээх. Эдэр хаастыйа. Дьэ киси Николай Тарский бириһин хаамын бүтэһик тех хапсыһыыта диэххэйиҥ. Станислав Сибновоев Виктор Рассадин. Дьэ Станислав Сибновоев дигирээт ыган эрэр. Дьэрэ отон уолтар 10 сыл Раншылах буолтаахтар мен билэрбинэн ол курдук Станислав Сибновоев 2 сыллаах, Виктор Рассадин 1993 сыллаах. Онон дьэ көрөбүт хайда буоларын. Наһаа элбэҕи күппү бу киирсииттэн. Онон биһи үөрөбүт. Уолаттар бэбэрин тоҕутар тахсыбыттарыттан. Эттэр иһиннэрэ Виктор Рассадин арый улахан курдук да. Оттон дьэ ол гынан баран дьэ эмиэ Станислав даҕаны хайдах эрэ баһыйтарбат курдук эти иһиинэ толору бэйэтигэр сөрү сөп көрүҥнээх. Онно. Дьэ бастакы сэрэтиини Станиславка биэрдэ. Ол гыммата кыракый эрэтии буолар. Иккискэ же 30 секунда ахтарыттара. Арсений онтон көбүөр тута сылдьар. Ыгар. Арсений көбүөр тута турар билиэннэ. Кини арый даҕаны ыгар курдук туораттан көрдөххө хонтуруолу өйдөр курдук. Бу хапсыһыга Саха сирин тустууну таптааччылара дьэ икки гына ровно хайтан балараллар. Биирдэрэ Арасадин ылыа дииллэр, иккистэрэ эдэр Свинобоев баһыйа диэн этэллэр. Дьэрэ 30 секунданы Станислав Свинобоевка биэрдилэр. 30 секундаттан 10 секунда ааһа оҕуста. 100 секунда туох толору тахсыбатаҕына Станислав Свинобоев В сэрэтэннэр Виктор Садинга биир баалы биэрэттэрэ. Дьэ, көрүнэр ол бас дьонно бу атахтарын үрдүгэр турбуттар, сорохтор олороллор. Дьэ, бар болҕомто барыта ортоку көбүөргэ Станислав Свинобоев уонна Виктор Садин хапсыһыылара салҕанар. Балтараа мүнүүтэ ааһа оҕуста, 0-1-гэ Виктор Садин кыайан иһэр. Дьэ, бу хапсыһыыны хайдах эрэ дьэ олох өр кэмнэргэ ахта ханыыр бу буолуо. Маннык өтөрүнэн дьэ маннык республика иһигэр дьэ маннык интрига буолбатаҕа ыраатта. Оттон Станислав Свинобоев сүрэхтэниитэ буолдар онно хаҕа иһэригэр. Эр дьоннорго, улахан дьоннорго. Оннук. Онтон биири бэлиэтээн диэххэ манна бу күрэхтэһиини сууту тоҕоста. Күрэхтэһии биир бастыҥ судьуйата Виктория Барашкова дии. Онно кэрэ аҥар бу финальнай хапсыһыыны суутуутур эмиэ биир туспа эриккес көстүү болар. Уҥа атаҕар киирдэ уонна дьэрэ ахсаамыт үс нолга буолла дьэрэ. Нол үскэ Виктор Савин туһатыгар. Дьэ ол эрэллээхтик Виктор Савин инники хардыылаата. Кини билигин кыайан иһэр. Бастакы түһүмэх түмүктэрэ 30 секунда хаалла. Станислав Девлин хайдах гынар эбитий, тугу токкуйдуур эбитий? Нэмээх хаҥастар. Дьэрэ, бастакы период бүтэр уже. Уон эрэ күндэ хаалбыт. Алло. Төрүөх бүтэрэ түөр киһи баҕарбатаана дьэ. Бириэмэ түгэнник да ааһар. Не бастакы түмэх түмүктэннэ. Ахсаан 0-3-ке Виктор Асадин туһатыгар. Бастакы период разведка диэхэ да? Онно курдук. Разведка диэхэ, ол гынан ол разведканы Рассадин кыйда. Дьэ, Николай Прокопович Тарастет. Задача диэхэ да? Оннук тугур тукуйдуур. Хатылааны көрөбүт. Хатара Станислав наһаа сэрэнэр курдук дии. Сэрэнэр курдук. Мен кытта сөпсөһөбүн. Улустан. Үллэн иһин надо. Тамана эмиэ функциональный бэлэм эмиэ иккис периодка быһаарар буолуохтаах. Ол гынан хатар эмиэ телефон арасаатын бартан косигин хатарда. Онно үлэлэппэт, тутуннарбат. Ото билигин 74 килоҕа Виктор Асадин курдук уол ынык өлбөх буолуо дии. Аан дойду таһымыгар. Россия таһымыгар. Россияҕа маннык уолаттар дьэ. 74 килоҕа дьал. Хас эргирэй бар буолуохтара Россия чемпионаттары улахан дьоҥҥо таҕыстаҕына. Дьэ, 30 күнүнэ Виктор Садиҥҥа биэрдилэр. Онно биһи эмиэ сөпсөһөбүт. Оннук. Онон дьэ... О, кода! Тохтоо. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Туора буолаар гына манна. Дьэрэ, олох үчү бат. Дьэрэ, Стаса. Бэккэ көмүскэннэ Станислав Шевнувоев. Дьэрэ, биир баллы Станислав Шевнувоевка берилэр. Ахсаан дьэ биир үскэ буолла. Биир үскэ буолла. Уолтара дьэ уон мүнүүтэ туһуннарар киһи. Уһун оҕустук көрөтүбүт бу хамсыгыны. Ахсаан дьэ биир үскэ. Мүнүүтэ төрдөн чөһүгүндэ хаалла. Устан иһин диэн Виктория Барашкова. Дьэ доҕоор, интэриэһинэй киһи уоннарар Батараа мүнүүтэ хаалла. Билиҥҥи туругунан дьэ биир үскэ Виктор Асадин кыайан иһэр. Туох бар туох барыта уларыйан сөп. Оннук була. Биир түгэҥҥэ биир кэннигэр тахсыы биир проход, биир прием дьэ хатыныны 180 градус эргитэн сөп. Станислав Семеновоев ту Виктор Садин ду дьэрэ манна. О, Виктор Садин Ахсаан биир беске. Виктор Садин буолла дьэ. Партерга Витя үлэлиир. Берем баран жерде биир мүтө хаалла, биир мүтө хаалла. Биир беске. Дьэрэ Виктор Садин кырдык ыгылыйар курдук. Береме баран иһэр бэһин секунда хаалла. Бу абытайда хапсыһыы. Тохтоо. Чөбат этэ атахтан көрдөөн, атаҕын көрдүүр даҕаны Арсадин бартан тоһуйа сылдьар. Ону оттор Арсадин бартан контролу сылдьар, тортон О, идеардаха киирэн көрөр. Оо, ханаба аны дете албаска түбэһиннэрэн сетте бииргэ оҕордо Виктор Арсадин. Ата Виктор Арсадин дьэ улахан биһи биир хаама-хаама тумус тутар Оннук була. Оны Виктор Арсадинтон интригэде тиһэххэ диэри хаалларбата. Диэххэ Дигинтон алта баалы биэрэр ыарахан була. Виктор курдук улахан мастер, оннуттан кини норуоттар икки класстаах спорт мастера, улахан тустуук. Оттон механавар уоттар куону хапсыгыны көрдөрдүлэр. Оннуттан Виктор Асадин. Виктор Асадин күрэхтэһии эрэллээх чемпиону буолла. Оннуттан 74 килэ кыайылаҕын тугар көттө. Оннуттан олоҕор өссө биир кыһыл көмүс медаль төһө кэтэр чиэскэ тигистэ. Виктор Рассадин. Виктор Рассадин да дохсун тустан кэбиэххэйин. Дьэ, Жобады туста таптайда. Виктор Рассадин 74 килоҕа республика чемпиона буолла орто халыма. Дьэ да оттон манан күрэхтэһии бүттэ. Оннук оттон күрэхтэһии манан түмүктэн чааһа тиийэн кэлэр. Радик хайыытай? Хатылааһыны көрөбүт. Арсений Дьэкис Дьэрэ биһи билтон. Биһи билин кургас интервьюнуттан Михаил Дмитриевич Пахомовтан ылыаххайыҥ. Бу Михаил Дмитриевич Пахомовтан билигин бу саха спордун оттон салайа сылдьар киһи. Дэ Михаил Дмитриевич хайдах күрэхтэһии буолла, онуттан хайдах хапсылары көрдүбүт, мин санаабар Куһан ох кисилер болла. А, үтүө киһинэн күндү сахабыт сирин олохтоохторо, онно тустуу фанаттара, спорт фанаттара. Отун чемпионат республикабыт миһанаабар олох үчүгэй диэн аатын уолаттарбыт туох баарларын туһуннулар. Үрдээх зрелищнэй киирсилэр буоллулар, эдэр ааттар саҥа таҕыстылар. Онтон биһи үөрэбит. Бүтэһик схватка Станислав Васильевна Боевна Рассадин киситиэриттэн баай опыт кыайда. Но биһиттэн Стаспыт даҕаны үчүгэй кииристэ. Оттон бэйэн аҕар Станиславка туга тиийбэтэ? Пока чуть опыта тиийбэтэ. Пока опыта тиийбэтэ. Рассадин сүрдээх опыттаах он мастерство тиийбэтэ пока. Но желание өттүнэн, характер өттүнэн барта бар булар. Өссө не барта бар киниэхэ. Михаил Дмитриевич, оттон Ыйдыхпын баҕарабын, уосунан биһи бу хаха хирен оттоохторо спорт фанат спорт фанаттара бу билигин бу кэккэ сылларга биһи туох результаты кэтэһэбитий? Онтон саамай үрдүк результаттар буолла аһаҕастык эттэххинэ биһи сахалар улуу омук буоллахпыт дии. Биһиэхэ олимпийскай чемпионатаахпыт. Ол планканы планкаттан түһүө биһи. Хаам улахан медальдары кэтэһэр биһи уотабыттан. Онно. Онтон бу Виктор Рассадин туһунан ыйытылыах баҕарабын. Бу оттон наһаа өр Россия туһунан дииллэр. Россияттан билигин балаһыанньата уустук оҕустулар. Онтон легионерство инчаһа балаһыанньа хайдах инчаһа? Дойду таһыгар токуйдуохпут билин пока итини комментарийдир кун туун пока. Ота Дальний Восток болар турар состав бу республика чемпионатыттан төһө көрөҥҥүт бу Дальний Востокка составы хомуйаҕыт? А, то бу билигин тустуу бары тутталлар буолла дии Дальний Востокка. Бэйэхэ хаса сэрии буолар, Дьокуускай куоракка буолуоҕа. Онтон бу билигин бу биһи бу чемпионат түмүгүнэн сүүмэрдии хамаанданы сүүмэрдээтибит диэххэ Онтон манна тустуу бары тустуохтара. Онтон инникитин туох үлэ бара турарый, былааннар хайдахтарый, Уйбаан Еригин бириһигэр хас уолбут диэн тустаар хедер? Иван Еригин бириһигэр хэтти уолбут тустуоҕа. Онтон билигин бу сразу понедельниктан сбор хаҥаланар. Биһиэхэ Триумфка. Онтон Еригин турниры буолуоҕа. Ол кэнниттэн уже Россиябытыгар дылы, чемпионат России дылы уже планово сбордар. Бэйэбит Сахабыт сирин иһигэр хайаҕа буоллун, горный этап подготовки буоллун, барытынан баран иһиэҕэ. Онуттан ол быһыга күрэхтэһиилэр буолаллар. Уоттарбыт эрэнэбит, уоттарбыт биһи минуттан самое главное характер была. Характер, чоҕонон турбакка иннин диэки баран иһэхтэрин наада уоттарбыт. Биһи уоттарбыт ону үрдүүбүт, онуттан ханнык да омук буоллун биһи бу сахабыт диэн олох бастакы күндэттэн олох үлэлээн кэлэн бараттан наада. Оны олох до конца олох туох бааларын түһүөхтэрин наада. Онно туохтан да чаҕайбаккай. Оннуга биһи биһи оннук уолаттары хайыбыт поддержкалаппыт күүскэ. Поддержкабыт онно үлэбитин оннук ытабыт. Онно. Дьэ, Михаил, оттон бэйэн санаан үллэстибиккэр барыга махталбын тиэрдэбин. Кэлбит үүммүт саҥа сыл биһиэхэ элбэх тигрдары бэлэхтии турдун, көбүөргэ оннуттан кыайыылар кэллиннэр, үһүлэҕит тахсыылаах буолун, оннуттан хаҥа дьылына. А, махтал Дулстан, şu бааты комментарийдатын бу икки күнү быһа. Оттон болельщиктарбытыгар баҕарыам этэ, уоттарбытыгар главное эрэнин, уоттар бары биир буолуохха, уоттарбыт да чуона эссе биир күүс буолан кинилэргэ тусталлара да чэпчэки буолуоҕа. Онтон бу Саха сирин норуоппут туһугар диэн олох күүскэ үлэлиэхпит, уоттарбыт эмиэ ону чувствуйдааннар күүскэ киирсиэхтэрэ, олохтоох бааларынан диэн. Ону баата эрэннэрэбит. Онно. Бүгүннү көрөөччүлэр орто биһиги Михаил Дмитриевич Пахомов тылын өһөн иһиттибит. Уол оттон хадда курдук күүстээх ностору кылааҕын эмиэ иһиттибит. Билин оттон кыайыылааҕы наҕаралааһын буолуоҕа. Онно ол кэнниттэн биһиги оттон аныгыскы эфиргэ көрсөхпүт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, онон үүммүт сыл барыгытыгар ситиһиилээх буоллун, чугас дьоҥҥут хаһан ыалдьыбатыннар, наар оттон үөрэ-көтө сылдьан онуттан тустуктарбыт, спортсменнарбыт биһиэхэ өрөгөй, кыайыы, хотуу, онуттан үөрүү-көтүү бэлэхтии турдуннар. Бүтэбит Радик. Дьэ билигин оттон наҕараадалааһыны көрдөрүөхпүт. Хэттэ он төрт киллаахтары. Виктор Рассадин, просьба подойти на награждение. Онон дьэ Виктор Рассадины кэтэһэбит. Виктор Рассадин оттон күүстээх киһини оҥорон дьэ билигин киниттэн көнньүнэ сылдьар таҥаһын кэтэн таҕыста даҕаны наҕараадалааһын буолуоҕа. Онто бу эһиги бэйэ кыраҥыта Мэҥэ Хаҥалас тустуктарын көрөҕүт онно хамаанданан Мэҥэ Хаҥалас улууһа бастыҥы миэстэ, иккис миэстэҕэ Чурапчы улууһа уонна үһүс миэстэҕэ Сунтаар эдэр тустуктара кэлэннэр, эдэр хамаанданан кэлэннэр дьэ үһүс миэстэ буоллулар. Онон дьэ кыайыылаах хамаандалары, кыайыылаах уолаттары барылары эҕэрдэлиибит. Дьэ, уонна төкүннү көрөөччүлэр, манан Николай Николаевич Тарский билиэ түмүктэр чааһа тиийэн кэллэ, Виктор Сазин көстүбэт, кини хаһан оттон ханнан кэлэрэ биллибэт. Онтон Виктор Сазин өссө кыайыытынан эҕэрдэлиибит, уол олох үчүгдүк кииристэ. Онтон күндү көрөөччүлэр, ыалдьыбакка сылдьан, ок уолбут кэллэ, дьэ көрүөххэй наҕарааданы көрөбүт. Онтон 74 килоҕа бастакы миэстэ таҕыста Виктор Рассадин. Олохчу тустан орто халымалар дьэ бүгүн өрөгөйдүүллэр. Орто халымаҕа кыһыл көмүс медали аҕалла. Онуттан иккис миэстэҕэ эдэркээн Станислав Сибнобоев эмиэ олус үчүгэй киисини көрдөрдө. Мэҥэ Хаҥаластарыттан хамаанда маслары эмиэ олох элбэх очкону биэрдэ. Аан дойду үрүҥ көмүс призера дьэ иккис миэстэҕэ таҕыста. Боруоса призера Бырастыгын уонна үһүс миэстэҕэ Егор Пономарев уонна Албан Авакумаев дьэ 74 киллээх бу хаамыы күүстээх уолтарбыт иһин итиэр тахханнар Помоска пьедесталга турдулар. Онон дьэ бүгүҥкү түмүгүнэн онтон бэйэм санаабар бастыҥ тустуук оттон Виктор Садин эбэтэр Хеттон килээ тустуу Асем Потапов уолта бары даҕаны үчүгдүк кииристилэр. Ото Курати хаамый открытиета буолла мин санаабар оттон Лев Павлов көрөөччүлэр эмиэ бары даҕаны иннии хаһанырга поло Сунтаар уола дьэ уон аттаастаах уол кэлэн утуу-субуу күстээх маастардар кыайбыта дьэ история киирэр. Онон дьэ биһи Сунтаардары Лев Павлов эмиэ эҕэрдэлиибит. Онтон хамаанданы мастаабыт биир дойдулаахтарбыт Мэҥэ Хаҥаластары эҕэрдэлээн кэлиэххэ. Дьэ Егор Пономарев уонна Виктор Асадин кэккэлэһэ тубалахтара ыраатта, уолта үөрбүттэр, көппүттэр, онтон доҕордуулар эмиэ бүгүн пьедестал үрдүк үктэлигэр таххан турдулар. Онон күндү табаарыстар, чэгиэн-чэбдик сылдьын, спорду таптаан, спорду ытыктаан, онтон дорой буолун. Саҥа үүммүт сыл эһиэхэ ситиһиини эрэ аҕаллын, онтон кыайыыны-хотууну эрэ биһиэхэ тустуктарбытыттан, спортсменнарыттан бэристи. Киһини бүгүн бигэ уола спортивный комментатор Дьулустан Захаров. Игорь Сфанев, kita. Вы не замечаете, как сутулитесь. Со стороны кажется, что вы старше своих лет, а второй подбородок и живот так портят нашу внешность. Все дело в неправильной осанке. Представляем вам тренажер осанки «Вектор» Прямая спина – залог красоты и уверенности в себе. Это простое по конструкции изделие из мягких ремней, которое практически незаметно под одеждой. Тренажер осанки «Вектор» придает телу физиологически правильное положение, разворачивает плечи, убирает живот, поднимает голову. Вы сразу почувствуете разницу. Настроение улучшится и повысится работоспособность. Тренажер осанки «Вектор» изготовлен из эластичной дышащей ткани неопрен. Неопрен хорошо тянется и обладает прекрасными возвратными свойствами, так что ношение тренажера осанки не доставит дискомфорта. Тренажер снабжен дополнительными фиксирующими лентами для более плотной фиксации на талии. Также вдоль линии позвоночника расположены 10 магнитов. Когда вы надеваете тренажер осанки «Вектор», ваши плечи разводятся назад, а спина выпрямляется. Спустя некоторое время спина привыкает к новому положению мышц и начинает держать осанку без дополнительных приспособлений, избавляя вас от неправильной нагрузки и дискомфорта. Используйте свою возможность выглядеть стройнее, выше и моложе. Универсальная модель подходит для женщин и мужчин. Звоните и заказывайте универсальный тренажер осанки «Вектор» за 990 рублей. Выберите свой цвет – классический черный или незаметный бежевый. Широкий размерный ряд. Избавьтесь от первоначальных причин появления большого живота, обвисшей груди и второго подбородка. Позаботьтесь о правильной осанке. Неправильная осанка и кривая спина не только визуально ухудшают ваш облик, но и заметно старят. Запомните привычку быть красивым, молодым и успешным. Тренажер осанки «Вектор» помогает контролировать сутулость и неправильную осанку при сидячем режиме работы, малоподвижном образе жизни или в длительных поездках. Удобная конструкция тренажера осанки практически неощутима при ношении и незаметна под одеждой. Инновационная ткань неопрен препятствует образованию парникового эффекта и натирания, а также не передавливает тело. Просто наденьте тренажер осанки на спину, отрегулируйте комфортный уровень натяжения ремней и занимайтесь своими делами. Независимо от возраста, пола и рода занятий, через некоторое время ваши мышцы сами привыкнут быть в правильном положении. Окружающие отметят, что вы преобразились, вы стали стройнее, выше и моложе. А как вам это удалось, останется вашим секретом. Поднимите голову, расправьте плечи и двигайтесь уверенно навстречу новому дню с тренажером осанки «Вектор». Аналогичные корректоры осанки могут стоить от 2499 и выше. Звоните и заказывайте универсальный тренажер осанки «Вектор» за 990 рублей. Выберите свой цвет – классический черный или незаметный бежевый. Широкий